Di voto y pa naturalmente por informa bo mes miho di e plannan, ideanan di diferente partidonan, e debate aki ta keda organisa cada eleccion. Prome cu nos continua, mi kier a bay un tiki brevemente ariba nos historia di loke ta trata e mundo di eleccion ariba nos isla. Y ta asina cu e ultimo eleccion akidanan riba nos isla tabata na aña binti 21. Tabata e di 31 biaha cu Aruba a tene un eleccion na Aruba, pues desde aña 1948 cu a pasa e ley di derecho di voto. Pues awor aki dia 6 di december lo bay ta e di 32 ocasion cu nos lo tin un eleccion. Aruba a bay urna electoral 11 biaha pa eleccion di Staten di Antillas. Aruba a bay urna electoral un total di 9 biaha pa eleccion di Eilandsraad. Pa loke ta trata eleccion reciente di 2021, ta trata aki di 11 biaha cu ta eligi miembronan pa Parlamento di Aruba y e prome biaha tabata na aña 1985. Eleccion proximo di dia 6 di december 2024 lo bay ta e di 12 biaha cu Aruba lo bay urna electoral pa asina eligi e parlamentarionan pa Parlamento di Aruba desde Status Aparte. Y pa por informa e comunidad manera cu nos a bisa, puntonan di bista, ideanan, esaki ta un di e formanan cu abo por wordo informa ariba e ideanan y plannan di cada partido. E debate electoral ta wordo presenta pa Camara di Comercio den bon cooperacion cu Universidad di Aruba, Telaruba y tambe Setar. Awe nochi, hunto cu nos, nos tin candidatonan di e partidonan, pero tambe nos kier haci'e interactivo. Mirando cu ta un debate cu ta completamente en bibo, nos kier pa e publico cu ta na cas of unda cu nan ta riba rednan social, telefon por ehempel, pa bosonan tambe por ta interactivo hunto cu nos y asina nos lo bay tin diferente encuestanan cu lo ta bibo durante di e transmision aki, na unda cu abo por ta participe tambe di e dia aki. Nos lo bay tin diferente pregunta, mas o menos 10 diferente pregunta durante henter anochi, pasobra cu nos lo bay tin diferente seccionnan y den e caso aki abo na cas por bay participa hunto cu esaki. Con bo ta haci esaki? Ta bay ta masha facil mes. Bo ta habri bo telefon y bo por scan e QR code cu lo bay ta riba pantaya of si bo no ta acostuma cu e sistema di scan QR code, tin un adres di website na unda cu bo ta subi y bo ta pone ora e code cu tin riba pantaya. Pero pa splica un tiki mas amplio con bo por participa cu nos awe pa ta interactivo den e debate, nos tin e siguiente video pa bo. Di e forma aki nos ta invita abo cu ta mirando nos pa asina aki participa tambe cu nos. Durante di anochi nos lo ta repasando e resultadonan tambe compartiendo cu tur esnan cu ta mirando pa mira kico e resultadonan ta bisa. Prome cu nos cuminsa nos ta bay tin un pregunta si ariba e parti interactivo na unda cu nos lo kier sa si prome cu e debate di awe ya caba abo como televidente tin ya caba un idea di kende lo bo bay vota p'ele. Den e caso aki nos lo bay ta habriendo e parti di votacion, encuesta online, pa asina ey nos por cuminsa haya algun respuesta di esnan cu ta mirando nos pa wak si acaso ya caba bo tin un opinion prome cu e debate di awe pa kende lo bo deposita bo voto dia 6 di december. Manera cu bo a menciona, e debate aki ta wordo organisa door di Camara di Comercio y mi ta kere cu ta mas cu. Debe pa nos por asina haña Cámara di Comercio tambe pa comparti algun palabra. Den e caso ey mi kier yama padilanti e presidente di Cámara di Comercio di Aruba, señor Diederik Kamerlin, kende lo hiba palabra awenochi. Masha danki Mark. Bonochi Aruba. Danki pa sintonisa awenochi. Di parti di Camara di Comercio ta un placer pa yama bon bini na e debate electoral 2024. Nos tin en total 10 partido politico cu nos awenochi. Cada un representa pa su lider cu lo comparti nan puntonan di bista riba temanan cu ta importante pa nos tur. Camara di Comercio a organisa e debate aki pa trece transparencia y pa yuda boso, e votonan, comprende e posicion di cada partido riba topiconan importante, manera entre otro nos economia, cuido medico, enseñansa y husticia. Asuntonan cu ta impacta nos bida diario, nos famia y nos futuro como un pais. Mescos cu e debatenan anterior, nos a invita e lidernan di cada partido politico pasobra nan ta e persona cu ta guia e vision y e direccion di nan partido. E debate lo tin tres tanda en total. Den e segundo tanda, cada partido lo presenta un otro candidato. Nos ta spera cu e debate di awenochi lo trece mas claridad pa nos tur. Danki na Tele Aruba, Universidad di Aruba, SETAR y nan tur lider di partido y candidatonan cu ta presente awe. Y danki Aruba pa sintonisa. Laga e debate cuminsa. Danki. Esey ta presidente di Camara di Comercio, señor Diederik Kamerling, kende awe ta hiba palabra naturalmente como e host di e debate. Reglanan importante, importante pa nos tene na cuenta, prome cu nos bay over na introduci tur nos candidatonan cu nos tin presente awe, pero pa nos por splica un tiki di con e anochi awe ta bay, nos ta bay tin tres diferente tanda, si bo ke yama nan tanda, seccion, nos ta bay tin tres parti awe nochi y cada un tin un formato diferente. E ponencianan, esta e preguntanan cu cada un lo haya, lo ta visibel aki den sala riba pantaya, pero tambe na cas riba pantaya. Preguntanan cu lo wordo haci awe nochi, ponencianan cu lo wordo comparti, a wordo formula door di un ekipo di tanto Camara di Comercio di Aruba, Universidad di Aruba y tambe durante ultimo dianan tanto riba Facebook y tambe riba Instagram, Camara di Comercio a pidi e comunidad di Aruba pa asina tambe manda nan sugerencianan y asina a base di e tres gruponan aki a formula e preguntanan y ponencianan cu lo wordo comparti awe den e debate. Tur participante awe lo ricibi e mesun tempo na palabra. Naturalmente si e participante ta desea di usa menos, esey ta posibel. Importante si pa menciona cu si bo usa menos e no ta bay den un box pa bo use despues. Cada seccion tin e mesun cantidad di minuut. Lo mantene estrictamente na e tempo cu mi ta menciona pa haci duidelijk. Lo mi menciona e cantidad di minuut na cada seccion y lo mi ripiti esaki frecuentemente. Si acaso cu surpasa of e cantidad di minuut yega, e mic di e candidato lo wordo paga. Pero pa duna un guia, lo tin un sonido si, e ultimo secondenan, pa asina por sa pa por wrap up esaki. Nos tin un timekeeper cu lo supervisa esaki. Bon, nos ta casi cla pa nos introduci cada un di nos candidatonan, pero nos ta bay pa un break cortico y asina cu nos bolbe, nos ta haci introduccion oficial di tur nos candidatonan cu ta presente y nos ta bay cuminsa cu e prome round, cu ta bay ta un rapid fire, cu ta bay ta hopi interesante cu bo no ke perde. Nos ta bek aki rato. Ey, berdad Casper ta subi lista? Caya ta papia cu tin partido nobo. Ay, bo ta gaña. Bo no sa ken pa confia cu bo voto? Wèl ami, Casper, komo lider di e partido nobo, Partido Smart, ta anunsiá ku mi ta entregá awe e lista viktorioso. Nos ta bai p'e! Nos pakete Smart su lista viktorioso ta inkluí un sistema di alarma touchscreen unda ku bo por kontrolá bo lus. Laga mi mustra bo, bo no pèrdè muchu tempu. Bo ta kontrolá bo lus, sende, paga bo lus, sistema di doorbell, bo ta kontrol'é, kámara, airco, asta e zonido di volum di muzik den bo kas bo por kontrolá. Tur esaki via un app ku Smart System ta instalá pa bo, unda ku anywhere ku bo bai biaha, bo tin kontrol semper riba bo kas. I ora e alarma trigger, nos patròlnan ta bin kontrolá na bo kas. I sin lubidá e bonus, bo no mester tin wifi ni liña di telefon pa tin komunikashon ku sentral, pasobra e sistema aki ta bini ku un komunikashon riba su mes direkto ku Smart System, unda ku esaki ta bira un di esunnan di mas safe riba e isla di Aruba. Vota Smart! Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando, Cultura p'e futuro. Setar conservando, Isla cu tecnologia, Setar semper innovando. A business in Aruba? The Chamber of Commerce is one of your first stops. From registering your company to navigating legal requirements, we're here to simplify the process. Let us help turn your business dreams into reality. Visit our website arubachamber.com to start your journey today. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y nos soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Ay mi Dios, duna mi sabiduria! Ma ta unda mi ta bai un security pa cuida mi luga? Ken mi por confia? Ken por duna mi bendito trankilidad? Ay, berdad! Ta con ya mi baina Hunter Security! Nan ta profesional y mi por conta cu nan. Sea pa un evento, fiesta, concierto, hotel of sea servicio di bodyguard. Ay, ta Hunter Security mes mi tin cu bai. Hunter Security, keeping you safe. Pa varios dékada, Post Aruba ta hunga un ròl grandi den nos proseso demokrátiko elektoral. Un tradishon di konfiansa, responsabilidat i kolaborashon. Perkurando semper pa hasi e trabou aki ku hopi amor i dedikashon. Trabou tin. Ta nos deber pa bai tur skina di nos isla i entregá bo tarheta di voto na tempu di un forma responsabel. Perkurá pa bo mailbox ta aksesibel i visibel. Asina bo ta yuda nos tur krea un Aruba mas fuerte ku kada entrega. Post Aruba, entregando ku experiencia. Here at the University of Aruba, we are incredibly diverse. Aruba has a rich mix of ethnic backgrounds and cultures. This university highlights it in the best way. At the university, we have lecturers from different partnering universities and students from different cultures and customs. We are one community, one university. When we walk out, out of the doors of this university, we walk out better, stronger, and richer. Bon bini bek na Debate Decision 2024, na unda cu awe nos lidernan politico lo debati riba diferente ponencia y diferente pregunta, tanto di Camara di Comercio, Universidad di Aruba y tambe di publico. Manera cu nos a bisa, publico ta hunga un rol importante y lo ta interesante pa nos mira un rato con e resultado ta riba nos encuesta virtual online, na unda cu nos a puntra e prome pregunta di si prome cu e debate ya caba bo tin un idea di pa cua partido Kua kandidato lo bo pone bo voto p'e? Den e kaso aki nos a haña bastante persona ku ya kaba a vota, mas ku kuatroshen persona ya kaba a vota i asina nos por wak e resultado di 62% sí. Nos a mira ta kambia konstantemente mirando ku mas persona ta votando. Nos tin 26% no sa ainda i un no definitivo den e kaso aki 12%. Nos ta bai naturalmente Mira si kisas opinionnan lo kambia òf si esnan ku no sa pa ken lo por vota despues di awe lo por tin un idea mas klir naturalmente di pa kende nan lo bai vota dia seis di desèmber. A bira ora pa nos hasi introdukshon ofisialmente di nos lidernan polítiko ku ta presente awe nochi, mirando ku awe nochi nos a invitá nan pa ta presente awe nochi i e formato ku nan ta òf e ubikashon di nan aki den sala ta a base di alfabétiko. I naturalmente ora nos ta kuminsá ora ku nos promé lider awe den sala ku ta lider di partido Akshon 21 nos ta yama un bon nochi na señor Miguel Manzur. Bon nochi. Nos ta kontinuá ku e siguiente lider di partido Curpa, señor Eric Ras. Bon nochi. E siguiente kandidato, lider di partido, lider di partido Futuro, señora Gerlien Cruz. Bon nochi. Bon nochi. Sigui pa lider di partido HTC, señor Gilbert Webb. Bon nochi, bon nochi. Bon nochi. Sigui pa lider di partido LPR, señor Ryçond Santos do Nascimento. Bon nochi. Bon nochi. Sigui pa lider di partido mas, señora Marisol Tromp. Bon nochi. Feliz anochi. Sigui pa lider di partido mep, señora Evelina Wever-Croes. Masha danki. Feliz anochi. Bon nochi. Sigui pa lider di partido PPA, señor Otmar Oduber. Bon nochi. Feliz anochi. Tambe sigui pa lider di partido Raiz, señor Ursell Arends. Bon nochi. Masha danki. Feliz anochi. Y tambe finalmente lider di partido Red, señor Ricardo Croes. Bon nochi. Un feliz nochi. Nos ta desea boso cada un exito awe nochi y cu naturalmente e pueblo di Aruba por ta un tiki mas clear pa kende nan lo pone nan voto dia seis di december. Manera cu nos a bisa e prome seccion ta bay ta rapid fire, den e caso aki nos kier pa e politiconan contesta lihe, nos tin diferente ponencianan cu lo bay sali padilanti y nos kier sa nan opinion y tambe nan lo haya oportunidad pa reacciona bek ariba e ponencia of e opinion di e politico. Pero prome cu nos bay pa e rapid fire den e prome grupo, nos team di Tele Aruba a subi riba caya pa asina e papia cu e publico cu ta riba caya pa mira kico ta nan opinionnan tocante eleccion 2024. Meneer, bo tin un idea caba pa cual partido bo ta bay vota? Mi tin un idea, e ta eigenlijk un debate entrante dos partido, pero ya, ainda mi tin cu analisa y averigua pa cua partido ta bay gana mi voto. Un dje partidonan aki ta algun di nan por tabata un di eleccion 2021? Lastimamente cu no, pasobra esaki nan a laga mi na caya. Bo ta kere cu e siguiente lider lo mester constata di un solo partido of di un coalicion? Ami ta kere enkele un coalicion pasobra e ta haci e chens pa tin un corupcion den un solo partido menos. Bo ta evaluando pa ken bo lo vota a base di programanan di partido? Ongeveer, un tiki. Un tiki si, un tiki no. Aki rato nos lo tin mas di e opinionnan di publico cu nos a topa riba caya pa mira kico ta sinti, kico ta den pensamento di nos pueblo di Aruba. Bon, awor aki si nos ta cla pa nos bay drenta e prome seccion y e prome seccion ta hiba un otro QR code, un otro code pa asina ki abo tambe por vota. Nos lo kier sa entre otro. Kende pa bo a gana e promé sekshon, e promé tanda? Mester menshoná si ku e promé tanda tin dos sekshon, nos ta bai splika esei aki rato, pero e votashon ei lo habri, dus si bo mira riba pantaya bo tin e QR code, bo por habri bo telefon, scan e, anto ora bo ta yega di biaha na debate òf bo ta bai riba bo website, riba bo riba bo browser i den e kaso aki bo ta pone debate punt kvk punt aw i bo ta type Tanda unu kompletamente pegá na otro i asina i bo ta drenta den e sistema di e votashon virtual ku nos tin awenochi. Rapid Fire, manera bo a bisa, e ta un sekshon ku nos ta motivá tur nos lidernan polítiko awe pa respuestanan kòrtiko, al kaso i direkto ariba lokual ku e kandidato menshoná. Den e kaso aki nos a traha tres grupo pa asina ki nos por dividí tur dies lider ku ta presente awe. Nos lo tin dos grupo ku ta konsistí di tres partido polítiko i nos lo tin dos grupo ku ta konsistí di dos lider polítiko. Lo mi menshoná e ponensia i asina ku mi menshoná e ponensia nos lo kier Un minuut di respuesta, opinion, si e partido politico, si e lider partidico, politico ta di acuerdo y despues cu cada tres lider politico a contesta nos ta pasa bek den mesun volgorde pa un reaccion di 45 seconde. Dus den e prome rond un minuut di tempo y despues por reacciona atrobe 45 seconde. E promé tanda aki lo ta entre partido mep, PPA i mas. Mi ta ripití, e promé tanda aki di e rapid fire lo ta entre mep, PPA i tambe mas. Ponensia unu, Hulanda mester reforsá su kontrol finansiero riba Aruba pa kombatí korupshon i promové transparensia, inkluso si esaki ta limitá e outonomia di nos isla aun mas. Nos ta kuminsá ku partido mep, señora Croes pa reakshoná riba e ponensia uno. Adelante, un minüt. Masha danki, danki pa organisá e debate aki. Mi ta konvensí ku Aruba mes por atendé e tema di integridat den nos pais. Na momento ku nos komo Aruba tin ku bai pidi Hulanda pa bin pa atendé algu asina fundamental, anto ora nos ta leu fekas. Nos den gobièrnu desde ya na aña 2017 nos a pone integridat manera bo ta bisa front and central den nos maneho. Nos a bin ku diferente leinan, nos a bin ku lei di screening di ministernan hopi mas severo, nos tin un lei di finansiamentu di partido politikonan, nos tin e ombudsman awor akinan tambe. Tur esakinan pa fortifiká loke ta integridat i transparensia den nos pais. Nos a instituí tambe un Bureau Integriteit Aruba, kaminda ku tur hende por hasi melding di kasonan bo por bisa kontra integridat. Pues sí, ami ta konbensí ku Aruba mes por handle. Masha danki mes. Esei ta e reakshon di partido mep riba nos prome ponensia. Nos ta kontinuá ku señor Otmar Oduber di partido PPA. Por reakshoná direktamente riba e ponensia òf por reakshoná riba e kontesta di partido mep. Prome ku kos felis anochi un biaha mas. Mi ta kere e ta hopi duidelijk ku Aruba na prome luga mester rekonosé tur e kosnan ku a bai robes durante ultimo kuarenta añanan aki. Den momento ku nos por rekonosé ku nos a faya komo politikonan I tin e grandesa pa bisa e ora ei ku nos por enfrentá Hulanda i splika Hulanda ku nos outonomia pa nos no ta un lucha di un partido, e ta un lucha di un pueblo. Anto e ora ei mi ta kere nos por mustra nan ku echos, ku plannan, ku Aruba por manehá su propio finansas, Aruba por manehá su propio pais. Pero bo ta kuminsá na rekonosé e erornan ku tin. Tur e kueshonnan pa e institutonan ku ta wòrdu kreá ta bunita, pero e ta un kueshon di mentalidat, e ta un kueshon di konsenshi di e polítiko, di e komunidat, pa dirigí i mantené su polítikonan rekto i perkurá na tur momento ku e rèspèt entre Hulanda ku Aruba ta keda eksistí a base di e programa ku bo ta pone bo dilanti i nos ta kuminsá den e elekshon aki ku kumpli ku loke bo ta bin dilanti i no promesanan bashí. Danki. Masha danki mes, señor Otmar Oduber di partido PPA. Nos ta continua cu e reaccion di partido mas, señora Marisol Tromp por reacciona sea ta riba e ponencia directo of riba un di e contestanan di partido mep y PPA. Bon, ta asina ku nos ta unda nos ta awe, kaminda ku gobièrnu ta hañ'é ta bai trata un raft, un rijkswet, hustamente pa e motibu ku no ta tin, bo por bisa, e disiplina finansiero. Nos den Parlamento ta eksperensiá ku ni jaarrekeningen ta wòrdu entregá na ora, nos no por hasi nos trabou debido di kontrol. Es mas, nos a wak Minister President a firma na aña 2020 ku Hulanda un landspakket hustamente pa trese mehorashonnan ku a keda afó tur e añanan i ohalá ku por a kumpli bèrdat i mantené outonomia, pero e realidat ta ku kiko bo ta gana ku e supuesto outonomia si dia pa dia nos ta wak ku gobièrnu mes no ta mantené su mes estriktamente na su propio reglanan. Kantidat di kaso di korupshon, instansianan na kantidat ta wòrdu lantá pa integridat, pero tantu bal ku se kasonan ta hopi, ke men no si ta kere ku mester tin den e kaso kinan un Rijkswet pa e pueblo wòrdu salbá, su plaka wòrdu salbá. Masha danki mes, señora Marisol Tromp di partido mas. Den e kaso aki mi tin 45 sekònde pa señora Evelyn Wever Croes pa reakshoná. Pa mi ta hopi honesto, ami lo keda na e tópiko di korupshon. I kontrario ku mi dos koleganan, mi no ta un sospechoso den ningun investigashon. I mi ta kere ku nos institutonan ta funshoná i esei nos tin ku sigui traha riba dje. Pa loke ta nos finansas públiko, esei mi ta konkurí kompletamente. I p'esei nos tin ku tene timon den nos man. I laga nos no lubidá ku algun aña pasá e pais ke haya un KB, un Koninklijk Besluit, den kual Prins, e tempu ei Rei Willem-Alexander mes a bisa ku pa via di mal maneho finansiero E pais akinanan mester bai kai bou di supervision di Hulanda. Ban percura pa esei no pasa nunca mas y nos mes atende cu nos temanan debidamente aki na cas. Masha danki mes. Mi tin 45 seconde tambe pa señor Otmar Oduber di partido PPA. Tin hende ku no ta komprondé e mensahe. Nos a papia di stòp ku promesanan falso i nos ta skucha un prome minister ta papia despues ku dos minister di dje ta wòrdu bahá den parlamento pa korupshon, ta wòrdu bahá komo minister pa motibu di investigashonnan ku ta tuma lugar, anto netamente pa investigashonnan serka di dje, hopi serka di dje. Anto mi ta kere awe nos tin ku para un rato keto i realisá ku kontrario na loke señora Trump ta trese dilanti ku nos ta purba mustra ded riba otro, ban analisá i komprondé ku e polítika na Aruba a faya durante 40 aña. Ami tabata parti di dje i mi ta siña di dje tambe i perkurá pa futuro e wòrdu kambiá. I mi ta kere den e kaso aki, kontrario un bia mas na e ponensia ku hendenan ta boga pa un Rijkswet, ami ta kere nos tin ku para pa e derecho ku nos tin i ku nos grandinan a bringa p'ele. Masha danki mes, señor Otmar Oduber. I pa klausurá e promé ponensia aki, mi tin 45 sekònde pa señora Marisol Tromp di mas. Ami ta un ehèmpel bibo di bringa kontra korupshon i wòrdu bahá komo minister p'e motibu ei. I awe den e sala aki kuminsá ta un sospechoso tin, ami en todo kaso no, m'a risibí un karta ku inhustamente m'a wòrdu akusá pa hasimi un sospechoso i no mester tawata asina. E realidat ta ku nos tin un problema i den e gabinete aktual ta pata pata di persona i instansianan ku e problema aki. Nos ta kere ku Komo mas ku ta hopi hopi urgente pa keda kombatí korupshon no solamente di gobernantenan pero den tur e institutonan ku ta stroba nos komunidat paso korupshon ta kondusí na pobresa, pobresa di nos pueblo ke men mester keda kombatié pa asina pueblo tin un mihó bienestar. Masha danki mes, señora Marisol Tromp. Esaki ta klausurá e parti di e promé ponensia na unda ku nos tabata tin partido mep, PPA i tambe mas pa a papia riba e ponensia aki. Nos ta bai kontinuá, nos tin mas ponensia den e sekshon aki di Rapid Fire. Nos mester bisa ku bon timing di nos politikonan i nos ta spera ku nos por mantené den e kaso aki tambe pa asina ki kontestá within the minutes. E siguiente ponensia nos lo bai tin un grupo di dos partido. Ta trata aki di partido Accion 21, señor Miguel Mansur, y tambe partido HTC, señor Gilbert Webb. Nos ta cla pa e ponencia. E crecemento di turismo ta afecta e caracteristica di bida na Aruba den un forma negativo y mester wordo limita, aunke esaki disminui crecemento economico. Nos ta bai kuminsá ku Akshon 21, na unda ku nos tin un minüt di tempo pa Akshon 21 reakshoná riba e ponensia aki. Adelante. Dus danki, bon nochi, ta un honor pa mi ta para akinan. Danki Kamara di Komersio pa organisá e debate. Mi bisabuelo ku ta ta yama Miguel ta ta un dje fundadornan di Kamara di Komersio. Mi omo ta ta e promé ministro di Turismo i Ekonomia pa pais Aruba, e tempu ei pa partido ADN. Mi no por bisa ku turismo nesesariamente ta un e tin un efekto negativo. Sigur e tin un efekto riba e abitantenan, e por kousa inflashon. Turismo ta e pan di mayoria di nos habitantenan, e ta loke a trece progreso y prosperidad pa pais Aruba. Pero e realidad ta cu desde 2019 ta existi un Carrying Capacity Report cu nos a sobrepasa nos capacidad. Dus nos ta vulnerabel na bira victima di nos mesun exito. Nos mester di un balans. Y limita turismo no kiermen cu bo no ta sigui gana mas placa di turismo. Bo por gana mas placa cu menos bishitante si nos transiciona na bishitantenan cu ta gasta mas placa. Anto, mi ta kere turismo den futuro por sigui produci cu menos bishitante. Masha danki, señor Mansur, di Partido Accion 21. E caso aki nos ta pasa pa HT6, señor Gilbert Webb, pa asina duna su opinion ariba e ponencia aki y of riba locual cu señor Miguel Mansur a menciona awe. Bo tin un minuut. Si, e parti di crecemento pa e parti di turismo ta hopi importante pa nos pais, pasobra nos no por sigui keda laga e pueblo aki sigui sufri. Anto, na finalmente, si bo ta bay bin cu pilar economico nobo, riba bo pida baranca, e ta bo tin cu invita turista, tin cu bin Aruba. Dus na finalmente mi ta kere cu nos locual cuminsa ta crea e parti di foundation unda cu simplemente por percura cu cautelosamente bo ta wak kico eigenlijk na Aruba nos mester y tene cuenta cu ne tambe. Ta sumamente importante pa enfoca ariba e pueblo y hende chikito cu awor mester progresa. Si nos tambe purba di cada bes pa refinancia, refinancia, anto nos tambe ta zwak e gabinete lapi lapi aki. Cu nos tin cu percura pa asina nos por pusha pa un miho economia na Aruba y cuminsa alivia e pueblo di Aruba manera debe ser. Y esey HTC ta kere firmemente den, cu locual nos tin cu pone pueblo na prome luga. Masha danki mes, Gilbert Webb, di partido HTC. Den caso aki, mi tin 45 seconde pa señor Miguel Mansur di Accion 21 reacciona, sea riba e ponencia of riba locual cu señor Gilbert Webb a menciona. Adelante. Si, dus bolbiendo na ponencia, nos tin un crisis ecologico. Parke Nacional Aruba ta declara cu nos a destrui 90% di nos naturalesa. Tin plan y solucion cu nan mester presenta. Expande e zona maritimo, conserva mas di nos naturalesa, declara un parti mas grandi di nos teritorio, parti di Parke Nacional. Sabi di loke nos e pasonan cu nos ta tumando. Turismo den siglo XXI lo cambia. Nos ta busca turista mas hoben. Nos ta crea un producto mas autentico. P'esey Accion 21 den su plan di partido, nos tin un programa piloto cu lo subsidia 600 creativo cu salario minimo. Pa nos cuminsa prepara Aruba pa sigui ta exitoso den futuro, no solamente di industria di turismo, pero otro industria cu nos lo desaroya. Masha danki mes. Señor Gilbert Webb, nos tin 45 seconde pa reacciona pa señor Mansur. Si, ta sumamente importante cu nos cu nos tin cu tene cuenta cu nos medio ambiente, cu tur locual tambe ta andando na Aruba, pero nos tin cu tene cuenta tambe e parti na unda cu nos mester bin cu iniciativanan pa e parti di turismo sostenibel. Ta hopi importante tambe cu ta educa nos hobennan, nos muchanan, esnan cu ta lanta, futuro generacion, pa locual cu eigenlijk ta cuminsa tambe na educa, na concientisa, pa na final nos percura cu nos tin un Aruba limpi y tambe turistanan cu ta bin tambe pa contribui suficientemente na haci Aruba mas limpi y tambe percura pa medio ambiente ta na prome luga. Masha danki mes, Partido Accion 21 y tambe HTC pa boso contribucion na e ponencia number 2. Nos ta sigui di biaha, nos ta bay den seccion di Rapid Fire, unda nos ta desea pa e lidernan politico contesta di forma lihe y tambe directo al grano. E siguiente tres, o sea, e siguiente ponencia nos a groep tres partido politico y nan ta Partido Raiz, Partido LPR y tambe Partido Curpa. Atencion pa ponencia 3. E falta di cuido pagabel pa adultonan mayor ta un consecuencia directo di insuficiente fondo y mal maneho gubernamental. Mester aloca mas fondo for di entrada di impuesto pa mehora e cuido aki. E prome pa reacciona e ponencia aki cu un minuut ta señor Ursel Arends di Partido Raiz. Adelante. Masha danki, Mark, y mi mester bisa cu Raiz ta e sirbidor di nos adultonan mayor. Raiz, mescos cu nos a bin ta diversifica economia, nos a bin ta diversifica politica. Nos a pone e tema di adulto mayor riba un plataforma nacional. Y awe, tur politico cu den tin den un programa, tur politico ta papia di adulto mayor. Prome cu mi, 23 mil florin a wordo gasta den 3 aña anterior na nos adultonan mayor. Esey ta 29 cent pa adulto mayor. Desde cu ami a drenta gobierno, Nos a traha riba plannan konkreto. Awe mainta mi tabata na e e habrimentu ofisial di e promé pasadia na San Nicolas na Rode Kruis. 1.8 miyon florin pa brinda e adulto mayornan un aktividat unda nan por sosialisá ku otro adulto mayor, risibí un kuminda kayente i asina ku nan sigui disfrutá di un bida di bon kalidat. Pero ainda tin trabou pa hasi. Masha danki mes, señor Ursell Arends. Den e kaso aki nos ta pasa pa partido LPR, señor Ryçond Dos Santos do Nascimento, pa asina ki e reakshoná riba lokual ku señor Arends a bisa òf riba e ponensia. Bo tin un minüt. Sa e problemanan ku nos pais ta enfrentá berdaderamente tin di haber ku mal maneho, mal gobernashon i esaki no ta pa algo di e último gobernashon pero algo desde 1986. Si nos a wak e kantidat di presupuesto ku a wòrdu entregá na tempu e ta masha tiki. Si nos a wak presupuestonan ku a wòrdu entregá konsekutivamente na tempu, awor nos tin por fin un ehèmpel di esaki, nos mester sigui ku e tendensia aki. Pero lokual ta interesante pa nos hasi den e pais aki ta hasi un ehersisio kiko ta nifiká pa bo tin bo finansas públiko na òrdu. Ora bo tin bo finansas públiko na òrdu e ta nifiká ku bo tin ménos debe. Si bo tin ménos debe, nos tin nos ta pagando komo 300 miyon pa aña na na interes riba debe. Maginá bo kuantu bo por hasi pa nos adultonan mayor si nos tin mas fondo disponibel a base di finansas públiko sano. Masha danki mes, partido LPR. Nos ta kontinuá ku partido Curpa. Señor Eddy Cras tin un minuut pa reakshoná riba e ponensia i òf lokual ku señor Arends òf Dos Santos Dos Nascimentos a menshoná awe. Bon nochi, danki pa e invitashon. Nos ta kere ku e adulto mayor mester haya mas atenshon, ta lokual ku no a pasa den e ultimo gobièrnunan. Nos por mira ku e hendenan no por biba den un solo penshon mas. Tin di nan, nan bida ta bai atras paso e plaka ku nan tin ke paga azv pa nan kuminda no ta yega. Mi ta kere ku e atenshon mester yega einan nan kaminda ku nan mester haya lokual ku nan meresé. Nan a a traha pa nos isla kaba i nan tin derecho di hiba un bida di kalidat lokual ku nan no ta hibando awor di kinanan. Mester eliminá belasting riba e salario di hendenan aki òf mihó bisa e penshon. Krea Un bida saludable pa nos hendenan, pasobra nan mester di dje. Ami lo ta contento si mi por honra un grandi, paso e ta fundeshi di nos nos pais. Nos no mester lubida e hendenan aki. Locual cu nos ta haciendo, nos ta hunga politica cune, pero e principio, norma y balornan ta keda abou. Masha danki. Masha danki mes, señor Ras di partido Curpa. Den e caso aki nos ta pasa bek na e prome cu por a Duna su reaccion riba e ponencia aki, señor Ursell Arends di Raiz, mi tin 45 seconde pa reacciona locual cu bo a scucha awe. Nos adulto mayornan ta nos tesoro. Awe nos tur ta para aki nanan, ta nan esfuersonan, ta e trabou di nan, nan labor, ta brinda nos e Aruba cu nos ta hereda awe. Cada un di nos mester traha na garantisa cu nan tin un bon calidad di bida. Cu nan no ta cobra un volledig pensioen awe, No ta paso pa via di e gobierno aki, paso ta cosnan cu nos a laga tuma lugar decadasnan anteriormente. Nos tarea ta garantisa un bon calidad di bida y un bon calidad di cuido. E trabounan ta andando, ta pa prome biaha nos tin un Ministerio di Adulto Mayor y den e proximo gabinete nos mester garantisa cu e ministerio aki ta keda pa sigui traha na bienestar di cada un di e adultonan. Masha danki mes señor Arends. Mi ta pasa pa señor Ryçond do Nascimento, LPR, 45 seconde pa un reaccion final. Sí, e ta importante pa nos comprende kico a bay fout desde 1986 y locual a bay fout ta nos no a pone norma y balor riba un pedestal, nos no tabata tin un perspectiva di largo plazo, p'esey nos adultonan mayor ta den e situacion cu nan ta awo. Nos no a duna bienestar general e atencion y e prioridad cu e tabata tin mester y e resultado ta obvio. Esaki mester cambia, mester bin un transformacion den e manera cu nos a hiba politica, un politica cu hopi biaha ta traha cu sentimentalismo, hopi biaha ta traha cu emocion, pero no ta bin cu planesnan di largo plazo, planes cu realmente ta trece cambionan structural. Masha danki mes. Nos ta continua cu e reaccion final di partido Curpa, señor Eric Ras. Sí, nos ta kere cu nos adultonan mayor mester merece lo mehor. Prome cu nan bay for di e mundo aki, nan mester hiba un bida di calidad. Elimina azv su premie, elimina e eigen bijdrage, aumenta nan pensioen pa nan por biba contento. Nan biba contento, nos tur ta biba contento di cos kinan. Dios bendiciona nan. Masha danki mes, señor Eric Ras di partido Curpa. Nos ta bay continua, na e momentonan aki nos ta bay prepara pa e ultimo ponencia pa seccion numero uno di tanda uno, mirando cu nos a menciona cu seccion uno tin dos parti, e prome parti ta e parti di rapid fire aki, na unda cu den un tempo cortico nos ta scucha e opinion y ponencianan di e partidonan politico. E ultimo grupo cu nos a grup hunto, cu ta e uniconan cu falta ainda pa haña oportunidad pa Diskutí awe ku nos ta Partido Futuro, Futuro i Partido Red. Nos ta kla pa ponensia numero kuatro. Pa mantené vivienda pagabel pa nos komunidat na Aruba, mester regulá e kresementu rápido di Airbnb. Maske ku esaki resultá den ménos entrada pa e propietarionan i tambe empresanan chikito. E promé pa reakshoná riba e ponensia aki ta partido Futuro. Gerlin Cruz, bo tin un minüt. Un felis anochi. En bèrdat asina ku e desaroyonan ku a tuma lugá den e último dékadanan turístikamente a pone ku tabata tin desaroyonan ekonómikamente i riba e aspekto di lokual ku ta bibienda tambe. Lokual ku nos tin ku hasi siguientemente protehando nos proprietarionan lokal i nos hendenan lokal pa nan por yega na bibienda, nos tin ku limitá lokual ku ta e kompra di bibienda i propiedatnan di parti di ekstranheronan. Nos tin ku eksplorá ariba lokual ku ta un registrashon pa nos por tin un lista di e entrada kompleto di belasting ku esakinan ta paga i usa esaki pa krea fondo pa bibienda pa nos lokalnan. Mi ta kere si nos mester keda abierto pa por ehèmpel proyektonan di komersiantenan lokal pa bed and breakfast, pero no mas hotel y sigur, locual cu ta e parti di Airbnb, regula esaki na un forma debido unda cu nos ta proteha nos localnan na Aruba. Masha danki mes, Gerlin Cruz di Partido Futuro. Mi ta mira señor Ricardo Cruz di Partido Red. Bo tin un minuut pa reacciona riba e ponencia di Gerlin Cruz of directamente riba e ponencia cu tin riba pantaya. Bon, nos di Partido Red definitivamente ta kere ku regulashon ta algu bon, pero e mester sosodé den un forma tambe ke no ta perhudiká e posibilidat pa nos arubianonan ku awoki práktikamente ta haya oportunidat di partisipá na lokual ta turismo, di ofresé un otro forma di hospedahe un tiki mas kaluroso akinan na Aruba. Pero sí nos ta kere ku e no ta e úniko punto pa garantisá ku viviendanan ta pagabel. E hecho ku viviendanan no ta pagabel den momentonan aki tin hopi mas faktor ta hungando un ròl. E ta meskos ku tur e kosto di bida ku a subi i esaki tin ke ber ku un mal maneho finansiero den nos pais. Falta di un pilar ekonómiko nobo pa asnikinan entre otro nos por supsidiá esnan di ménos rekurso òf hóbennan ku ta kasa i ku no tin sufisiente entrada pa konstruí un kas òf paga un hür haltu. Esei ta e pensamentu di Partido Red Democratico den momentonan aki. Masha danki mes, señor Ricardo Cruz. Den e caso aki mi tin 45 secondo un bia mas pa lider di Partido Futuro, Gerlin Cruz. E realidad ta cu e hecho di e desaroyo aki den combinacion cu un departamento gubernamental di infrastructura cu practicamente tin shete aña sin funciona, Ta necesario pa nos haci fur un restruccion, restructura e departamento aki y alabes reenforsa lo necesario pa empodera nos localnan pa bibienda. Entre tanto, momento cu nos haya e extra belasting aki kisas por diferencia entre un grondbelasting pa local y un vastgoedbelasting pa e extranheronan cu tin propiedad na Aruba, e fondo aki por wordo usa tambe como un tipo di down payment pa fondo di garantia pa crea bibiendanan pa local. Masha danki mes. Nos ta pasa pa un reaccion final di señor Ricardo Cruz. Adelante, 45 seconde. Den e pensamentu di Partido Red Democratico, si nos no baha e gastonan, entre otro di importá produktonan di konstrukshon, konstrukshon di kas, vivienda ta keda impagabel. Nos ta proponé pa, entre otro, kuminsá na pensa un forma pa eliminá impuesto ariba produktonan di konstrukshon pa asina ki garantisá ku e viviendanan por wòrdu konstruí na un mihor preis i asina tambe bira pagabel. Pero nos ta proponé tambe pa eliminá sierto impuestonan i subi bestaansminimum pa asina ki nan e forsa di kompra subi, pero manera mi a menshoná kaba, mester di un pilar ekonómiko nobo pa gobièrnu por supsidiá diferente di e departamentonan aki i e gruponan den nesesidat. Masha danki mes, señor Ricardo Cruz di Partido Red. Den e caso aki, esaki ta clausura e prome seccion di tanda un den debate Decision binti 24 cu tabata e parti di Rapid Fire, na unda cu nos a haci preguntanan y di biaha haya contesta. Nos ta bay ta preparando pasobra aki rato nos ta bay tin un seccion hopi interesante cu ta un seccion nobo cu ta bay ta un seccion na unda cu cada politico, cada lider politico awe nochi ta bay haya oportunidad pa e haci un pregunta na un otro lider politico. Definitivamente esey ta algo cu bo no kier perde y ora cu nos bolbe nos lo mustra un update tambe di e resultado di esnan cu a vota online den nos encuesta virtual. Asina ta televidente, keda bo ey mes, dentro di un par di minuut nos ta bek cu Debate Decision binti 24. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awenochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Hiba Telaruba hunto cu bo. Djis download e app. Jonathan! Jonathan! Ok, ken por duna mi kontesta? Jonathan, paga e mundi ku bo bai kai sinta pa mi? Ku bo dje bo ta lat kaba ku bo ta. Bon, corona mi tin misterio mi kabes ku pasan tur ta keda wak asina aki. Riba bo no sa wak ta pesey. Yu wene no a puntra bo pa bo opinion, Linette. Wel di kon bo ta puntra anto? Jonathan, bo por kai sinta pa nos por sigui ku les? Si, ma telefon prome bia kaba, mi no di ripití. Jonathan, bo sa kiko? Sali pafó pa mi. Ai, no, juffrouw. E ta oma ku mi postin dushi di mi sintá aki, e por ta manda mi sali pafó. Jonathan, pafó awor! Jonathan, bai por dilanti awor aki! Ke ta wak un poco. Shana, nos ta ban sigui cu les. Tin tin. Esaki so ta un kaso kaminda un dosente a manda Jonathan kantor serka mi pa motibu ku Jonathan kier a agredí un mucha. Últimamente Jonathan su komportashon ta laga hopi di deseá. Bai asina asina e luna pasá mi tabata tin un situashon ku Jonathan a bira asina agresiv ku el a pusha un mucha, e mucha kai i ben lastimá tur su kurpa. Anteayera mi a haña ku Jonathan a kohe mucha tene pa mene kos ku ta agredí ku agredí. Haña situashon tambe ku kaminda ku Jonathan mes a kuega un mucha ta buska pa bati kinanan kaminda ku si docente no tabata tei ta kon lo a sosode kiko lo a pasa. Esei a pone ku nos yega na e desishon ku Jonathan no por atendé na skol akinan mas. Jonathan. Ablief. Ablief ku ken? Ablief tata. Paga e kos i anto bo bini. Papa ta siendo. Tata ta bai siña bo kon pa bo dominá bo nèrvionan. No ta kon papa ke hasi koe. Bo ta wak e palo aki? Kada bes ku bo sinti ku bo tin nèrvio, bo ta klaba e klabunan den e palo aki. Ate Martin, bo ta klaba nan. Ta kiko e kènsnan ku papa ta duna mi pa mi hasi aki? Jonathan, Tata sa kiko tata ta laga bo hasi. Bon, konfia mi. Ate palo aki. Ey berdad Casper ta subi lista? Kaya ta papia ku tin partido nobo. Ay bo ta gaña. Awo bo por multipliká bo premio di Big Four tambe ku Multi-X te ku sinku biaha! Esaki ta bo chèns di gana mas awo ku Big Four i Multi-X. Bishitá kualke rebendedor di Lotto òf bishitá Lotto Online. Kon pa hunga? Kis bo kuatro sifranan òf tres sifra di sero te ku nuebe. Pidi pa agregá Multi-X na Big Four. Si bo kumpra un florin na Big Four, Multi-X lo kosta outomátikamente un florin. Bo ticket lo kosta total dos florin. Sorteo ta hunga di djaluna pa djasabra dos ora i mei di atardi i shete ora i 45 di anochi. Djadumingu tin un sorteo ku ta hunga dos ora di atardi. Durante sorteo, si sali un bala FP, bo ta gana e premio di Big Four i un chèns èkstra den e siguiente sorteo di Big Four. Si sali e bala X dos bo ta gana dòbel na e premio, por ehèmpel match four ta 5000 florin i X dos ta bira 10,000 florin. Si sali e bala X tres bo ta gana tripel na e premio, por ehèmpel match four ta 5000 florin, X tres ta bira 15,000 florin. Si sali e bala X sinku Bo ta gana cinco biaha e premio, por ehempel, Match 4 ta 5000 florin, X5 ta 25,000 florin. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Ke ora eksakto di shete ora i 59 mi kier yama bo felis anochi i bon bini na e sorteo di Loto Loteria di Aruba awe ku nos ta 14 di novèmber 2024. Mi nòmber ta Isel Abadie i huntu ku nos den studio nos tin Konlador di Gobièrnu, tambe nos representante di Loto nos ta kla pa multipliká e premio di katochi, manera semper suerte na tur. X3, esei ke mi loke mi invertí awe tardi, awe nochi ta wòrdu multipliká pa tres biaha, nos ta riba e promé premio, suerte na tur. Pendiente pa e promé premio di katochi pa awe nochi. Numero 2. Siguiente bolita ta number 4. Sigui pa e number 7, e ultimo bolita pa e prome premio di katochi pa awe nochi. Bero number 2, mi ta repiti e numero ganador un biaha mas ku ta 2, 4, 7, 2 ta e numero ganador pa e prome premio di katochi. Sigui di abri dos premio di katochi. Numero 4, siguiente bolita ta bero number 6, 0 ultimo bolita. Numero 1, 4, 6, 0, 1 ta e numero ganador pa e di dos premio di katochi. Si di yaba di tres premio di katochi pa awenochi. Numero 9, 8, 3, ultimo bolita pa e di tres premio di katochi ta bira number 4, 9, 8, 3, 4 ta e numero ganador pa e di tres premio di katochi. Pabia no tur esnan ka kumpra i a gana ku katochi awe nochi, nos ta e multipliká e premio di Big Four. X3, esei ku mi logo invertí awe nochi ta wòrdu multipliká pa tres biaha. Dos siguiente bolita ta bira number dos. Number 4 e ultimo bolita pa Big Four. 3, 2, 2, 4, 3. E numero ganador di Big Four pa awenochi. Tria pa One Off One Off ta ofrece bo 81 manera pa gana suerte un biaha mas. Numero 2. Numero 1. Sigui pa e number 6. 5, ultimo bolita pa One Off. Bere number 2, 1, 6, 5, 2, ta numero ganador di one off pa awe nochi. Seria pa nos premio Zodiac awe ku nos ta 14 di november. Number 5. Sigui pa number 1. 9, ultimo boleta pa Zodiac awe nochi ta bere number 6, 5, 1, 9, 6, numero ganador Zodiac pa anochi. Pa completá e sorteo aki laga nos olvidá e signo cu ta para anochi, signo cu ta para anochi ta e signo di Virgo. Virgo ta e signo cu ta para anochi, nos ta bai multiplicá e premio di Lucky Draw. X tres, esei ke lo cu bo invertí anochi ta wòrdu multiplicá pa tres biaha. Numero 9, 9, ultimo bolita, 7, 9, 9, 7, ta numero ganador pa Lucky 3 pa anochi. Laga nos pasa un biaha mas riba e numero ganador cu ta apareciendo riba pantaya. Esaki ta oportunidad Pa kontrolá e promé tres primeronan di katochi bek for one of Zodiac i tambe Lucky Three pa awenochi. Awor bo tin mas chèns pa kumpra bo loto sea bo ta kumpr'el serka bo rebendó preferí òf bo ta traha un kuenta di hungadó asina e wòrdu aprobá. Bo ta bishitá bo bo kuenta na kualke rebendedó i top up bo kuenta tambe di hungadó. Nos a diá pa e jackpot di mas grandi pa awenochi ku ta loto di dia. Mi ka rekordá bo ku loto di dia ta hunga tur dia ta kosta bo solamente dos florin. Awenochi tin 88 mil florin komo premio. Suerte na mi. Number 2, sigui pa number 16, 20. Siguiente bolita, number 5 y ultimo bolita, number 6, 2, 6, 25 y number 6. Ey tin un premio 88 mil florin. Laga nos pasa un biaha mas riba numero ganador cu ta apareciendo riba pantaya. Esaki ta oportunidad pa controla e numero di loto di dia un biaha mas pa anochi. Mañan Mini Mega tin 310 mil florin, cu solamente 5 florin y cu 7 florin bo tin chance di gana 410 mil florin. Pabien na tur ganadornan di anochi. Lotto Loteria di Aruba, cambiando business ganadornan y deportistanan di Aruba. Like nos tambe riba Facebook, follow nos riba Instagram pa resultado di media anochi, bishita riba lottoaruba.com. Te cu mañan atardi 2:30, ora nos ta back otro sorteo di Lotto. Business in Aruba? The Chamber of Commerce is one of your first stops. From registering your company to navigating legal requirements, we're here to simplify the process. Let us help turn your business dreams into reality. Visit our website arubachamber.com to start your journey today. Here at the University of Aruba, we are incredibly diverse. Aruba has a rich mix of ethnic backgrounds and cultures. This university highlights it in the best way. At the university, we have lecturers from different partnering universities and students from different cultures and customs. We are one community, one university. When we walk out of the doors of this university, we walk out better, stronger, and richer. Lider politico, ta bay haya oportunidad di haci un pregunta na un otro lider politico. Nos no sa, y nan no sa tampoco. Obviamente, e lider politico sa na ken e lo bay haci pregunta, pero e lider politico cu ta bay ricibi e pregunta no sa pa ken e pregunta ta bay y nos tampoco no sa. Anto, ta bay bira hopi interesante aki un par di seconde. Prome cu nos cuminsa cu e seccion ey, lo ta interesante pa nos tira un bista ariba nos resultado di nos encuesta online. Ya caba tin mas cu 1000 persona cu ta activo riba e sistema aki y votando. Y den caso aki nos tin, por ehempel, e pregunta di cual lider a resalta mas te cu awor aki. Y nos ta mira cu esun cu tin mas nuevamente aki ta partido MEP cu 38%, Futuro 17, PPA 12, mas 9, Accion 21,8, Raiz 4, Red 3, LPR 3, HTC 3 y tambe Curpa 3. Sa si nos coleganan por tin un otro pregunta cu nos tin online tambe. Nos tin cual lider politico ta mustra mas liderazgo den e caso aki. Nos ta mira mas cu 8%, Raiz 4, la bay un tiki mas lihe. Nos ta cuminsa di nobo na unda cu ta bay cuminsa cu esun cu tin mas hopi prome. 44% pa mep, 13 PPA, 13 Futuro, 8 Accion, 8 mas, 4% Raiz, 3% LPR, HTC 2%, Curpa 2% y Red Democratico 2%. Preguntanan aki ta keda online pa asina aki por sigui continua y nan por cambia naturalmente na durante di e anochi. Seccion dos. Cada lider politico lo bay dirigi un pregunta na un otro lider politico. E kaso aki nos tin dies lider polítiko huntu ku nos, e ta trata aki di dies diferente pregunta. E por pasa ku un lider ta haña mas pregunta, esei no ta den nos man. Kon nos ta bai hasié? Lo mi anunsiá e nòmber di e partido polítiko i den e kaso aki tambe nos ta bai den e mesun volgorde alfabétiko. E ta bai bisa nos na kende e ke hasi e pregunta i den momento ei su 30 sekonde ta kuminsá pa e hasi su pregunta. Asina ke hasi su pregunta, dentro di 30 sekonde, e lider polítiko ku el a eskohé ta haña un minüt pa e por kontestá e pregunta. Despues nos ta bin bèk riba e partido polítiko ku a hasi e pregunta. E ta haña un minüt pa reakshoná riba e kontesta di e lider I nos ta bai bek un bia mas e ora ei na e lider ku a wòrdu puntrá e pregunta pa un minüt. Dus mi ta ripití, 30 sekònde pa hasi pregunta, un minüt pa kontestá, un minüt pa reakshon i un minüt final pa a misa e parti e klousura di e pregunta einan. Laga nos kuminsá di bia. Manera ku nos a bisa esaki ta bai den volgorde alfabétiko i den e kaso aki e promé ku ta bai haña oportunidat pa hasi un pregunta na un otro lider polítiko ta señor Miguel Mansur di partido Akshon 21. Promé ku señor Mansur hasi e pregunta por informá nos na kende e pregunta ta dirigí. Mi lo ke hasi un pregunta na señora Wever Croes, lider di partido mep. Oké, den e kaso aki partido Akshon 21 ta hasi un pregunta na partido mep. Bo tin 30 sekònde. Danki. Nos a ripará den e último gobernashon ku aktualmente tin kuatro eks minister sospechoso. Nos a wak den e asignatura promé tin dos eks minister kondená. Dus mi pregunta na señora Wever Croes ta, komo lider di e organisashon polítiko, ki stap òf pasonan spesífiko a ser tumá dentro di partido mep pa mitigá ku e situashonnan ki ta bolbe okurí? Masha danki mes, señor Mansur. Señora Croes tin un minuut. Danki pa e pregunta. E dos personanan kondená no ta di mi partido, ke mi no por reakshoná riba esei. Lamentablemente nos haya nos konfrontá ku kasonan di korupshon. Nos di adelantá den nos partido tin palabrashonnan hasí, ku si un persona bira sospechoso, e ta tuma su retiro, komo minister, komo parlamentario i komo kandidato. Esei ta algo ku no ta preskribí pa lei, no tur di nan, pero esei ta lokual ku nos tin komo palabrashon i esei nos ta hasi tambe. Bo ta purba durante di screening tambe pa purba saka afó si ta un kandidato ku ta pone bo den riesgo si òf no. Pa nos integridat ta hopi importante. Nos a demostrá ku kiebro di integridat den nos partido tin konsekuensia. Esei nos a i irespekto kon serka e persona ta. Esei ta lokual ku nos a mustra. I algu ku ta importante tambe, loke nos a logra na Aruba ta ku korupshon no ta schuif mas bou tapijt. E ta wòrdu papiá di dje, e tin konsekuensia i e ta wòrdu ataká. Mi ta spera ta kontestá bo pregunta. Danki señora Wever Croes. Nos ta pasa bek pa señor Miguel Mansur. Bo tin un minuut pa reakshoná riba e kontesta di señora Wever Croes. Danki pa e kontesta. Mi pregunta ta si a tuma pasonan spesífiko den e organisashon polítiko òf si tin por ta plannan pa tuma pasonan spesífiko den e organisashon polítiko pa mitigá ku e susedidonan ki ta okurí ku tantu frekuensia ku mi ta sigur nos tur ta di akuerdo ku ta algu ku nos no ke mira mas na pais Aruba. Dus ideanan ta kon por evitá konfliktonan di interes ku por hiba na kasonan asina. Dus e pregunta ta ki pasonan spesífiko a ser tumá òf Tin plan di tuma den e organisashon polítiko pa evitá òf mitigá kasonan asina? I kon un lider polítiko mester responsabilisá su mes ora e kasonan ki tuma lugá? Komo lider dje partido, aktualmente lider dje pais, dus kiko ta e manera apropiá dunando ya balor na integridat i i ya rèspèt pa nos leinan etcetera. Danki, señor Mansur. Nos ta pasa bek pa señora Wever Croes, un minuut pa un reaccion final. Den nos partido nos tin, manera mi a bisa, e palabrashonnan aki hasi i nos ta kumpli ku nan. Ta reglanan ku nos a bin ku nan, nos a pone nan riba nos mes i nos ta kumpli ku nan. I p'esei nos deseo ta pa Parlamento tene su mes n'e mesun standarte. Pasobra den Parlamento nos tin hendenan ku ta sospechoso, tabata sospechoso, ta kondená i ainda bo propio partido ta un di nan ku ta brasa nan, ku ta koperá ku nan. E mes kos ku nos hasi den nos partido, ohalá Parlamento a tuma un stand i bisa korupshon nos no ta aseptá i e persona aki no por keda den Parlamento. Mes kos ku partido mep a tuma komo desishon. Si un persona bira sospechoso, tin konsekuensia p'e den nos partido. Danki. Danki, señora Wever-Croes di partido mep. Nos ta continua cu nos di dos pregunta pa awe nochi, kedando den e orden alfabetico. Nos ta bay pa partido Curpa, señor Eric Ras. Señor Ras ta desea di haci un pregunta na cual lider politico awe nochi? Si, bon nochi. Mi pregunta lo bay na nos Prome Minister. Ok, den e caso aki nos ta duna bo un minuut, sorry, 30 seconde for di awo. Ki ròl e fe kristian ta hunga na señora su su mes i e partido den ehekushon di e funshon polítiko? Señora Cruz, Wever Cruz tin un minuut. Mi ta un un kristian katóliko hopi orguyoso i mi ta wòrdu guiá pa mi fe tur santu dia den mi trabou den tur lokual ku mi ta hasi, sea ta den partido, sea ta den gobièrnu, sea ta den mi tempu privá, pasobra asina nos a wòrdu lantá ku norma i balornan hopi hopi firme i i manera ku ku mi ta sigur bo ta bo ta di akuerdo ku mi, fe tin bia ta move montaña i ora mi wak den gobièrnu aki kiko tur nos a pasa den, espesialmente tempu di pandemia, ora ku e kosnan di mas teribel ta ta pasando rònt di mundu i Aruba tambe. Tabata tin momentonan ku mi ta puntra mi mes ta kon mi por a pasa den tur esaki, pero einan ta kaminda ku mi fe a hunga un ròl hopi importante. Masha danki mes, señora Wever Croes. Señor Eric Ras di Curpa tin un minuut pa reakshoná. Lokual ku nos por argumentá aki riba ta ku tin un gran deskonfiansa riba den arena polítiko òf mihó bisa den e polítikonan. Anto e ta e ta wòrdu reflehá den e último kampaña ku nos ta den. No solamente den mal gobernacion, den casonan di corupcion, pero tambe nos ta lubida nos norma y balornan. Y nos balornan cristian, cultural ta hopi importante pa nos pais. Danki. Danki, señor Ras. Nos tin señora Wever Croes cu por reacciona ainda un minuut. Mi ta di acuerdo cu locual cu señor Ras ta trece padilanti. Como pais, nos ta un pais cu tin un fe grandi. E pais aki ta bendiciona y loke nos mester haci ta tin fe y kere y cosnan grandi ta pasa pa Aruba. Masha danki mes. Nos ta kontinuá. Pregunta numero tres ta den man di lider di partido Futuro, señora Gerlin Cruz. Señora Gerlin Cruz, promé ku hasi pregunta por informá nos na kende ta deseá di hasi pregunta. Bonochi, mi pregunta ta dirigí na e lider di partido PPA, señor Oduber. Oké, den e kaso aki bo tin 30 sekònde pa hasi esaki. Adelante. Aruba ta boga pa un representacion diferente. Obviamente p'esey tin un candidat di partido awe para durante e debate akinan. Un rato pasa señor Oduber a declara cu señor Oduber a siña di cambionan y ke a haci cosnan diferente. Ta declara tambe den prensa cu no lo sinta cu partido mas den ningun constelacion pero si cu partido mep y señora Evelyn Wever-Croes. Kico ta e diferencia e orenan cu señor Oduber ta wak cu lo haci Dor di exclui un partido manera mas den un constelacion. Danki, señora Cruz. Nos ta pasa palabra pa señor Otmar Oduber di partido PPA. Un minuut. Colega danki pa e pregunta. Mi ta kere ta hopi obvio. Bo no por confia un persona cu a worde saca for di tres partido politico. Bo no por confia un persona cu a sinta dos aña largo como un sospechoso den Parlamento sin un dia a notifica Parlamento di esaki, sin un dia tabata honesto y sincero cu e pueblo di Aruba y bisando nan cu bo tabata un sospechoso. Tur hende ta inocente te ora nan proba bo culpabilidad. Ke men ta un sospechoso of defende bo inocencia, pa mi no tin diferencia. Y p'esey m'a bisa na un forma hopi categorico, Pueblo ta disidí ken ta bira e próksimo gobièrnu, votantenan lo disidí ken nan ta konfia den djele i mi ta kere ku si un persona pa tres partido no tabata tin e derecho di konfiansa serka nan ba wòrdu bahá komo un minister pa un motibo i siguientemente ba engañá henter un parlamento i un pueblo ora bo tabata un sospechoso mi ta kere no ta digno pa bo por sinta den un gobièrnu ku un persona dje forma aki. Masha danki. Masha danki mes, señor Otmar Oduber di partido PPA. Nos ta pasa bek pa lider di Futuro cu tin un minuut pa reacciona riba e contesta di señor Oduber. Masha danki pa e contesta. E pueblo ta pidi y ta boga pa un representacion diferente. Mi ta sinti cu cierto momento pueblo hasta lo desea un bloke, kisas di otro partidonan, lagando partidonan di custumber afo. Bisando esaki, kiko ta na mas interes di comunidad aki na e momento aki? Continua cu e hecho cu e Prome Minister actualmente ta declara dos dia pasa cu e minister cu a haya un mocion di desconfiansa den Parlamento djaruba ta den preparacion pa un plan di educacion pa e siguiente gobernacion? Esey ta mas aceptabel pa e comunidad di Aruba cu sirbi comunidad a base di locual cu nan ta boga p'e pa hopi aña caba, cual ta un representacion diferente, un parlamento eleva, no instiga y alabes sigur no mas pleito di locual di ken ta mas corupto cu otro. Danki, señora Cruz. Nos ta pasa bek final pa señor Otmar Oduber, PPA, un minuut. Bon, mi tin cu bisa cu mi ta sumamente contento cu nos tin partidonan nobo den momentonan aki, den e contienda aki. Mi persona ta kere cu maneha un pais ta significa cu bo mester tin liderazgo, bo mester tin experiencia, pero sigur bo mester tin tambe e pensamentonan hoben, moderno, pa bo por actualisa e pais dentro di e margen di loke nos hobennan, e generacionnan nobo ta desea den un pais. Keme mi ta kere un combinacion, manera cu señora colega a trece dilanti, di tin un bloke, di tin un coalicion cu ta forma un proximo gobierno cu por trece e dos puntonan asina importante hunto, di ta moderno, di ta trece un aire fresco den politica, pero cu experiencia, pasobra nos a mira den e ultimo gobernacion cu nos tabatin hendenan hoben, nobo, de dos posicion, hopi cerca di mi colega tambe, señora Cruz, pero cu lamentablemente despues di tres aña y mei nos ta mira cu no a produci nada pa e pais aki, y p'esey experiencia ta keda importante. Masha danki mes, señor Otmar Oduber. Nos ta kla pa nos kontinuá ku e pregunta numero kuatro. Den e kaso aki nos ta yega na partido HTC, señor Gilbert Webb, sorry, si, korekto. Señor Webb, na kende bo ta deseá di hasi e pregunta? Tres. Marisol, Evelyn i Urshen. Bo por hasi un pregunta, un lider. Kos ta bira kayente. Bo por hasi e pregunta despues di e debate. Ta birando kayente. Bo tin ku eskohe, bo tin ku eskohe uno. Pueblo ke wak. Ok, na mi wak si mi por rush bisa tur pareu. Ante ora kisas. Ta un sol, un sol lo por duna kontesta. Ke bo tin ku make un choice. Ok, e ora mi ta hasi pa mep. Alright, den e kaso aki bo tin 30 sekonde pa hasi partido, pregunta na partido mep, señora Evelyn Wever-Croes. Ok, Andy Cruz ta usando su Facebook ainda pa cu nomber di Minister Andy Cruz riba su Facebook page. Ante ora e nana kico ta pensa erover di esaki cu ya cu Parlamento a dicidi cu lo no kier acepta cu Andy Cruz ta Minister. E siguiente ta pakico campaña cu schoolgeld cu lo kita schoolgeld si tin e shete aña largo cu por a haci esaki. Y tambe si no por entrega presupuesto na tempo, ki lo haci diferencia e biaha aki si e ta algo serio? Danki, señor Gilbert Webb. E tabata un pregunta, pero den e caso aki si tin suficiente tempo mi ta lag'é liber na señora Wever-Croes pa contesta tur esunnan cu el a haci. Bo tin un minuut. Masha danki. Andy Croes ta un minister cu a worde baha door di un parlamento sin ningun base, sin ningun prueba y sin ningun fundamento. El a bay un parlamento pa duna informacion riba kico a sosode. El a prueba cu mesora cu el a haya sa di e caso e a entrega keho, el a haci investigacion, a suspende e persona. Keme Andy Croes a haci tur locual cu bo ta suppose di haci. E parlamento a bah'é djis pasobra na e momento ei djesun hende kier a bah'é djis pa e mal uso di poder di un moshon. Pues esei mi kier a pone bon kla pa kuminsá. Mi no a wak su Facebook, si su Facebook ta bisa minister mi ta bai pidié kambia esei, pasobra esei e no ta, pero e no ta sospechoso, no tin investigashon kontra dje, e ta yuda nos ku nos plan di kampaña, e ta kampañá pasobra e ta un un Politico riba nos lista. Lamentablemente no a resta mi tempo pa contesta e otro dos preguntanan. Den otro ocasion mi ta contesta nan. Masha danki mes, señora Evelyn Wever-Croes di partido mep. Den e caso aki, señor Gilbert Webb, bo tin un minuut pa reacciona riba e contesta di señora Wever-Croes. Si, mi kier a bisa danki pa tuma e iniciativa pa por pidiele pa kita esaki for di su Facebook page. E si, mi ta kere parlamentarionan tambe por a haci e trabou aki, pasobra esaki ta trabou di Parlamento, pa controla e parti di ministernan. E parti tambe di entrega e jaarrekening na tempo, kico lo haci cu lo tuma esaki na serio e biaha aki, si a haya shete aña largo di oportunidad pa demostra pueblo? I tambe dikon ta kampañá ku e parti di schoolgeld ku lo kita esaki, anto tin shete aña largu ku por a hasi esaki, ku lokual HTCC ta willing pa hasi esaki. Danki señor Webb. Nos ta duna señora Evelyn Wever-Croes un minuut. Masha danki. Laga mi kontestá e tema di schoolgeld ku a keda pendiente. E pregunta ta dikon no a hasié den shete aña. Mi mester bisa ku realmente ora nos a drenta gobièrnu na aña 2017, Nos a nos ta tin hopi planes, hopi vision, hopi deseo. Nos a lora manga, nos a contra un situacion financiero hopi, hopi deplorabel, hopi mas pio cu nos a kere ke tabata ta, y nos a pone orden den finanzas publico na prome luga. Si bo no pone orden den finanzas publico, bo no por haci nada otro. Despues e pandemia a dal na nos porta, y ora bo mester a cambia tur bo prioridadnan, tur bo deseonan ta bay un banda pasobra bo tin rescata bida di hende, cual nos a haci na Aruba hopi, hopi bon. Despues, esei ta na binti binti, binti bintiun. Ya na binti bintidos bo por bisa nos a kumsa stabilisá e pais. Na binti bintitres nos a traha riba rekuperashon di nos pais. Esei ta aña pasá. Keme awor akinanan nos a krea espasio finansiero den e presupuesto binti bintikuater i awor nos por kumpli ku esaki di eliminá schoolgeld pa mayornan di ménos rekurso, di muchanan ku ta bai kleuter i basis. Masha danki mes, señora Wever-Croes di partido mep. Nos ta continua cu pregunta numero cinco. Nos ta yega na partido LPR. Señor Ryson Santos do Nascimento, na kende ta desea di dirigi un pregunta. Na señora Marisol Tromp. E caso aki nos tin 30 seconde pa bo. Adelante. Dicon a yama un reunion publico pa metemento den Ministerio Publico sin cu tabata tin ningun evidencia cu esaki tuma lugar? Danki señor Ryson Santos do Nascimento. Señora Marisol Tromp tin un minuut. Netamente paso tin evidencia cu el a tuma luga y e cartanan ta papia pa nan mes y ta preto riba blanco skibi y pa esunnan cu ta comprende bon Hulandes e ta skibi claramente ku no solamente Minister President por eskrito a pidi informashon, pero tambe verbalmente, mi no sa si el a bebe un kòfi e ori, e ker a bebe, pero el a pidi pa verbalmente tambe haña un kontesta riba sierto preguntanan kaminda ku e ta ta mete den aspektonan ku no ta tok'é. E trabou di Ministerio Públiko mes ta onafhankelijk i loke nos a tuma nota di dje, no solamente ku e korespondensia ei, pero mas instansia a pone ku nos a yama e reunion públiko aki. Pero el a bira un openbare bijeenkomst. Danki, señora Lopez Tromp. Señor Ryson Santos do Nascimento, adelante cu un minuut. E ta lamentabel cu un persona ta gaña asina den e pais aki, pasobra e carta di lo di cual nos ta papiando ta trata un caso administrativo. No ta trata di mete den e trabou di Ministerio Publico cu ta persigui actonan coruptivo, entre otro, y Locual ta pió ta cu e style aki ta acopla na algo cu nos a wak den e pais aki, ta un atake continuo riba Ministerio Publico, un atake continuo riba e cadena hudicial. Y pakico? Pasobra tin politico den e pais aki cu no kier tuma responsabilidad pa locual nan a haci, tin partido cu no kier tuma responsabilidad pa locual a haci y tin periodista den e pais aki cu ta pusha e bloke aki y no ta señora Marisol Tromp solamente pero henter e bloke di cual señora Gelina papia awor ey. Masha danki mes, señor Ryson Santos do Nascimento. Nos tin un minuut final pa señora Marisol Tromp. Ta un modus operandi di Minister President den caso ki nan pa purba di usa informacion of purba haña informacion di un caso cu supuestamente tabata penal y cu lo a wordo geseponeerd pa asina us'e den un caso administrativo. Esei ta algo full otro di loke manera ki nan ta treciendo padilanti aki. Y p'esei mes nos a pidi e reunion aki, pero tin mas caso, esei no ta e unico. Danki, señora Tromp. Den e caso aki nos ta keda cu señora Tromp. Den e caso aki, cu nementonan aki, nos ta bay pa pregunta numero seis, na unda cu partido mas tin oportunidad di haci un pregunta na un otro lider politico cu ta presente awe, y nos ta desea di haña sa na kende e pregunta aki ta bay. Na Minister President, señora Evelina Wever-Croes. E caso aki, señora Tromp, bo tin 30 seconde. Adelante. Minister President, señora Evelyn Wever-Croes, tawata sa di antemano di e gas contract Eagle LNG prome ku e, por sierto di 2.5 biyon minimo, prome ku esaki a wordo negosha dor di su primo Junior Croes y tambe a wordo firma dor di e swa señor Serapio Wever? Danki pa e pregunta, señora Tromp. Nos tin un minuut pa señora Wever Croes di partido MEP contesta. Masha danki pa e pregunta. Mi ta cuminsa toch cu reacciona riba un par di atake cu a bin awor. Señora Tromp a pidi un reunion publico pa metemento na Ministerio Publico y ora yega su turno pa papia, el a bisa mi no ta bay papia di Ministerio Publico, mi ke papia di Contraloria General. Esey ta bisa tur cos. Ke men, mi ta kere nos mester ta serio, pueblo ta weitando awe y pa scoge ken nan ta vota p'e. Ban duna e pueblo vision, ban duna e pueblo solucion. Pa contesta e pregunta, no, mi no tabata tin conocemento di e contract di antemano. Danki, señora Wever-Croes. Nos ta pasa pa bek pa señora Tromp cu un minuut di reaccion. Minister Presidente na altura cu bo no mag di gaña of di papia algo cu no ta berdad y muy en particular cu un contrato cu ta asina importante y cu Parlamento tawata tin no ta tin oportunidad pasobra ta tin un supuesto non-disclosure agreement riba dje. Mi kier informa cu en todo caso mirando e contestacion cu a bin awe cu di nos parti nos lo considera pa tuma un stap pa usa e herment di mas pisa cu ta un parlementaire enquete pa asina haña tur informacion di e contract akinan, incluso di informacion cu minister akinan ta bisando awor aki cu lo no ta na altura y mi ta kier un investigacion asina cu Parlamento por haci usando su poder y en caso aki instrument di mas pisa cu tin lo pone cu tur berdad lo bin riba mesa. Danki, señora Tromp. Den e caso aki, señora Wever-Croes tin un minuut final. Adelante. Wel, masha danki. Y mi ta kere cu señora Tromp mes a referi na e non-disclosure agreement. Mi ta un hurista, pero mi como drenta den politica. Y ora mi caba di politica, mi ta bay back na mi profesion. Y algo asina mi no ta riesga pa nada ni pa niun hende. Tin un non-disclosure agreement, esey ke men cu ni ami por a weitele, ni ami por a tuma nota di dje. Pa loke ta trata encuesta, enquete den Parlamento, mi ta welcome esey. Por fin mi ta tende parlamentario akinan ta papia algo util cu Parlamento por haci. Miho cu por ehempel trece un mata den un reunion anto bisa mi no kier papia di Ministerio Publico y bo me a pidi reunion. Ke men ban haci enquete, mi ta eype. Danki. Danki, señora Wever-Croes di partido mep. E caso aki nos a yega Na pregunta numero shete, ku tambe ta bai den e kaso aki pa mep, pero den e kaso aki pa mep pa hasi e pregunta. Señora Evelyn Wever-Croes, na kende ta desea di dirigi un pregunta awe nochi? Ami ta dirigi mi pregunta na Otmar Oduber di PPA. Señora tin 30 seconde. Adelante. Mirando e planesnan di PPA pa eliminá e BBO, mi tabata kier a hasi un pregunta riba un riesgo ku nos a konstatá ora na 2023 nos gobièrnu tabata tin tur kos kla pa eliminá e BBO i bin ku e BTW. Esei ta loke nos ta yama e rollback. Algun komersiante a laga sa ku nan no ta bai baha saka e BBO for di e preis pa bin ku e BTW. Nan lo a bin ku e BBO i pone BTW riba dje. Kiko lo bo hasi pa evitá algu asina? Danki, señora Wever-Croes. Señor Otmar Oduber di partido PPA, bo tin un minuut. Danki pa e pregunta, señora Primer Ministro. No ta un cuestion di si nos tin cu kit'é of cambi'é. E BBO ta cruel pa e pueblo aki. Cuminda, si bo djos coy loke ta costa e pakete di un famia, tin casi cuatro schakel riba djele, incluyendo esun cu a bin na na porta awor aki nanan. Esei ta hasi ku kuminda na Aruba ta bira no kuatro be shete ku ta 28, pero dor ku ta akumulativo ta bira 31% mas karu ku kalke produkto eifonan. E BBO ora un hende ta konstruí kas ta tres schakel. E BBO no ta duna e pueblo mas plaka den su kartera. E BBO ta bon pa gobierno, pasobra e ta genera placa y hopi placa pa gobierno, pero e ta contra e interes di e pueblo. Y con nos ta bay percura, den siguiente un minuut mi ta bay contesta bo con nos por percura pa nos comerciantenan tambe por. Danki, señor Otmar Oduber di partido PPA. Señora Evelyn Wever-Croes di mep tin un minuut. Sí, mi ta sperando e contesta. Lamentablemente mi no haya na tempo pa mi por reacciona riba dje, pasobra importante ta. Si bo tin e BBO awor aki na e tempo ta 6, anto bo mester bin ku BTW riba dje, esei ta bai kousa hopi inflashon. Dus ta hopi importante pa bo yega na un fórmula ku komersio no ta bai keda ku e BBO. No ta esei so ta e problema ku nos tabata tin pa no introdusí e BTW. Nos partner den koalishon tambe sierto momento no tabata kier e BTW mas. Pero tal bes un otro pregunta: kiko ta e persentahe ku bo tin na mente e ora pa e BTW bin pa remplasá e BBO? I si tin un delta, si tin un diferensia einan den lokual ku e BBO ta trese aden awo, kon bo ta bai hasi yena e buraku ei? Danki, señora Wever Croes. Señor Otmar Oduber, bo tin un minuut final. E BBO no solamente ta 31% riba kuminda, E ta 31% riba kalke oumento ku bin di kalke kos ku nos importá, pasobra nos ta importá 98% di e produktonan na Aruba. Ke imaginá bo e krueldat ku bo tin kontra komunidat. Kon bo por kontrol'é? Meskos ku nos ta bisa ku bo tin ku prepará manera na Hulanda, ku nos ta pone un sistema kaminda ku e siudadano promé ke wòrdu introdusí kaba nos ta bai pone tur preis di produktonan ku ta tin na Aruba. E pueblo ta bai wak kua ta e komersiante ku ta abusá. E pueblo por mira atrabes di preisnan ku tin pone di bèrdat ku e departamentonan ta traha i funshoná di kontrolá preis na Aruba, pasobra esei ta un otro problema grandi ku nos tin na Aruba, pa e abuso di preisnan ku ta tuma lugar. Anto e pregunta ku a bin despues, si por ripitié rápidamente pa mi? E porsentahe ta bai dependé di ki bo ta duna e pueblo bèk. Pasobra bo sa ku den e kambio di un un BTW bo tin ku perkurá pa eliminá inkomstenbelasting, subi e entrada di nos hendenan i ta dependé ki bo ta bai duna enan, kiko bo porsentahe ta bira na porta. Danki, señor Otmar Oduber di partido PPA, kontestando e preguntanan di partido mep. E kaso aki nos ta kontinuá pa pregunta numero ocho den e sekshon aki na unda ku e lider polítiko por eskohé un otro lider polítiko. Señor Otmar Oduber, awenochi bo tin oportunidat tambe di dirigí bo pregunta na un otro lider polítiko. Kende esaki lo ta awenochi? Mi pregunta ta bai na lider di partido mep. Adelante bo tin 30 sekonde. CBS i Banko Sentral a mustra bon kla den e rapòrtnan ku 14.000 penshonado na Aruba ta kobra bou 900 florin. Fuera di a kita remedinan for di nan, fuera di ku nan tin ku paga belasting ora nan ke haña un tiki entrada èkstra, fuera di ku ta tin un lista largísimo di espera di dòkternan poko di mi ta tin un persona ku a bisa mi ku el a haña un afsprak pa mei pa bai wak dòkter. Mi pregunta kategóriko ta na señora Prome Minister, Señora Xiomara Ruiz Maduro a bisa ku 30 florin ta sufisiente i no tin plaka pa mas. Bo ta kompartí e opinion ki? Señora Cruz, adelante. Un momento asina, nos ta prepara e mic. Ready? Yes? Un minuut. No, nos ta pending un rato pa nos verifica e microfono di señora Evelyn Wever-Croes pa asina e contesta. Adelante, cu un minuut. Sí, esaki ta eksaktamente mesun pregunta ku mi a bin ta hasi mi mes desde ku mi a drenta den gobièrnu, ku bo mes, por sierto, na aña 2017, i bo tabata ya forma parti ocho aña di gobièrnu ei. Dikon e tempu ei ku tabata tempu di bonansa no a hasi nada pa mehorá e forsa di kompra di nos penshonadonan, di nos minimum loners, di nos onderstandtrekkers? I mi ta papia, mi ta mi ta enfatisá tempu di bonansa. E tempu ei nos a komprometé ku nos ta bai hisa tur esakinan. Lamentablemente, manera mi a kaba di splika, e pandemia bati na nos porta, a tarda nos pa saka Aruba for di e pandemia, 2020, 2021. 2022 nos a stabilisá e pais, 2023 e ora nos a kuminsá ku e rekuperashon i awor aki nan tin espasio pa oumentá esaki. Lamentablemente e tempu aya no tabata tin espasio pa hasié, pero nos a krea espasio finansiero awo i awor aki nan nos por hasiel. Spero esei ta kontestá bo pregunta. Danki señora Wever Croes. Nos ta pasa bek palabra pa lider di PPA. E no ta kontestá mi pregunta y mi ta bolbe ripitié. Bo ta di akuerdo ku e ponencia di Xiomara Ruiz Maduro komo Minister di Finansas ku 30 florin ta sufisiente pa nos grandinan y ku no tin espasio mas? Su deklarashon dje siman ki ku no por duna mas na nos grandinan. Mi ta kere politica nèt di bai bek, segun e señora Prome Minister ta referí na shete aña pasá ku m'a drenta den gobièrnu kuné, mas ocho mas di avp, mi ta imaginá mi 15 aña patras ta bai. Esei ta nos problema den e polítika. Nos mester papia djawe. Si awe tin bonansia, si awe si por, dikon nos no por yama un konseho di minister mañan? Anto duna nos grandinan e ora mañan e aumento ku nan ta meresé, husto manera tur hende ta papia riba dje na e momentonan aki. Paki nos mester warda un elekshon pasa pa nos bisa ku no, awor tin espasio nos bai duna nan? Nos grandinan no tin e espasio ei pa warda. Nos tin. Un den kada kuatro di e 14.000 penshonadonan aki ku no ta kome un mainta, un breakfast, un lunch òf un dinner. Ta yega e momento pa aktua awo, señora Prome Minister. Danki, señor Otmar Oduber. Señora Wever-Croes tin un minuut final. Si, mi a contesta e pregunta. Mi ta haya cu nan merece mas y nan mester haya mas y nos ta trahando pa nan haya mas. Mi colega Minister di Finanzas no a bisa cu 50 ta basta. El a bisa cu 50 ta loke por wordo duna awo. Esey ta algo diferente cu si ta basta. Bo ta wete tambe den nos programa di gobernacion cu nos tin pa 2025, 2029, cu ki den si nos ta mencione y riba nos ultimo pagina nos tin un presupuesto tentativo con nos ta bay haci tur cos tambe. Keme nos no ta djis papia, nos ta mustra aki den tambe con nos ta bay logrele. Pa loke ta trata di con no yam'e awo y haci'e awo, mi ta kere esey ta conta pa señor Oduber, pero ta conta pa tur politico. Laga nos ta hopi cauteloso cu kico nos ta promete. Paso berdad nos pueblo merece hopi, pero loke nos pueblo no merece ta un cabey atrobe, manera cu a bin den pasado pa via di mal maneho financiero. P'esey laga nos pensa bon kico nos ta bisa, ban traha pa weita con nos ta ehecute na forma responsabel sin kibra fondo di. Danki, señora Wever-Croes di partido mep contestando e ultimo reaccion riba e pregunta di señor Otmar Oduber di partido PPA. Nos ta yega na pregunta numero nuebe. Pregunta numero nuebe lo ta den persona di partido Raiz. Señor Ursell Arends awenochi lo escoge un lider politico kende e lo ke dirigi un pregunta. Señor Arends, na kende e pregunta lo bay awenochi? Na Otmar Oduber. Alright, den e caso aki, señor Arends, bo tin 30 seconde pa haci e pregunta. Adelante. Danki na manera na politiconan tradicional manera Otmar Oduber, awe nos pueblo tin menos confiansa den politica. Awe e ta regresa bek den arena politico y ta pidi e mesun pueblo aki su confiansa. Mirando cu bo no por bira minister si bo wordo condena den e caso cu ta cuminsa otro siman, si bo wordo condena como sospechoso den un caso penal, bo lo bira parlamentario? Danki, señor Arends. Señor Otmar Oduber, bo tin un minuut. Mi principio semper, for di no djawo, for di semper a bisa y m'a ripitié na comunidad di Aruba ora m'a tuma e decision di drenta den politica bek, cu mi no lo asumi responsabilidad den Parlamento si mi mester worde condena. Pero mi ta asina sigur di mi inocencia, señor Arends, y di e abuso cu a tuma lugar den e caso aki pa henter un proceso cu ta bay dura cinco aña di persecucion cu danki Dios, por cierto, ta bay inicia djaluna awo y cu mi no a sconde y un dia tampoco y m'a bisa tur e pueblo di Aruba prome cu m'a drenta den politica cu awo e momento ta yega pa nan wak e inocencia tawata e rason principal pa ami awe ta para aki dilanti nan pa para y defende e comunidad aki. Cu bo ta papia awe di politiconan tradicional, Mi ta kere nos por para henter anochi awe pa mustra bo kiko e politico tradicional aki a significa pa economia di Aruba cu un ata sui generis cu a wordo crea awe di un instancia cu tabata debe placa na un banco awe. Nos por papia di un hotel na San Nicolas cu a wordo primiti. Nos por papia di logronan na cantidad cu e politico contemporaneo ey a logra den. Danki, señor Otmar Oduber. Señor Ursell Arends, bo tin un minuut pa reacciona. Mi ta contento di por a haya e respuesta di señor Otmar Oduber, mirando cu esaki no ta ami ta punta pero mi ta kere ta e pueblo di Aruba kier haya sa, mirando cu señor Otmar Oduber mes constantemente ta condena cu den Parlamento tin un sospechoso, tin un condenado sinta awor aki nanan y mi ta kere ta na su deber pa e pueblo di Aruba scucha for di bo propio boca si bo ta bay sinta den sala di Parlamento como condenado si of no. Y mi ta reconoce bo trabounan cu bo a bin ta haci. Mi ta kere cu e pueblo di Aruba merece politiconan cu ta logra cosnan grandi pa Aruba, pero esey no ke men cu bo por kibra reglanan cu ta existi, kibra reynan pa logra cosnan. Mi ta spera den futuro y duna bo tur clase di exito y si un dia bo bira gobernante trobe pa bo atene bo mes na loke ley y regla ta prescribi pa asina kinan nos por goberna na beneficio di e pais Aruba y lidera por ehempel cu ehempel mustrando cu ta integro y ta para pa loke ta corecto. Danki señor Arends di Partido Raiz, señor Otmar Oduber di PPA cu un reaccion final. Masha danki pa e palabranan, señor Arends. Manera mi a bisa, un persona ta inocente te ora cu bo prueba su culpabilidad. Esei ta e democracia cu nos ta biba dje den dje y e sistema hudicial. Y no ta awe mi a bis'é, mi a bis'el semper cu mi persona ta keda pensa. Ku e forma kon parlamento ta funshoná na e momento, e manera pa bisa awor akinan ku hendenan ku ta sospechoso, ku hendenan ku ta kulpabel, ku hendenan ku ta engañá parlamento i pueblo ku si nan tabata sospechoso si òf no, ku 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 sierto momento asta a wòrdu kondená den pasado. Nos tin hendenan den parlamento ku a wòrdu kondená den den mentiranan ku a wòrdu hasí na Ministerio Públiko i a wòrdu i tabata bou voorwaardelijke hasta castigo sinta ainda den parlamento y cu awe kier acusa otro hende, pero no, mi ta kere nos ta awe para aki nanan pa mustra e comunidad di Aruba cu nos tin un programa, un programa cu nos a pone di parti partido PPA no pa cuatro aña, pa 25 aña nos dilanti, pasobra nos sa cu hopi bia den un 4 aña bo no ta logra ehecuta y pesey bo mester un meta di 25 aña y usa 4 aña aki pa yega pa duna pueblo di Aruba su Danki, señor Otmar Oduber, di partido PPA. Na final di e seccion aki, nos ta yega na pregunta number 10, na unda cu e lider por scoge un otro lider. Den e caso aki, nos ta yega na partido Red, señor Ricardo Cruz. Señor Ricardo Cruz, por informa nos na ken lo dirigi e pregunta. Bon nochi. Mi pregunta ta dirigi na Prome Minister, señora Evelyn Wever-Croes. Señor Cruz, tin 30 seconde. Adelante. Prome Minister, na 2017, a firma un acuerdo di gobernacion pa legalisa cannabis medicinal pa, entre otro, crea un pilar economico. Na 2018, Xiomara a bin parlamento y el a presenta legalisacion di cannabis medicinal cu 5 miyon na entrada. Na 2021, a bolbe core campaña, sabiendo cu banco a bisa cu no ta posibel. Recientemente, Xiomara y Rocochon a declara cu no ta pro legalisacion. Kico ta e mensahe na pueblo biaha aki? Danki, señor Ricardo Cruz. Señora Evelyn Wever-Croes, tin un minuut. Danki pa e pregunta. Danki na tur seis lider politico pa haci mi pregunta duna mi hopi tarima y airtime. Ami ta un hende cu ta kere y señor Cruz sa, mi ta kere cu cannabis por contribui enormemente na nos economia. Nos por be, nos por be di tur forma. Lamentablemente, aki na Aruba, nos banconan a bisa nos cu nan no ta bay bank e business di cannabis, paso nan ta riesga di perde nan corresponding bank status, si nan perde esey nos tin un problema hopi serio cu economia di nos pais. Nos a reach out so den riba recomendacion di asociacion di banconan, nan a pidi nos pa papia esaki cu gobierno Americano, mirando cu cannabis no ta legalisa riba tur nivel, solamente state, no federal, y pa nos purba di yega na un legalisacion of scucha di nan ki tempo nan ta legalisa riba nivel federal. Esey nos a hasi y lamentablemente te awe nos no a haya un contesta riba esey y si banco no ta bank e business, bo no por traha un pilar economico awor. Danki, señora Wever Cruz. Señor Ricardo Cruz, tin un minuut pa reacciona. Carmen, cu otro palabra, practicamente bo a gaña den eleccion 2021, gañando pueblo a sabiendas cu banco a bisa, djis pa gana voto. Straño tambe ta cu na Hulanda, na America, na Zuid America, mi kiermen mitar mundo, Tailandia, tur caminda legalisa. A señora Finia bisa cu e cuestion di narcotrafico, nos ta cerca di Colombia, Colombia a legalisa. Hulanda tambe ta wordo menciona den narcotrafico y Hulanda a legalisa. Minister di Finanzas na 2010 a manda un carta na parlamento bisando cu banco ta obliga pa duna un cuenta di banco na coffee shops. Não. 26 di maart aki Gerechtshof a tuma un sentencia cu banconan ta obliga pa esaki. Nos ta den Reino Hulandes. Por splica mi con ta posibel cu mitar mundo por legalisa y aki na Aruba nos no por? Danki, señor Ricardo Cruz. Señora Wever Cruz, un minuut. Bon, mi kier contesta e pregunta caba. Legalmente, bo por legalisa tur cos, pero nos ta papiando di crea un pilar economico. Esey ta locual ami ta kier den y ainda mi ta kier cu si di berdad nos por cultiva cannabis aki na pa nos por exporta y pa usa aki na medicinalmente, e lo yuda nos grandemente. Lamentablemente, nos por bele y e resultado cu no ta asina. Mi no ta bay contesta e acusacion di gaña pa gana voto, pasobra mi por bisa mes cos di señor Cruz, bo tambe ta sabi hopi cu mi y toch el a sigui y el a otro homber. Pero en todo caso, cu otro pais ta legalisa, no ta locual cu e no ta afecta nos den sentido ey tanto cu nos banconan no kier bank e business. Nos por legalisa tur cos, pero si banconan bisa, nos no ta bay tuma ningun cuenta. Nos no ta bay tuma ningun cliente nobo cu tin algo di cannabis. Cual nan ta haciendo bo den nan negoshi, anto ora con por pretende cu ta un pilar economico? Y no por bira un pilar economico si banco no ta sostene. Danki, señora Wever Cruz. Ta clausura di dos seccion di tanda 1, unda cu e lidernan por haci un pregunta pa comunica cu nos televidentenan, ningun no tabata adelanta. na kende nan lo haña un pregunta y tampoco e pregunta y nos tampoco. Nos ta gradici e lidernan politico pa por a participa den e seccion inovativo aki den e debate Decision binti 24. Continuando cu nos debate, manera cu nos a bisa nos a subi riba caya pa asina ki nos por combersa cu pueblo y mira kico ta e pensamento di nos pueblo relaciona cu eleccion binti 24 y nos ta comparti e siguiente raportahe. Gobierno por tuma pa reduci prijs di cas na Aruba? Ok. Un factor cu por ta por yuda ta reduci e prijsnan di importacion di materialnan di construccion, ya cu esaki ta haci tambe cu e prijsnan di construccion ta subi. Dus por ta si por tin algun ahuste na esaki por yuda cu hendenan y empresarionan por construi. Y kico bo ta pensa ta e solucion pa logra un gobierno sin corupcion? Si gobierno ta traha cu mas transparencia y control, por ta un supervision mas fuerte y castiga esnan cu ta malgasta e fondo di pueblo. Señora su opinion cua medidanan e proximo gobierno por tuma pa asina baha e gastonan di comestibel? Wel, gobierno por busca diferente proveedornan pa trece cumidanan pa Aruba den un prijs competitivo, pero specialmente si nan enfoca mas den e agricultornan local lo ta mas miho. Señora tin idea caba pa cual partido bo lo bay vota? Ainda no, mi ta open ainda pa sa con kico nan ta ofrece. Señora ta kere cu un partido chikito of nobo lo por trece un cambio pa Aruba? Probablemente, si. Señor ta kere mas den un partido so subi como gobierno of un coalicion? Un coalicion. Dicon? Uh, respuesta por ta largo. Pero un cu mi por bisa ta tin diferente cabes, diferente opinion. Cada partido tin su factornan cu nan kier resalta na dje. Dus si tin mas cu uno lo por yuda pa e worde efectua. Danki na nos konsiudadanonan riba kaya pa asina ki kompartí nan opinion awe tambe den e debate Desishon 20 24. Promé ku nos bai na un break nos kier a enkurashá esnan ku a sintonisá na momentonan aki pa asina ki log on riba nos enkuesta virtual tanto via di e QR code, bo por habri bo telefon, sa Habri bo camera, den e caso aki bo ta conecta ora na e sistema online pa vota of bo bay simplemente den bo browser di telefon of riba computer y den e caso aki type debate dot kvk dot aw y yena codigo tanda uno pa asina ki haya bo opinion. Aki rato ora cu nos bolbe for di nos break comercial nos lo mira un rato kico e resultado ta pa mira si acaso e resultado por a cambia compara cu prome cu nos a habri e di dos seccion di tanda uno awe den debate decision 24. Ora cu nos bolbe nos ta bay tin caranan diferente para aki na cada di e boothnan di e lidernan politico mirando cu den e edicion aki di debate decision 2024 Cámara di Comercio ta un oportunidad tambe na cada partido politico pa asina bisa ken mas lo ke participa y asina a presenta un otro candidato y den e caso ey tanda dos lo bay tin otro candidatonan di e partido aki para pa asina ki nos tambe por tende nan opinion, nan pensamento pa cu eleccion 2024. Dentro di un par di minuut nos ta bek cu Debate Decision 2024. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Ey berdad Casper ta subi lista? Caya ta papia cu tin partido nobo. Ay bo ta gaña. Bo no sa ken pa confia cu bo voto? Wel ami Casper como lider di e partido nobo Partido Smart ta anuncia cu mi ta entrega awe e lista victorioso. Nos ta bay p'e! Nos pakete Smart su lista viktorioso ta inkluí un sistema di alarma touchscreen unda ku bo por kontrolá bo lus. Laga mi mustra bo, bo no pèrdè muchu tempu. Bo ta kontrolá bo lus, sende, paga bo lus, sistema di doorbell, bo ta kontrol'é, kámara, airco, asta e zonido di volum di muzik den bo kas bo por kontrolá. Tur esaki via un app ku Smart System ta instalá pa bo, unda ku anywhere ku bo bai biaha, bo tin kontrol semper riba bo kas. I ora e alarma trigger, nos patròlnan ta bin kontrolá na bo kas. I sin lubidá e bonus, bo no mester tin wifi ni liña di telefon pa tin komunikashon ku sentral, pasobra e sistema aki ta bini ku un komunikashon riba su mes direkto ku Smart System, unda ku esaki ta bira un di esunnan di mas safe riba e isla di Aruba. Vota Smart! A business in Aruba? The Chamber of Commerce is one of your first stops. From registering your company to navigating legal requirements, we're here to simplify the process. Let us help turn your business dreams into reality. Visit our website arubachamber.com to start your journey today. Here at the University of Aruba, we are incredibly diverse. Aruba has a rich mix of ethnic backgrounds and cultures. This university highlights it in the best way. At the university, we have lecturers from different partnering universities and students from different cultures and customs. We are one community, one university. When we walk out, out of the doors of this university, we walk out better, stronger, and richer. Pa varios dékada, Post Aruba ta hunga un ròl grandi den nos proseso demokrátiko elektoral. Un tradishon di konfiansa, responsabilidat i kolaborashon, perkurando semper pa hasi e trabou aki ku hopi amor i dedikashon. Trabou tin. Ta nos deber pa bai tur skina di nos isla i entregá bo tarheta di voto na tempu di un forma responsabel. Perkurá pa bo mailbox ta aksesibel i visibel. Asina bo ta yuda nos tur krea un Aruba mas fuerte ku kada entrega. Post Aruba, entregando ku eksperiensia. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Ay mi Dios, duna mi sabiduria! Ma ta unda mi ta bai un security pa cuida mi luga? Ken mi por confia? Ken por duna mi bendito trankilidad? Ay, berdad! Ta con ya mi bai na Hunter Security! Nan ta profesional y mi por conta cu nan. Sea pa un evento, fiesta, concierto, hotel of sea servicio di bodyguard. Ay, ta Hunter Security mes mi tin cu bai. Hunter Security, keeping you safe. Televidentenan bon bini bek pa nos kontinuá ku nos debate Desishon 2024 awe, na unda ku nos tin dies partido polítiko presente pa asina nos debatí, kombersá, skucha nan opinion i asina por yuda abo na tuma desishon pa kende bo ta bai vota dia seis di desèmber próksimo. Un ratu pasá nos a haña sekshon número uno òf tanda uno ku a konsistí di dos sekshon. Mas trempan nos a mira resultadonan di e enkuesta i lo ta interesante pa mira si e resultado di e enkuesta mas o ménos un binti minüt pasá ta mesun kos na e momentonan aki despues ku nos a pasa dor di e di dos sekshon di tanda uno. Den e kaso aki nos ta tira un bista riba nos resultado pa loke ta trata e pregunta di kual lider a resalta mas te ku awo. Mi ta warda un rato pa e kuminsá di nobo na unda ke lo bai ilustrá esun ku a haña mas voto. Partido mep, 39%, Futuro, 17%, PPA, 17, a mes e di ultimo, Shete, kuatro, tres, tres, HTC tambe dos i tambe Curpa 2%. Nos tin mas ku 2000 persona ku ya a vota online. Nos tin e siguiente pregunta, Kual lider polítiko ta mustra mas liderazgo? Den e kaso aki e partido, e lider ku te awor aki ta gana online ta partido mep, 44%, PPH shete, Futuro 5, Akshon 21, shete, mas seis, Raiz kuatro, LPR tres, Red Democratico dos. Nos tin HTC ku 2% i Partido Curpa 1%. Esei ta e resultado di loke ta nos enkuesta pa loke ta trata nos online voting na unda ku nos ta enkurashá bosonan pa asina partisipá i pa asina ke nos ta interaktivo awe. Otro pregunta ku nos a hasi riba públiko. Nos ta interesá pa sa kiko e públiko a bisa di esaki i nos ta pasa e reportahe ku nos koleganan Telaruba a hasi riba kaya. Señor tin idea pa ken ta bai vota? Sí. E persona aki ku señor ta bai vota p'e ta e mesun persona ku señor a vota p'e na binti binti un? No. Absoluut niet. Bo ta kere ku un partido chikito òf nobo lo por trese un kambio? Mi ta kere nos tin ku duna chèns e partidonan chikito pa nos por haña un kambio, di bèrdat ku sí. Señor ta ta pensa ku kisas un gobièrnu mester konsisti di un partido so òf di un koalishon? Mi ta kere un koalishon. Pakiko? Pasobra asina bo tin diferente un gobièrnu so, ora ku e sinta su so e ta hasi deshasí manera nos ta mirando den e kaso aki. Den bo opinion, kua ta e lider di partido ku bo ta pensa ku lo ta mihó pa goberná Aruba? Ya, esei nos tin ku wak ora ku e koalishon sinta, anto ei ken tin e máksimo, anto ei bo wak si e lider ei lo lo e ta bon pa sinta den e gobièrnu ku nos ta nos ta skohe. Ki señora ta pensa lo ta un solushon pa logra un gobièrnu sin korupshon na Aruba? Esei ta difísil pa un gobièrnu sin korupshon, sí, pasobra ku manera nos ta mira ku mayoria gobièrnu dependé ken ta sinta, anto era ei dependé ken bo sinta, ken ta sinta no, ken nos ta skohe pa nos sa en bèrdat ku ta un lider ku lo por por bisa manehá e gobièrnu bon sin korupshon. Hopi interesante opinion di publico riba caya. Creando un debate cu diferente perspectiva y un debate interesante ta importante pa nos por scucha tambe di otro candidatonan cu ta profila nan mes tambe riba e lista politico. Esaki sigur por yuda duna boso como votadonan un bista mas completo di e partido un perspectiva completo y tambe pa enfoca riba e plan di gobernacion di cada partido. Manera cu nos a menciona den e tanda aki, tanda dos, nos tin otro candidatonan riba e lista. Despues na e den nos seccion number tres, tanda tres, nos lo invita e lidernan bek aki na nan den sala. Nos ke introduci nan mescos cu nos a haci den e caso na e comienzo y despues nos lo splica kico exactamente tanda dos ta kontené. Nos ta pasa den e mesun órden alfabétiko di partidonan polítiko. Nos ta yama bon biní na partido Akshon 21, señora Soraida Konijn Berkel. Bon nochi. Bon nochi. Nos ta kontinuá pa representante di partido Curpa, señor Max Robert. Bon nochi. Bon nochi. Nos ta kontinuá pa partido Futuro, señor Geoffrey Wever. Bon nochi. Bon nochi. Nos ta kontinuá pa partido HTC, señor Lino Cruz. Bon nochi. Nos ta kontinuá pa partido LPR, Francis Malka. Nochi. Bon nochi. Nos tin tambe presente ku nos representando partido mas, señora Aquanet Gun. Bon nochi. Bon nochi. I nos tin pa partido mep, señora Xiomara Maduro. Bon nochi. Bon nochi kordial. Nos tin representando partido PPA, señor Edward Pieters. Bon nochi. Bon nochi, pueblo. Representando partido Raiz, señora Rey Micheline Michel Raymond. Bon nochi. Bon nochi. I nos tin representando partido red, señor René Kock. Bon nochi. Bon nochi i bon nochi na tur esunnan ku ta sigui nos tambe diferente di diferente media. Danki pa ta presente awe nochi huntu ku nos. Bon, laga nos splika kiko tanda dos ta bai konsistí di dje. Ta trata aki di tres pregunta tokante tres diferente tópiko aktual. Meskos den e promé parti nos lo dividí e kandidatonan den gruponan, den subgroups. Nos lo bai dividí nan den dos grupo di tres kandidato i un grupo di kuatro kandidato. Kada kandidato ta haña un minüt pa asina duna su kontesta. Mi ta duna un ehèmpel, nos ta hasi un pregunta, nos ta lansa un pregunta, E promé partido ta haña oportunidat pa kontestá pa un minüt. Ta sigui pa reakshon di e siguiente partido un minüt, reakshon pa e siguiente partido i na final nos ta pasa un rònt mas pa un kontrareakshon di 45 sekònde. E promé tópiko ku nos ta bai trata den tanda dos ta e tópiko di enseñansa. Pa e pregunta aki nos ta bai tin den e grupo aki partido red, nos ta bai tin partido HTC y nos ta bai tin partido LPR. Pone atencion. E prome partido pa contesta ta bai ta red y nos lo sigui den e mesun orden cu mi a menciona un rato ey, red, HTC, LPR. Pregunta numero uno den e topico di enseñansa. Kada aña hopi studiante ta bai studia den eksterior, pero solamente 25% ta gradua i bolbe bèk na nos isla Aruba. E pregunta ta, no ta mas efisiente pa invertí den fortifikashon di enseñansa lokal ku ta basa riba e nesesidatnan na Aruba? Kon bo partido ta mira esaki? Nos ta kuminsá ku partido red, señor René Kock, bo tin un minüt. Pa partido red, enseñansa ta hopi importante i moda ta konosí ku biaha pasá red a invertí kual ta a desaroyá e kuríkulo den e mbo skolnan kual aktualmente e mbo skolnan na Aruba kual nan ta yama e abo onderwijs ta esun di mas moderno ku tin i e ta alineá ku esun di Hulanda. Pa loke ta trese nos muchanan bek, tambe red a demostrá ku e studielening ku e muchanan ta haya el a baha e interes na 0% i kreando un pilar ekonómiko nobo, nos por bisa ku nos tin durf di bisa ku nos ta duna nan kwijtschelding, asina tambe krea un insentiva pa nan bin bek Aruba si pa traha den un temporada ku nan ta haya kwijtschelding pa bin bek. Masha danki mes, señor René Kock di partido red. Nos ta pasa pa partido HTC. Señor Lino Croes, bo tin un minuut pa reacciona. Alright, bon nochi tur hende. Mi kier a gewoon bisa cu anos di partido HTC ta kier enfoca una bes mas den e e-learning. Esey tin te maken cu hendenan, e hobennan kedando akinan mes na Aruba y anos biniendo cu un sistema di acreditacion y validacion nobo. Un sistema cu ta laga cu hendenan Hóbennan, en bes di bai anto gasta tantu plaka afó asina, por laga e plaka aki sirkulá den nos ekonomia tambe. Dus, esei ta nos kontesta di HTC. Danki HTC. Nos ta kontinuá pa partido LPR. Señor Francis Malka, adelante, bo tin un minüt. Bon nochi tur hende. Wèl, mi ta kere algun hopi di e hóbennan ku ta bai afó, depende kiko nan ta studia, Nan no ta wak futuro mas den Aruba. Por ehempel, bo bai studia rocket science, Aruba no ta aantrekkelijk pa bo. Pero pa loke ta otro trabounan ku si Aruba por hasi uso di dje, mi ta sigur sigur ku ta importante pa nos inverti den dje i LPR ta para pa esaki tambe, pa buska maneranan kon pa hasi aantrekkelijk pa e studiante bin bek via por ehempel kore stasje den loke por ta bo futuro werkgever i den unda gobierno tambe komo insentiva por baha òf asta elimina loke ta por ehempel Aruba lening. Danki partido LPR. Nos ta pasa bek pa señor Kok di red ku un reakshon di 45 sekonde. Adelante. Sí, moda mi ta kere, moda nos a hasi ku e abo onderwijs tambe, kual mi por Informá ku nos ta trahando di un forma digital kaba, dus e-learning ta bezig den e sistema di mbo ku kuríkulo hopi aktualisá i diferente plataformanan ku ta wòrdu usá i te asta awor nos ta eksaminá digital. Esaki tambe ta un desaroyo ku mester bin den e reforma di e otro voortgezet onderwijsnan pa asina. Aktualisá e kuríkulo i nos mes tin durf di tuma desishon pa kambia esaki, pasobra e no ta sirbiendo su propósito aktualmente. Danki, señor Kok. Nos ta pasa pa señor Lino Cruz, HTC, por reakshon final riba e pregunta aki di enseñansa. Adelante. Yes, dus al fin di dia nos a keda ku e accreditation and validation tòg. Esei ta un parti hopi grandi. Esei ta un parti di kon hende no ta rekonosé sierto diplomanan akinan na Aruba. Dus, nos tin ku focus mas den aspekto ei pa nos muchanan por siña di kinan mes, vermender tur e kostonan ku ta bayendo afó i pa nan por keda kinan den nos ekonomia mes. Una bes mas, danki. Danki señor Cruz. Nos ta pasa pa LPR, Francis Malka ku un deklarashon òf un reakshon final. 45 sekonde, adelante. Sí, enseñansa ta forma algu hopi importante pa pais Aruba i LPR ta rekonosé esaki i nos ta nos ta pro pa pone pa enfoká mas pone mas finansa pa loke ta enseñansa i tambe pa buska wak kiko ki tipo di trabou na Aruba tin nesesario pa hasi mas antreklik por ta pa hasi e estudiante no mester bai afó pero bin kina keda kinanan. Dus habri otro tiponan di di fakultatnan por ehèmpel pero alabes zòrg pa esunnan ku por ehèmpel tin hopi hurista ta kanando rònt anto ya dado momento ta bira saturá ke men mester hou rekening ku esei tambe mi ta haña ta hopi importante. Danki partido LPR. Nos ta kontinuá. Nos tin un siguiente tópiko. E siguiente tópiko aki nos a grup kuatro partido polítiko i e nòmbernan di e siguiente kuatro polítikonan ta den e sekshon aki di Finansas Públiko. Esei ta e tema di e tópiko number dos. E partidonan ku lo bai kontestá riba e tópiko aki ta partido mep, Nos tin Accion 21, Partido Raiz y tambe Partido PPA. Ta ripiti, mep, Accion 21, Raiz y tambe PPA. Finanza Publico. Desde introduccion di BBO na frontera, Gobierno ta ricibi mensualmente mas o menos cinco miyon florin adicional. Bo partido ta kere ku entrada adishonal aki mester wòrdu aloká pa duna ayudo direkto na famianan ku tin problema finansiero, por ehèmpel via supsidio òf benefisio fiskal? Si esei no ta e kaso, kual ta e otro prioridatnan pa usa e entrada adishonal aki i pakiko? E promé pa kontestá ta partido mep, señora Xiomara Maduro tin un minüt. Adelante. Un bonochi cordial. E ta asina ki nan, pa locual cu ta e entrada di BBO na frontera, esaki ta bay den locual cu ta e pochi algemeen y dje nan gobierno ta paga tur su gastonan, pero tambe ta brinda yudansa. Y nos a bin ta haci esaki sigur awor cu tin espacio financiero, nos a bin ta yuda esunnan den mas necesidad. Puesto, di otro banda nos no tin cu lubida, nos tin un debe y e nan tambe un gran parti Tin cu bay pa por cubri esaki y otro inversionnan tambe. Pero tur esnan di necesidad tambe ta wordo yuda na un manera responsabel. Danki, señora Xiomara Maduro di partido mep. Nos ta continua pa partido Accion 21. Señora Zoraida Konijn Berkel tin un minuut pa reacciona riba esaki. Ok, bon nochi. Mi ta kere tur hende ta realisa cu nos isla ta sufriendo. Dus e extra cu ta drenta Accion Midion a nos ta kere cu si, nos mester yuda pueblo. Mi por duna un voorbeeld. Tin tanto, tur hende sa mi tin un fundacion di bestia, pero nos ta riba caya, tin tanto famianan cu ta sufriendo riba nos isla, tanto muchanan cu ta bayendo scol sin algo di come, tanto mayornan cu no sa con pa paga schoolgeld. Cu e placa cu drenta eynan nos por yuda nos pueblo, nos por stop pueblo di ta sufriendo di e tanto ey. Danki, señora Zoraida Konijn Berkel di Accion 21. Nos tin un minuut tambe pa e siguiente partido Raiz, den e caso aki, señora Rey Micheline Misha Raymond. Adelante, un minuut. Masha danki p'e pregunta. Si nos wak e situacion den nos comunidad pa locual ta salud mental, mi ta kere nos por usa e fondonan aki pa asisti e veld, pa asisti e area, Pa invertí mas den esaki, si bo kuminsá na fortifiká e fondonan di azv, unda ku despues bo por habri e pakete básiko di azv pa introdusí sikólogonan, nos ta kuminsá atendé ku e problemátika aki ku ta konosé lista di espera na diferente fundashon, pero tambe na sikólogonan privá. Ora bo wak kuantu studiante ta bin bèk, 25%, un rapòrt di Ombudsman na Hulanda a indiká ku nan ta sufri pisá di nan salud mental. Si nos kuminsá invertí den dje akinan den un manera preventivo, kisas tambe nos studiantenan por mehorá nan posishon na Hulanda pa lokual ta nan estudio i asina tambe kompletá i bin bèk Aruba pa aportá na nos ekonomia. Danki, señora Raymond di Partido Raiz. Nos ta kontinuá ku reakshon di Partido PPA. Señor Edward Pieters tin un minüt. Adelante. Bon nochi, masha danki pa e espasio. Sí, anos di PPA nos ta bisa manera ku a splika den e promé tanda, nos lider di PPA, nos lo mester perkurá pa eliminá e BBO. Ora ku nos eliminá e BBO nos ta bin ku e BTW na frontera, anto esaki kaba ta bai duna un un alivio na e na pueblo. Banda di esei tambe ku e alivio ku bo ta duna na pueblo i tambe bahando e gastunan ku di gobièrnu ku nos ta bisa nos por bah'é 12%, e plaka ku ta resta enanan nos tambe ta pensa ku nos mester invertié en todo kaso den nos edukashon, nos enseñansa, tambe nos ta invertié bèk den nos penshonadonan i tambe nos por invertié den azv kaminda ku e penshonadonan no mester saka fo'i di nan pòtmòni paga nan remedinan, kaminda ku e ta duna un alivio na nan bida pa nan por hiba un bida digno. Danki señor Pieters di partido PPA. Nos ta pasa bèk pa partido mep, señora Xiomara Maduro ku un reakshon a base di lokual a wòrdu bisá den e último tres minüt. Nos a yeba un maneho kaminda ku nos a redusí e kresementu di debe, nos a krea espasio fiskal i esaki ta netamente pa por redusí e debe grandi ku Aruba tin i e ora nan haya espasio pa nos por invertí. Den e invershonnan aki tur lokual ku ta wòrdu tresí dilanti hendenan den nesesidat ta wòrdu yudá den esaki. Ya nos a kuminsá kaba I awor, nos dilanti ku tin mas espasio finansiero, mas bo por hasi pa bo por duna bèk. Sí ta hopi importante pa nos mantené e disiplina finansiero ku tin awor akinan, i ora mi tende, por ehèmpel, ku nan ta bisa eliminá, esei tin un konsekuensia otro banda di kual nan mester duna e kálkulonan korekto pa hende sa unda nan ta pará. Danki señora Xiomara Maduro di partido mep. Nos ta pasa bek pa Accion 21. Señora Zoraida Konijn Berkel, 45 seconde pa un ultimo reaccion. Ok, nos tin un economia di shete biyon. Dus placa tin pa por yuda tur hende. Cu e placa ey nos tambe por yuda nos muchanan. Nos ta wak ta cuanto abuso tin riba nos isla, ta cuanto muchanan ta sufriendo. Cu e placa ey nos por zorg pa e profesionalnan, pa tin mas profesional cu por guia nos muchanan pa nan no bay perdi. E placa t'ey, pero e mester wordo controla, mester tin un transparencia pa e placa bay unda e mester bay, pa e no desparce. Danki Partido Accion 21. Nos ta sigui cu un reaccion final, 45 seconde, Partido Raiz, señora Rey Micheline Raymond. Adelante. Ta necesario pa nos dedica e mesun atencion cu nos ta dedica na welvaart pa na welzijn. E pregunta tabata ta ki lo haci cu e fondonan extra cu ta drenta via BBO aan de grens. Esaki mester wordo inverti den nos welzijn. E desaroyo humano, nos hendenan, con nos ta fortifica nan posicion den nos comunidad, den nos sociedad, pero tambe con nos ta fortifica nan posicion una bes cu nan dicidi di bay biba exterior. Nos rubianonan, nos hendenan tin tanto potencial, pero nos mester inverti den nan pa nan por yega nan potencial maximo tambe. Inversion den nos hendenan ta inversion den bo economia. Danki Partido Raiz, señora Rey Micheline Raymond. Nos ta sigui cu e reaccion final den e topico aki. Partido PPA, señor Edward Pieters. Danki. Sí, manera nos a bisa caba e parti di BTW na frontera caminda bo ta bay elimina e parti di e schakel. Esey tambe no ta algo cu nos ta invent'é asina sin mas. Nos a sinta cu varios gremio, anto basa riba esaki, investigacionnan haci tambe basa riba esaki ora nos a yega na e programa aki. I mi ta bolbe bisa, ora cu asina cu nos en todo caso ta haña mas fondo i cu un disciplina di reduci e gastonan di gobierno, anto e ora ei nos ta haña mas placa den gobierno caminda cu en realidad nos por inverti den enseñansa, den nos hendenan, den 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 nos pensionadonan tambe. Danki señor Pieters di partido PPA. Prome cu nos continua cu e di tercer topico den e tanda dos, nos kier informa cu ta importante pa bo login di nobo den e sistema di online, di e votacion online, pasobra awor aki nos a bay over pos. Es decir, scan e QR code of hinca e URL den bo browser y pone tanda dos. Dus compara cu e prome biaha, tanda uno, tanda dos. pegá kompletamente banda di otro i den e kaso aki ora bo por haña loke ta trata e segundo tanda, e pregunta di kende bo ta sinti ku tabata mas fuerte den e segunda tanda. Na final di e segunda tanda nos lo mira resultadonan en bibo tambe awe den nos debate Desishon 2024. Nos ta kontinuá nos siguiente tópiko ku nos lo bai hasi un pregunta riba dje ta vivienda pagabel. E siguiente grupo di di polítikonan, e siguiente grupo di partidonan polítiko lo ta Futuro, Mas i tambe Curpa. Mi ta ripití, Futuro, Mas i tambe Curpa. I nos lo bai kontestá den e mesun órden aki. Vivienda pagabel. Ku preisnan di vivienda ku ta surpasá 500.000 florin i un salario promedio di 4000 florin pa luna na Aruba, ta kasi imposibel pa famianan por kumpra un kas. Ki plannan konkreto bo partido tin pa hasi vivienda pagabel asesibel pa un i tur? E promé pa kontestá e pregunta aki ta partido Futuro. Den e kaso aki nos ta pasa palabra pa señor Geoffrey Wever. Señor Wever tin un minüt. Adelante. Bon nochi, danki pa e pregunta. En bèrdat bo ta wak e preshon riba e merkado di vivienda hopi haltu. Esaki ta debí na vários faktor. Nos manera ta bisa nos aanbod ta keda igual, mes tantu kantidat di kas, pero un demanda e último añanan, espesialmente di personanan no residente di Aruba, personanan prosedente di e área di Canada, New York, merikanonan ku bon entrada, invirtiendo den e kasnan, ban pone kasnan di nos lokalnan i kumprando e kasnan aki pa plata pa pone nan riba plataformanan di vacation rentals. Esaki tin un impakto riba e prijs pasobra e vraag ta mas halto ke aanbod i ora prijs outomátikamente ta subi. Dus e merkado aki mester wòrdu regulá, esei ta unu, mester bin registrashon i mester perkurá ku e entradanan di e sektor aki ta bon definí i perkurá ku e entradanan aki wòrdu aloká pa subsidiá i yuda konstruí bibiendanan miksto pa adulto mayor, young professionals i otronan ku kier drenta den e merkado di real estate. Danki señor Wever di Partido Futuro. Nos ta kontinuá pa un reakshon di un minüt. Partido Mas den persona di señora Aquanette Gunn. Adelante. Masha danki un felis anochi, danki pa e invitashon. Pa loke ta trata nos partido, nos punto di bista ta e ta basá riba kasnan soshal. Mane e pregunta a ser hasí Ke kasnan ku ta mei mion, ku ta representá un 4000 ku bo tin ku paga pa luna, ke men e personanan ku tin un entrada di salario mínimo hamas i nunka nan por paga e suma aki. Dus, kiko nos tin den nos programa ta bin ku konstrukshon di kas, viviendanan sosial di otro tipo di material, Kaminda ku bo ta hasi ku na final di dia e kosto di e kas lo baha supstansialmente. Banda di esaki, di parti di gobièrnu konhuntamente ku FCCA mester yega na areglonan nobo pa asina bai dedusí òf aliniá praktikamente e situashon kaminda si gobièrnu ta bai fasilitá e tereno pa konstrukshon ku na final di dia atrobe ta representá algu positivo pa esnan ku tin ku bai hasi uso dje kasnan i tambe Por ultimo cu mester revisa pa loke ta trata e statuto. Danki, señora Gunn. Ta corda cu nos tin un minuut pa contesta. Nos ta pasa pa e reaccion di partido mas, señor Max Robert, ariba e pregunta aki. Adelante. Bon nochi. Si, ta asina cu berdad nos tin un problema grandi di vivienda na Aruba. Tin un Tin basta vivienda ku ta wòrdu pidí, pero manera bisa e preisnan ta hopi. Un kos ku Partido Curpa ta para riba dje ta e sistema di prefab ku mundialmente nan ta usando, un tipo di vivienda ku asta orkan mes no por hank'é. Pero lamentablemente ainda nos tin un red tape na DOW ku nan solamente ta duna permiso na sierto vivienda, sierto sistema di prefab. Mi ta kere esaki sowieso na su turno mester wòrdu ampliá i duna chèns na kada persona siudadano kinan e posibilidat ku nan por kumpra òf yega na nan mesun kas di nan soño. Danki señor Robert di partido Curpa. Nos ta pasa bek pa señor Geoffrey Wever di partido Futuro un 45 seconde pa un reaccion di locual cu a wordo bisa den e ultimo minuutnan of si ke agrega algo riba e pregunta number tres. Mi ke agrega na e pregunta cu den combinacion cu regulacion di e mercado di vacation rentals tambe mester percura pa gobierno bin cu maneho di emision di tereno adecua. pa nos hendenan. Nos tin ku inventarisá e grupo di hendenan ku awendia ta riba e lista di espera i perkurá ku bin un programa kaminda e terenonan ku ta por wòrdu emití, wòrdu emití i tambe pa e terenonan ku ta bandoná, terenonan erfpacht ku no tin konstrukshon riba nan, wòrdu revoká i duná na esnan ku sí por konstruí un hogar. Danki señor Geoffrey Wever. Nos ta pasa pa un reaccion final, 45 seconde, pa señora Aquanette Gunn. Adelante. Sí, biniendo riba e punto aki di parti di otro tipo di material, berdaderamente tin cu sinta cu tur e stakeholdersnan pa locual cu ta trata den e construccion di e casnan social aki, pa asina e ora ey bo por yega na compromisonan pa na final di dia bo por cumpli, pasobra nos tin cu para keto cu cas no ta un luho, cas ta un necesidad. Es desir, tur hende tin derecho pa tin su kas, pero si e famia su entrada no ta sufisientemente haltu, e ora ei ta p'esei bo tin un fundashon, un FCCA, ku mester por yuda esnan di ménos rekurso òf ku no ta yega pa por paga un kas di mei miyon. I teniendo na kuenta, ora ku tin vrag, Claramente e prijs, e costo dje prijsnan ta aumenta. Danki, señora Aquanette Gunn di partido mas y un reaccion final di partido Curpa. 45 seconde. Sí, lo ta bon si pa gobierno por bin cu un sistema di incentiva, un subsidio, pa esnan cu bay studia afo y nan ke bin nan tera bek, cu nan por tin derecho pa hay un pida tereno y nan por construi nan cas y haya un salario digno cu por paga esaki tambe. Esakinan ta sumamente importante pa nos por logra esaki den e gobernacion cu ta bin, pasobra nos tin un vergrijzing grandi na Aruba y nos tin cu zorg tambe pa esunnan cu bin tuma over nan tin vivienda pa nan futuro. Famia. Danki señor di partido Curpa, señor Max Robert. Esey ta completa e preguntanan cu nos a haci den tanda numero dos, na unda cu nos a duna oportunidad pa cada partido politico por a manda un otro candidato y den e caso aki nan tabata hunto cu nos den tanda dos, na unda cu esaki ta clausura tanda dos y na unda aki un par di minuut nos lo bay habri tanda numero tres Ku ta bai bira hopi interesante na unda ku esaki ta e sekshon di face to face, na unda ku nos ta bai kambia set up un tiki i nos ta bai tin sinku grupo di dos kandidato kara kara ku lo bai debatí ku nos awe nochi. Pero promé ku esei, un rekordatorio ku e votamento online pa e tanda numero dos a habri, ya e ta habrí, ya kaba resultadonan a kuminsá drenta, asina ta sigui vota. I aki un par di minuut, ora ku nos bolbe for di nos break, nos lo mustra e resultado di tanda numero dos den nos enkuesta online. Un bia mas, keda bo ei mes, den un par di minuut nos ta bek ku e debate Desishon binti 24 pa elekshon akinanan na nos isla di Aruba. Ey berdad Casper ta subi lista? Caya ta papia cu tin partido nobo. Ay bo ta gaña. Bo no sa ken pa confia cu bo voto? Wel ami Casper como lider di e partido nobo Partido Smart ta anuncia cu mi ta entrega awe e lista Victorioso, nos ta bai p'e! Nos pakete Smart su lista victorioso ta inclui un sistema di alarma touchscreen unda cu bo por controla bo luz. Laga mi mustra bo, bo no perde mucho tempo. Bo ta controla bo luz, sende, paga bo luz, sistema di doorbell, bo ta control'e camara, airco, hasta e zonido di volum di muziek den bo cas bo por controla. Tur esaki via un app cu Smart System ta instala pa bo, unda cu anywhere cu bo bai biaha, bo tin control semper riba bo cas. I ora e alarma trigger, nos patrolnan ta bin kontrolá na bo kas. I sin lubidá e bonus, bo no mester tin wifi ni liña di telefon pa tin komunikashon ku sentral, pasobra e sistema aki ta bini ku un komunikashon riba su mes direkto ku Smart System, unda ku esaki ta bira un di esunnan di mas safe riba e isla di Aruba. Vota Smart! Luchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta Ban sigui cuida nos cultura Setar aportando Nos Aruba dushi tera Ban uni y ban yuda Sigui ke tradicion P'e siguiente generacion Eh eh tur man a laira Setar semper creando Deporte y enseñanza Setar aportando Cultura p'e futuro Setar conservando Isla cu tecnologia Setar semper innovando. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y no soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. A business in Aruba? The Chamber of Commerce is one of your first stops. From registering your company to navigating legal requirements, we're here to simplify the process. Let us help turn your business dreams into reality. Visit our website arubachamber.com to start your journey today. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. A business in Aruba? The Chamber of Commerce is one of your first stops. From registering your company to navigating legal requirements, we're here to simplify the process. Let us help turn your business dreams into reality. Visit our website arubachamber.com to start your journey today. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y no soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Esaki ta Debate Decision binti binticuatro. Awe nos lidernan politico y tambe nos candidatonan politico cu ta riba lista cu ta participando den nos eleccion di binti binticuatro dia seis di december ta awe hunto cu nos pa asina ki nos scucha nan ideanan, nan ponencianan y asina por yuda abo pa asina ki crea un miho decision Pa asina bo por sa pa ken bo ta bai depositá bo voto dia seis di desèmber. Nos ta preparando pa tanda tres. Tanda tres ta bai ta sumamente interesante. Nos ta yam'é e sekshon di face to face, na unda ku nos a traha sinku grupo di dos kandidato i nan lo bai debatí ku otro banda di otro. Pero promé ku esei, Manera nos a bisa nos team di reporteronan tabata riba kaya kombersando ku nos pueblo di Aruba pa asina ki sa kiko e opinionnan ta, kiko ta biba, kiko nan pensamentu ta pa ku e elekshon binidero aki. Nos ta kompartí e siguiente reportahe. Meneer tin un idea caba pa cual partido politico ta bay vota p'e? Bon, nan ta bisa semper cu esun ka yuda bo, Esei bo ta vota p'e. Ami no ta ègt muchu dip den politico, politico, pero manera nos a bisa manera ora no yega dia di vota, manera mi haña mi dilanti e e kopa yena, mi ta vota ku esun ku bo wak ku a hasi un progreso mas un progreso mas bunita pa Aruba, bo ne. E ta e mesun partido ku bo a skohe na binti binti un? Si. Ki bo ta kere ta mihó, un gobièrnu di un solo partido òf un koalishon? Ami ta pensa den futuro si ta un un gobierno di un partido lo ta miho. Pone esey lo ta miho. Pasobra tin biaha bo ta haya un ku ta sinti ku haya voto anto anto e merece anto e tok e ta e boka grandi anto anto hasi kos ku no mester hasi. Ami ta wak asina. Ya. Ta kere tin un manera pa por reduci e gastonan di comestibel? Mi ta spe mi ta pidi pa nan hasié paso e preis ta demasiado dor ku tambe ta esun ku ta hasi kompras tur ora anto mi ta wak ku kos no ta subi ku dies sèn ku dies plaka nan ta subi ku sinku florin ku dies florin bovorbel un awakate ora ta kosta bo dies sinku florin trankil siendo ke tempo bo ta paga tres florin p'e un kol ora bo bo tin bia bo ta traha un kol soba un kuminda krioyo un kol ku ta awor e kone ki e kol ku ta kosta bo e tempo tres florin awor ta kosta bo dies sinku florin tambe mi ke men kosnan ku Ta suposte ta manera un kumina ekonómiko, awor bira kumina di luho. Bon, mientras tanto ku nos ta preparando pa kuminsá ku tanda tres, lo ta interesante pa nos mira resultado online. Promé ku nos habri tanda tres, pa nos por mira kiko e resultado, kiko e públiko ku ta mirando nos, sea ta via di televishon òf via di retnan sosial manera YouTube i tambe Facebook, kiko nan ta pensa pa loke ta trata tanda numero dos Cu ya ta tras di lomba. Nos ta tira un bista riba nos team digital. Cual candidato a impresiona bo mas den e tanda aki? Esta tanda numero dos. Nos ta bay awor aki asina cu e slide aki cambia cu esun cu ta gana den e voto online. Ta partido mep 37%, Futuro 18, PPA 12, Raiz 12, Mas 6, Accion 21, 4, HTC 4, LPR 3, Nos tin Red 2% y tambe Curpa 2%. Esaki pues tabata cual candidato impresiona bo mas den e tanda aki? Si nos team digital por load un siguiente pregunta pa nos mira kico e publico ta pensa den e caso aki. Cual candidato a comunica su punto di bista miho durante e tanda aki? Mep 39%, Futuro 20, PPA 12, Raiz 10, Mas 6, Accion 21 3, LPR 3, Curpa 3 y nos tin Red Democratico 2 y tambe HTC 2. Y si mi no ta hera nos tin un pregunta mas cu nos por comparti cu nos televidentenan. Cual candidato politico a gana e tanda aki? Nos ta papia aki di tanda numero 2 na unda cu nos tabata tin e otro candidatonan politico akinan, pues no e lidernan. Esun ku a gana e tanda aki segun online voters, mep 41% Futuro 18, el a pasa un tiki mas lihé, mas 5, Akshon 21 4%, Red 3, nos tin HTC 2% i tambe Curpa 2%. Laga nos ripití un ratu, Futuro 18, PPA 11, Raiz 10, mas 5, Akshon 21 4, 3, LPR 3 y HTC 2 y Curpa 2%. Esaki ta personanan cu a vota online. Nos ta mira ariba tambe e cantidad di persona cu a vota, cu ta riba 2000 persona. Bon, nos ta cla pa nos bay cu e seccion Face to Face. Face to Face, manera cu e seccion mes ta bisa, cara a cara, den e caso aki Nos ta usando solamente dos di e bootnan. na unda ku e dos kandidatonan ta bai ta banda di otro, nan lo bai skucha un pregunta, nan lo haña un minüt kada un pa kontestá i na final kada un un biaha mas lo haña un oportunidat pa reakshoná 45 sekònde. Nos a traha sinku grupo di dos partido, ningun órden spesífiko. Nos promé grupo di dos den e sekshon di Face to Face ta partido HTC, señor Gilbert Webb, i partido red, señor Ricardo Croes, i nan ta bai debatí ariba e tópiko di kosto di bida. Atenshon! Segun e Financial Well-Being of Household Survey di CBA, solamente 2% di hogarnan na Aruba ta financieramente saludabel, mientras cu casi 60% di hogarnan ta lucha cu problema financiero. Ki medidanan directo bo partido lo desea di tuma pa yuda e hogarnan aki sali for di nan situacion financiero alarmantemente? E prome pa contesta ta partido HTC, señor Gilbert Webb. Señor Webb, bo tin un minuut. Si, esaki no ta nada secreto na unda cu e pueblo di Aruba ta sufriendo, manera cu nos a papia ariba e 60% na unda cu kinan bo ta mira cu e hende chikito cu ta sufri continuamente. Kico anos di HTC lo percura pa haci ta simplemente percura pa cuminsa na unda cu tin control pa prijsnan di productonan na Aruba, pasobra aki nan ta na unda cu nos por regula e parti di e prijs, tin mas control di transparencia tambe, pasobra kico ta pasando ta cu na Aruba tin free for all. Anto e nana ta na unda tambe bo tin cu percura, pasobra ora cu e cuminsa, for di momento cu cada bes bo ta tende cu prijs di gasolin ta aumenta, bo ta tende cu e e prijsnan na supermercado ta aumenta, danki na e BBO-nan cu nan ta pone actualmente pa castiga e pueblo aki, unda cu HTC ta pensa pa haci cambio na esaki, reforma e parti di reforma fiscal, beneficia na e banda di e comerciantenan, tambe e banda di e e persona individual, pa asina ambos por ricibi un entrada cu nan por biba cune. Danki, señor Gilbert Webb di partido HTC. Mesun pregunta ta bai pa partido red. Ki medidanan directo bo partido lo desea di tuma pa yuda e hogarnan aki sali for di situacion financiero? Señor Croes tin un minuut. Bon, nos a realisa cu entre otro pa resolve esaki mester subi entrada di e famianan aki, di tur e hogarnan aki. 60% di nos pais ta mustra cu esaki no ta e caso. Pa Partido Red Democratico e ta indispensabel, entre otro, pa cambia e sistema di impuesto, elimina loonbelasting, reduci inkomstenbelasting y winstbelasting, kita e BBO, BAZV, BAVP, bin cu un BTW crioyo di cual nos tin un modelo caba cu nos a presenta for di 2007 y nos lo adapta. E ta indispensabel pa nos subi entrada na bestaansminimum. Diferente rapport tin cu ta mustra esaki, 1994, 2010. Na 2010 CBS a constata cu pa un pareha di dos yu bou di 6 aña ta mester di 4100 y pico florin pa come round y na september caba e tabata 5500. Men pa nos baha impuesto y subi entrada na bestaansminimum ta indispensabel. Danki, señor Croes di partido red. Nos ta pasa pa señor Gilbert Webb di HTC. Bo tin 45 seconde pa reacciona riba e ponencia di partido red. Si, wel, manera cu nos ta comparti cu nos mester bin cu un pilar economico nobo na Aruba, di nos banda ta parke di atraccion, di boso banda ta parti di cannabis. Mutualmente nos ta pensa riba un progreso pa Aruba. Na finalmente cu e entrada di cada ciudadano no solamente enfoca riba minimumloon, pero tambe esnan cu cu ta cobrando actualmente riba di 2000 florin bay ariba, tambe lo merece di pa aña haya un aumento di 0.50% riba nan salario pa aña. Aki nan ta na unda cu e persona aki por cuminsa stap pa stap, pero tambe den e parti di e pilar economico nobo, unda cu lo enfoca cu lo tin mas fondo pa aloca na diferente camindanan unda cu tin necesidad. E pueblo di Aruba mester wordo alivia. Esey ta importante pa tur tur ciudadano Aruba progresa. Danki, señor Webb. Nos ta pasa pa señor Croes pa un reaccion final, 45 seconde. Bon, nos di Partido Democratico ta completamente di acuerdo cu mester tin un pilar economico nobo. Nos no por cay bek ariba turismo so, locual a pasa na 2020 ta un les pa nos tur. Te awokinan nos no a mira ningun otro partido y cu excepcion di señor Gilbert Webb, kende si a presenta un idea, nos no mira ningun otro partido haci esaki, cu excepcion di cobra belasting, bin cu mas belasting, nos tin un oerwoud na belasting so. I belasting ta djis simplemente signifiká ku e mesun 60% ei ta keda den e mesun problema ei, e mesun 2% ta keda den e mesun problema einan. Definitivamente, manera mi a bisa kaba, mester un pilar ekonómiko nobo, mester baha belasting, mester subi entrada na bestaansminimum pa tur hende. Danki señor Cruz di partido red. Nos ta gradisí ambos partido polítiko, lider polítiko pa ta huntu ku nos den e sekshon aki di Face to Face i naturalmente gradisí nan i nos ta habri lugá pa asina ki nos bai haña e siguiente dos lidernan polítiko. Mientras tanto nos tin tanda numero tres ku a habri den nos online voting, dus den e kaso aki por scan e QR code. Esaki ta pa tanda numero tres. Esaki ta e tanda ku nos ta den dje awor aki, ku ta e sekshon di face to face. Dus den e kaso aki por scan e QR code i tambe por hinka e tanda numero tres komo e keyword pa asina ki por partisipá huntu ku nos tambe pa nos por skucha bo opinion di kiko bo ta pensa di loke ta trata tanda numero tres aki face to face. Mientras tanto, nos a habri lugá pa e siguiente dos lidernan polítiko representando nan partido polítiko den Face to Face. Nos ta yama bon biní huntu ku nos e lidernan di partido Akshon 21, señor Miguel Mansur, i tambe lider di partido PPA, señor Otmar Oduber den e sekshon di Face to Face. E tópiko ku nos lo bai skucha di nan ta Kuido médiko i salud. Atenshon! Hopi adulto mayor ta enfrentá problema ku vivienda inadekuá i akseso limitá na transporte i tambe espasionan públiko. Kiko bo partido lo hasi pa mehorá e asesibilidat i kalidat di vivienda i infrastruktura pa e adultonan mayor por keda biba independientemente mas largo posibel? Nos ta kuminsá ku e promé kontesta di Akshon 21. Señor Miguel Mansur, bo tin un minüt. Danki pa e pregunta. Nos adultonan mayó sigur mester di atenshon. Den nos plan di partido nos a tuma seis akshon konkreto. Uno ta hisa e penshun ku 50% pa penshonadonan. Nos ta oumentá e kapasidat di kamanan pa kuido króniko di 200 pa e nesesidat aktual ku ta 550. Nos ta eliminá inkomstenbelasting, dus penshonadonan no lo mester paga belasting riba nan entrada òf riba nan penshun. Nos ta amplia AZV pa inkluí kuido preventivo. Esei ke men inkluyendo kuido dental, ku ta un punto hopi importante pa penshonadonan. I realmente nos mester brinda nan un mihó kalidat di bida. Den nos plan di partido tambe nos ta reformá Arubus pa fasilitá transporte, no solamente pa penshonadonan, pero pa hiba studiante na skol. Esei ta un departamento di gobièrnu ku realmente mester un kuminsá di nobo. Transporte públiko ta i infrastruktura ta e base di un ekonomia i esun di nos ta laga hopi di deseá. Danki señor Mansur. Nos ta continua pa un minuut di partido PPA, contestando e pregunta kico bo partido lo haci pa mehora e accesibilidad y calidad di vivienda y infrastructura pa e adultonan mayor por keda biba independientemente mas largo. Señor Oduber, bo tin un minuut. Mi kere na prome lugar nos mester cuminsa yuda e famianan pa cuida nan mayornan. Nos tin un problema serio cu nos mayornan, manera mi a bisa, adultonan mayor den nos comunidad. E bida cu nan ta hiba, e calidad di bida, e pregunta tabata riba e parti salud, lamentablemente no ta dirigi riba e parti salud. E problema mas grandi ta esaki, remedinan a worde kita for di nos grandinan, e acceso pa medicina ta hopi limita, escaseso, hendenan tin cu wara largo, lista di espera hopi largo. Kiko nos mester hasi? Nos mester perkurá pa nos grandinan tin un mihor bibá. Nos mester perkurá pa nos grandinan, en bèrdat, no ta paga impuesto mas manera ku ta wòrdu pagá na e momentonan aki ora nan tin un entrada èkstra. Mester perkurá pa nos grandinan, na promé lugá, tin un entrada husto ku ta serka di e nivel, naturalmente, di e minimumbestand di Aruba. I, naturalmente, mester perkurá pa no solamente transporte públiko, pero tambe manera wòrdu bisá e aksesibilidat pa kasnan di kuido, tantu pa keda henter anochi, pero tambe den dia, por ta mas aksesibel pa nos grandinan. Danki señor Oduber di partido PPA. Nos tin un reakshon di ambos partido, 45 sekonde. Señor Miguel Mansur, adelante. Sí, e punto cu mi a, Parlamento di Aruba ya caba pasa un mocion pa exclui pensionadonan di cualkier recorte den AZV, incluyendo remedi. Esey ta reflexiona den nos plan di partido y algo cu e proximo gobierno mester ehecuta. Realmente nos tin cu puntra nos mes ki calidad di bida nos kier pa nos hendenan. Mi no ta cansa di bisa cu nos tin un economia di riba shete biyon pa un poblacion di 107 mil. No tin pakico pa ningun persona, sea nan ta pensionado of mas hoben, haya nan mes den necesidad. Nos ekonomia ta sufisiente grandi pa brinda tur hende komodidat finansiero i nos no ta bibando esei. Dus algo mester kambia. I den opinion di nos partido ta gobernashon mester kambia. Nos mester di un restrukturashon di kon gobièrnu ta finansiá su mes, kon nos ta proveé servisionan públiko. Danki señor Mansur. Señor Oduber, 45 seconde pa reaccion final. Bon, mi ta kere ku nos mester aktua. Anto, kon nos ta aktua? No solamente dor di primintí nos grandinan, pero nos tin ku perkurá pa baha gastu ku 12% di gobièrnu, pa bo por haya naturalmente e espasio entre 120 ku 160 mion florin ku bo por duna bèk di bèrdat na nos penshonadonan. No manera mi a skucha di otro lidernan ku ke bai fia plaka pa duna esaki, òf toeslagnan den e kaso aki ku ke bai koba Den e reservanan ku tin den e fondonan, esaki absolutamente nos no bai di akuerdo kuné. Pa loke ta trata landspakket ku nos no a tocha awe nochi ku ke subi e edat di penshun pa 66 aña, nos ta kontra i nos lo bringa esaki te na final. I nos ta kere ku mester krea tambe e posibilidat di hendenan ku ke bai un poko mas lat ku penshun pa nan por kobra un penshun mas haltu despues, pero tambe krea un penshun ku nan por bai mas trempan tambe kunele i naturalmente na e nivel. Masha danki mes. Esei ta e pregunta numero dos riba cuido medico y salud. Nos ta gradici señor Otmar Oduber di PPA y tambe señor Miguel Manzur di Accion 21 pa tabata den e tanda aki di Face to Face. Nos ta laga nan bandona e sala pa asina ki nos traha luga pa nos siguiente dos partidonan politico cu lo ta Face to Face. Nos por bisa caba cu nos lo bay debati ariba e topico di seguridad y tambe husticia. Nan tey caba na nan podium, ta trata aki di partido LPR y tambe partido Curpa. Nos ta yama bon bini na señor Ryson Santos do Nascimento di LPR y tambe señor Eric Ras di partido Curpa. Manera cu a menciona caba, nos ta bay debati riba e topico di seguridad y husticia den e prome parti. Kada kandidato ta haña un minüt i despues por reakshoná 45 sekònde. E ta bisa asina, Mirando e akontesimentu di kasonan di korupshon ku ta inbolukrá figuranan polítiko di perfil haltu na Aruba, ki tipo di reforma spesífiko bo partido lo priorisá pa promové integridat den gobièrnu i kombatí korupshon? E promé pa kontestá ta señor Ryson Santos do Nascimento di LPR. Bo tin un minüt. Na promé lugá nos mester reforsá nos Ministerio Públiko. Nos ta wak ku tin hopi partido asta i polítiko ku ta atakando Ministerio Públiko. Ministerio Públiko mester di un refuerso. E ofisiernan di hustisia mester di kapasitashon èkstra pa por kombatí kriminalidat polítiko ku tòg ta algu hopi spesífiko. Pero banda di esei Nos mester invertí tambe den e proseso kon ta tuma desishon. Ora ku nos a analisá tur e kasonan di korupshon ku tabata tin, semper tin un elemento ku e minister ta tuma un desishon ku ta desviá for di un konseho di un ámtenar òf e minister ta tuma un desishon pa favoresé un friend, un family. Anto, kiko esei ta bisa bo? E ta bisa bo ku e minister tin demasiado poder. Anto nos mester bai mitigá e poder diskreshonnario di ministernan. Danki, señor Ryson Santos Nascimento. Nos ta continua cu e reaccion di partido Curpa, señor Eric Ras, un minuut. Ora cu nos mira kico ta pasando den nos sociedad, nos por bisa, si nos mantene nos mes na principio, norma y balor, nos no tin problema cu e con aki. Nos por mira cu Aruba wordo goberna pa hendenan sabi, Pero hendenan sin temor di Dios, ora bo saca Dios for di gobernacion, bo ta haya bo cu tipo di con aki. Si bo cera Dios pafó, ta ken bo ta habri e porta p'e? Ta yega un momento, integridad ta cunsa na bo mes, ora cu ningun hende ta wak bo. Si bo tin principio, norma y balornan, bo no ta haya bo cu e tipo di con aki. Di dos parti ta hopi importante, no? Ta nos Ministerio di Husticia cu tin ke actua. Den pueblo ta hopi decepciona pasobra tin si y tin no. E nannan tin un discrepancia basta grandi unda cu bo cana bo ta tende esainan. Pero mi ta bisa atrobe e coki ta keda na bo mes. Si bo tin principio, norma y balor no tin ningun hende pa mishi cu bo pasobra bo ta para pa husticia. Danki. Danki señor Ras di partido Curpa. Un reaccion di señor Ryson Santos do Nascimento pa 45 seconde. Mi ta completamente den desacuerdo cu e ponencia di señor Ras, pasobra e ta parci hopi e talking points di partidonan politico kinan na Aruba cu ta bisa integridad nace bo ta nace cu nan. No ta berdad. Integridad ta algo cu bo ta esforsa bo mes p'e, pero nos como ciudadano mester ta consciente. Ku nos ta pekador, nos tur ta pekador, nos tur ta hasi erornan, nos mester esforsá nos mes pa hasi bon. Awor, si bo kier ègt kambionan den e parti aki, bo mester bin ku kambionan struktural den e forma kon bo ta bin ku checks and balances, bin ku kontrolnan den e proseduranan i mitigá e poder di e ministernan, e podernan diskresionario. Masha danki, señor Ras di partido Curpa. Tin 45 seconde pa un reaccion final. Mi no ta di acuerdo cu señor Do Nascimento pasobra e ta bisa, principio bo ta nace cune, bo ta siñ'e na cas. E parti hopi esencial ta pa bo mantene bo mes na e margen di ley y laga e ley cana den bo bida. Pero si bo no ta respeta ley bo ta haya bo cu conan asina aki cu ta pasa. Si wak e parti di Do Nascimento, el a distancia di partido avp, anto el a bay ke asiento. Principio ta bisa bo tene ke asiento di partido, bo mes no a saca bo mes. E nan caba ta un dje falta di principionan. Manta bo mes na principio, anto cana e caminda cu bo mester cana. Hasta ora Dios no ta wak bo, bo tin ke cana corecto. Danki, señor Ras. Nos ta gradici ambos partido, e lider partidonan, e lider di partido, señor LPR, di LPR y tambe Curpa pa e face to face. Masha danki mes. Nos ta pidi nan pa bandona e sala pa asina ki nos traha luga pa e siguiente face to face. Nos tin ainda dos pregunta mas den loke ta e seccion di face to face. Yes. E siguiente tópiko ku nos lo bai toka ta e reforma ekonómiko i tambe laboral. I den e kaso aki nos ta bai tin na e podiumnan partido mep, señora Evelyn Wever Croes i tambe nos tin partido Futuro, su lider señora Gerlien Croes. Manera ku nos a menshoná nos ta lansa e pregunta. Kada kandidato tin un minüt pa kontestá i despues 45 sekònde pa reakshoná. Reforma ekonómiko i laboral, e ta bisa asina, Tin un eskases grandi di empleado den tur sektor i konstrukshon di kambernan di hotèl nobo kombiná ku embehesimentu di nos poblashon ta oumentá e preshon aun mas. Cual medidanan bo partido lo tuma pa alivia e crisis aki pa por mantene e calidad di servicio y productividad na un bon nivel? E prome pa contesta ta señora Evelyn Wever-Croes di partido mep, tin un minuut. Pregunta, Pa cuminsa nos tin cu hunto cu sector priva inventarisa exactamente cua ta e e ban pone categorianan di di labor cu nos mester busca empleadonan p'e. A base di esei nos a bin ku enseñansa pa empleo, nos a habri un enseñansa pa empleo asta na San Nicolas. Nos a amplia e kantidat di kursonan ku tin pa rekapasitashon di nos propio hendenan akinan ku ta buskando trabou. Esei lo yuda bo pa yena, pa solushoná parti di e problema. E otro parti, manera ta konosí, nos tin un un komunidat relativamente grandi na Aruba di personanan ku no ta dokumentá. Personanan ku ta ilegal i entre nan tin hendenan bon kapasitá i huntu ku sektor privá nos ta trahando pa dokumentá òf pa legalisá nan pa asina nan tambe por partisipá na e merkado laboral, paga nan belasting, paga nan preminan i asina kontribuí na solushoná e problema di eskases riba e merkado laboral. Danki señora Wever Croes. Nos ta pasa pa Partido Futuro. Gerlin Croes, bo tin un minuut pa cual medidanan bo partido lo tuma pa alivia e crisis aki pa por mantene calidad di servicio y productividad na un bon nivel. E un minuut ta cuminsa awo. Bonochi, esaki ta netamente un ehempel di con no mester maneha Aruba. Ta duna awor akinan plannan y idea di con pa pak aan e problema mientras cu E inicio di problema tawata ora cu a laga pa continua cu tur e construccionnan aki di hotel, unda cu e trennan ki a wordo uitgegeven caba prome cu 2017. E realidad ta cu prome cu bo a duna e permisonan di e construccionnan aki, bo mester por a evalua a base di data kico ta bay ta e necesidadnan y con bo ta empodera bo personanan, bo siudadanonan lokal, pa nan por yena e kuponan di trabou aki na e sektor hotelero i na momento ku bo ta distinguí entre lokual ku ta e sektor lokal i esnan ku mester wòrdu bin for di afó, bo lo mester delineá no solamente un plan di imigrashon, pero tambe di integrashon den e komunidat. Na e momento aki lokual ku nos ta bezig ta deal kuné ta resultado di desishonnan ku no a wòrdu basá ariba data i debidamente na e fabor di e komunidat aki. Danki, señora Gerlien Croes. Nos ta pasa palabra pa señora Evelyn Wever Croes di partido mep pa un reaccion, 45 seconde. Bon, mi ta completamente di acuerdo cu señora Croes cu e decision ekiboca aki a wordo tuma prome cu 2017. Nos a lora manga y purba atende cu nan. Nos a, y ya, eseinan ta e e resultadonan awor cu nan cu bo tin. Mi ta kere nos mester pensa tambe riba solucionnan na na largo plazo. Y e solucion ta pa nos ta menos dependiente di e sector turistico y concentra mas riba diversificacion di nos economia. Y tin estudionan haci con Aruba mester diversifica. Hunto cu World Bank a haci un estudio, a identifica seis sector prometedor y riba eseinan nos tin cu bay concentra, diversifica nos economia, ante ora bo ta yega na un solucion no solamente pa corto plazo pero pa largo plazo tambe. Masha danki. Nos ta pasa pa Gerlien Croes cu un declaracion, un reaccion final, 45 seconde. Adelante. Corectamente, e decisionnan equiboca e gobierno actual tambe a continua cu nan, pero manera cu ta wordo bisa en berdad nos tin cu pensa riba solucion. Partido Futuro ke introduci un sistema di certificacion unda cu personanan cu no a caba cu nan diploma pero si tin un denkvermogen y un experiencia di trabou y cursonan haci por wordo reconoci na un forma cu e donador di trabou por reconoce esaki tambe pa nan por yena cuponan di trabou unda tin mas necesidad p'e na e momento aki. Alabes, mester identifiká pa stabilisá lokual ku nos tin na e momento aki por medio di buska personanan di afó en bèrdat, pero debidamente papia por ehèmpel di un reunifikashon familiar i despues nos ta sigui papia alabes di lokual ku ta desaroyo ekonómiko. Pero nos tin un urgensia na e momento aki pa atendé kuné a korto plaso. Masha danki mes Kerlin Croes di Partido Futuro i tambe danki na señora Evelyn Wever Croes di Partido mep pa e tanda aki di Face to Face. Masha danki. Nos ta traha lugá pa asina ku nos haña e siguiente pregunta awe. E siguiente pregunta lo ta riba e tópiko di medio ambiente i tambe kambio di klima, na unda ku nos ta invitá e siguiente dos partidonan polítiko pa ta banda di otro i asina ei nos lo bai hasi e pregunta. Nos ta yama bon biní na lider di partido Raiz, señor Ursell Arends i tambe lider di partido mas, señora Marisol Tromp. Atenshon! Kiko bo partido lo hasi pa mehorá e kondishonnan durante olanan di kalor ekstremo, spesialmente pa personanan vulnerabel i trahadornan ku ta traha pafó den solo? E promé pa kontestá ta Partido Raiz, señor Ursell Arends. Señor Arends tin un minüt. Adelante. Mi ta kere pregunta aki ta kiko nos a bin ta hasi kaba. Ya kaba nos a trese tur e sektornan huntu pa asina ki nan fiha un un grado di kalor. I e grado ekstremo akinan ta kaminda nos a traha riba un protokòl pa asina ki nan na una bes ku nos yega na e grado ekstremo akinanan e trabounan mester para. I no solamente pa esunnan ku ta traha pafó, pero tambe pa nos adulto mayornan ku ta vulnerabel den kasnan di kuido. I mi ta kere ku trahando di e forma akinanan Ta kaminda ku nos ta bai prevení ku nos trahadónan lo sigui sufri i nos adulto mayornan lo sigui sufri i tambe nos muchanan na skol. I un di e puntonan di salida kardinal ta, mi ta kere ku mester bini ku e Arbowet. E Arbowet lo bai garantisá tambe ku e trahadónan ku ta traha tin e garantia Ku e doño di trabou ta garantisa ku nan ta traha den un lugar ku ta benefisioso pa nan salud. I esaki ta e punto di salida. Kambio klimátiko ta algo ku nos ta bibando kaba na Aruba i nos ta tumando e pasonan pa atendé ku esaki. Danki señor Ursell Arends. Nos ta pasa pa señora Marisol Tromp di partido Mas. Un minuut. Bon, kambionan klimátiko ta algo ku, ya, nos ta bibando e al momento. Ta algo ku bo por bisa ku nos ta sintié tur dia, no solamente den ramonan profeshonal, ku hendenan na trabou, pero den tur área di nos bida. Mi ta kere na promé lugá bo tin sektornan kaminda ku nan por disidí di tuma otro orarionan di trabou i nos a wak esaki sosodé kaba, por ehèmpel den área di infrastruktura, kaminda ku trabounan den solo kayente a bin ta tuma lugá pa hopi aña, I kaminda ku e hendenan ya kaba ta ta sufri di kalor, pero ku e sistema ku tin awor aki a opta pa por ehèmpel bai traha orarionan di anochi, mardugá, i naturalmente akoplá na sierto salario òf pago. E ta algu ku no ta ku ta sosodé no solamente aki na Aruba, pero den eksterior tambe, por ehèmpel, paso e ta nifiká tambe ku e orarionan ei bo tin ménos hende tambe, ménos tráfiko, ménos hende riba kaya, i mi ta duna un ehèmpel di infrastruktura. I mi ta kere pa nos grandinan i pa tur e muchanan i pa tur hende aki na Aruba, aunke nos ta kustumá ku aire kondishoná, tin. Danki, señora Tromp. Nos ta pasa pa señor Ursell Arends pa un reakshon di 45 sekonde. Adelante. Nos a introdusí e NCRC, e National Climate Resilience Council, ku ta preparando ku a uni tur sektor na un na un nivel nashonal pa diálogo pa huntu nos traha e plan di adaptashon pa loke ta trata kambio klimátiko pa Aruba. Nos tin dos di e mihor instansianan na mundu ta guiando Aruba pa traha e plan di adaptashon. Nos tin Stimson Center ku ta guia e gobièrnu merikano, nos tin cas ku ta guia e gobièrnu hulandes i ful mundu tin bista riba Aruba pa e pasonan ku nos ta tumando pa asina ki nan garantisá ku Aruba ta prepará pa atendé ku kambio klimátiko. Nos tur ta bibando e kaba, awe mes na Zeewijk nos por a mira e efekto, ta importante pa komo pais nos organisá i ta prepará kon nos ta deal ku e. Danki señor Ursel Arends, nos ta gradisí bo y tambe nos ta den e caso aki nos tin señora Marisol Tromp cu un reaccion mas di 45 seconde. Adelante. Sí, si bo ke evitá ku bo ta haña mas di efektonan aki, anto bo tin ku evitá proyektonan ku ta hasi daño òf ku ta trese mas CO2 emissions. I esei ta nifiká ku aki na Aruba E ora bo tin ku perkurá pa no tin kosnan manera refineria ku ta habri mas, tampoko no mas hotel i kosnan ku ta trese asina tantu belasting riba e parti klimátiko, kaminda ku Aruba no ta benefisiá di dje. Entonces e ta un tiki den bo man tambe ki toma di desishon bo tin pa ku e futuro di Aruba pa ku desishonnan pa proyektonan. Masha danki mes. Mi kier a gradisí señora Marisol Tromp di partido mas i tambe señor Ursel Arends di partido Raiz pa partisipá den e tanda aki face to face. Masha danki mes i nos ta topa bèk aki rato. Bon, ta ora pa nos rekordá nos televidentenan pa partisipá den e enkuesta pa loke ta trata tanda número tres. Yena bo kontestanan i aki rato ora ku nos bolbe for di un break komersial nos lo mira kende bosonan ta opiná ku a gana tanda numero tres den loke trata nos votadónan online. Ora ku nos bolbe, entre otro nos lo tin e parti final na unda ku kada lider lo haña un minüt pa asina ki tin su closing statement pa asina ki nos por terminá nos debate Desishon 2024. Dentro di un par di minüt nos ta bèk. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y nos soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Here at the University of Aruba, we are incredibly diverse. Aruba has a rich mix of ethnic backgrounds and cultures. This university highlights it in the best way. At the university, we have lecturers from different partnering universities and students from different cultures and customs. We are one community, one university. When we walk out, out of the doors of this university, we walk out better, stronger, and richer. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta ban sigui cuida nos cultura Setar aportando nos Aruba dushi tera ban uni y ban yuda sigui ke tradicion p'e siguiente generacion E e tur mana laira Setar semper creando deporte y enseñanza Setar aportando cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Ey berdad Casper ta subi lista? Kaya ta papia ku tin partido nobo. Ay bo ta gaña. Bo no sa ken pa konfia ku bo voto? Wèl ami, Casper, komo lider di e partido nobo, Partido Smart, ta anunsiá ku mi ta entregá awe e lista viktorioso. Nos ta bai p'e! Nos pakete Smart su lista viktorioso ta inkluí un sistema di alarma touchscreen unda ku bo por kontrolá bo lus. Laga mi mustra bo, bo no pèrdè muchu tempu. Bo ta kontrolá bo lus, sende, paga bo lus, sistema di doorbell, bo ta kontrol'é, kamera, airco, asta e zonido di volum di muzik den bo kas bo por kontrolá. Tur esaki via un app ku Smart System ta instalá pa bo unda ku anywhere ku bo bai biaha. Bo tin control semper riba bo cas. Y ora e alarma trigger, nos patrolnan ta bin controla na bo cas. Y sin lubida e bonus, bo no mester tin wifi ni liña di telefon pa tin comunicacion cu central, pasobra e sistema aki ta bini cu un comunicacion riba su mes directo cu Smart System, unda cu esaki ta bira un di esunnan di mas safe riba e isla di Aruba. Vota Smart! The Chamber of Commerce is one of your first stops. From registering your company to navigating legal requirements, we're here to simplify the process. Let us help turn your business dreams into reality. Visit our website arubachamber.com to start your journey today. Ey berdad Casper ta subi lista? Kaya ta papia ku tin partido nobo. Ay bo ta gaña. Bo no sa ken pa konfia ku bo voto? Wèl ami, Casper, komo lider di e partido nobo, Partido Smart, ta anunsiá ku mi ta entregá awe e lista viktorioso. Nos ta bai p'e! Nos pakete Smart su lista viktorioso ta inkluí un sistema di alarma touchscreen unda ku bo por kontrolá bo lus. Laga mi mustra bo, bo no pèrdè muchu tempu. Bo ta kontrolá bo lus, sende, paga bo lus, sistema di doorbell, bo ta kontrol'é, kámara, airco, asta e zonido di volum di muzik den bo kas bo por kontrolá. Tur esaki via un app ku Smart System ta instalá pa bo, unda ku anywhere ku bo bai biaha, bo tin kontrol semper riba bo kas. I ora e alarma trigger, nos patrolnan ta bin kontrolá na bo kas. I sin lubidá e bonus, bo no mester tin wifi ni liña di telefon pa tin komunikashon ku sentral, pasobra e sistema aki ta bini ku un komunikashon riba su mes direkto ku Smart System, unda ku esaki ta bira un di esunnan di mas safe riba e isla di Aruba. Vota Smart! Pa varios dékada, Post Aruba ta hunga un ròl grandi den nos proseso demokratiko elektoral. Un tradishon di konfiansa, responsabilidat i kolaborashon, perkurando semper pa hasi e trabou aki ku hopi amor i dedikashon. Trabou tin. Ta nos deber pa bai tur skina di nos isla i entregá bo tarheta di voto na tempu di un forma responsabel. Percurá pa bo mailbox ta accesibel y visibel. Asina bo ta yuda nos tur crea un Aruba mas fuerte cu cada entrega. Post Aruba, entregando cu experiencia. Here at the University of Aruba, we are incredibly diverse. Aruba has a rich mix of ethnic backgrounds and cultures. This university highlights it in the best way. At the university, we have lecturers from different partnering universities and students from different cultures and customs. We are one community, one university. When we walk out, out of the doors of this university, we walk out better, stronger, and richer. Ay mi Dios, duna mi sabiduria! Ma ta unda mi ta bai un security pa cuida mi lugar? Ken mi por confia? Ken por duna mi bendito trankilidad? Ay, berdad! Ta con ya mi bai na Hunter Security! Nan ta profesional y mi por conta cu nan. Sea pa un evento, fiesta, concierto, hotel of sea servicio di bodyguard. Ay, ta Hunter Security mes mi tin cu bai. Hunter Security, keeping you safe. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur mana laira, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando, Cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y nos soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Televidentenan, nos ta bek aki for di Debate Decision 2024, na unda cu mientrastanto nos lidernan politico ta bek na nan lugar, na nan podium indica cu nan logo, pa asina dentro di un par di minuut nos haya nan discurso final, nan closing statement, despues di un debate sumamente interesante, na unda cu sigur nos por a haya hopi contenido, idea, ponencianan di e diferente partidonan politico. Prome cu nos bay pa e parti aki, importante pa nos tira un bista riba e resultado di nos encuesta online. Tin varios pregunta cu a wordo haci, pero nos ta comparti algun di nan. Y un di nan ta un pregunta hopi interesante. E ta bisa, Bo a cambia bo preferencia di partido politico a base di e debate? Den e caso aki 67% a bisa no, 19% a bisa no sa ainda y 15% a bisa si. Pues den e caso aki e 15% a bisa cu a nan opinion a cambia despues di a mira e debate awe. Nos ta sigui pa e siguiente pregunta cu nos ta comparti. Pa bo, cual lider politico a gana e debate awe nochi, awe, e debate decisivo? Nos ta warda e load bek na esun cu a gana. Den e caso aki ta mustra di ta partido mep cu 46%, Futuro 17, PPA 15, Raiz 5, Accion 21 5, Mas 4, Red 3, LPR 2, HTC 2% y tambe Curpa 2%. Nos kier gradici tur nos usuarionan cu a vota. Ta keda habri un rato mas y despues riba rednan social lo publica loke ta e resultado final di loke ta trata e online voting awe nochi. Manera nos ta bisa, nos kier duna cada un lider politico e oportunidad pa comparti su ultimo palabranan cu nos awe nochi y nos ta haci esaki den e mesun orden alfabetico cu nan ta para hunto cu nos awe den sala y den e caso aki mi ta mira na señor Miguel Mansur di partido Accion 21. Bo tin un minuut. Bon nochi. Nos a biba den e ultimo shete aña y mei gobernacion di un asignatura. Nos a scucha e lider di e asignatura ey incapas di duna un solo cambio cu el a haci den su organisacion politico despues di kibra tur record di minister bou investigacion. Pueblo, boso ta bibando miho? Boso ta sinti cu boso a progresa den e ultimo shete aña y mei? E votador Arubano ta e unico un cu tin e poder pa scoge un destino nobo dia seis di december. Usa e poder. Niun hende no por hacié pa boso, ta boso mester skibi e destino di nos pais. Accion 21 a demostra den Parlamento, ma yega sin un infrastructura politico, un partido nobo, nos a kibra record di eficacia. Tres iniciativa di ley, un mas na caminda, 426 pregunta na minister den un solo aña, esey ta un record pa historia di pais Aruba. Join nos, pa nos sigui traha. Duna nos boso sosten pa nos tur biba miho. Danki señor Miguel Mansur. Nos ta pasa pa partido Curpa, señor Eric Ras cu su closing statement. Señor Ras bo tin un minuut. Masha danki pa e invitacion pa e debate. Nos ta kere cu tin yen promesanan politico, pero ora di cumpli no ta cumpli. Partido Curpa ta un partido cu su pagina ta limpia ainda, nunca goberna. No ta tempo pa papia mas, pueblo kier accion. Politiconan tradicional ta manera E biña bieu ta momento pa pueblo bebe e biña nobo. Nos no por sigui keda drei rond como 38 aña den e efectonan aki y nos no ta mira un speransa. Ta tempo di Dios ta perfecto y mi ta kere esaki ta tempo di Dios pa Aruba. E cambio lo yega ora cu pueblo dicidi cu ta bay cambia. Ta pasobra ta e pueblo, e poder ta den man di e pueblo. Y cu poder di Dios nos lo mira un cambio dia seis di december. Hunto y determina. Danki. Danki señor Ras di partido Curpa. Nos ta pasa palabra pa lider di partido Futuro, señor señora Gerlien Croes cu un closing statement. Un minuut. Comunidad di Aruba, mesun cos cu aboso, nos di Partido Futuro pa hopi tempo caba no ta sinti nos mes representa mas pa esnan cu ta dirigi e pais aki. Cierto momento ta yega nos na un etapa unda cu nos tin cu tuma decisionnan pa no solamente na pensa con nos ta cuminsa eleva e forma di hiba politica na Aruba, un ehempel bibo awe un biaha mas di tur esnan cu a haya oportunidad pa goberna na Aruba, atrobe culpabilidad di ken ta mas sospechoso cu otro. Awe, Aruba, seis di december tin un oportunidad pa dicidi un etapa nobo den politica y pa su futuro. Nos, di Partido Futuro, tin e speransa cu bos ta bay usa boso poder pa duna e confiansa na hendenan cu tin e capacidad y kier lidera Aruba cu amor, humildad y honestidad pa e pais aki wak un biaha mas luz na horizonte y pa Aruba su desaroyo di berdad por yega den cada cas manera cu cada un di boso merece. Danki, señora Croes. Nos ta pasa palabra pa lider di partido HTC, señor Gilbert Webb, cu su closing statement. Bo tin un minuut. Cu HTC den Parlamento, ban pa e parke di atraccion y boost nos economia y y cuminsa alivia e pueblo di Aruba. Cubri AZV full bek inclui dentista, ban baha prijs y tin mas control pa cu bendimento di producto, ban traha social flat houses y percura pa tin posibilidad pa mas persona por logra yega na nan cas via di hipoteca, ban duna nos muchanan desayuno na scol, evita cu nan ta bay cu barica bashi, Ban konsentrá riba e drecha e lei, pone mas strikto den e parti di abuso di mucha i pedofil. Tambe enfoká tambe riba nos muchanan di outismo, pone mas atenshon riba esakinan. 78 punto ku lo benefisiá abo komo siudadano. Tur hende na Aruba mester ta felis. Esei ta meta di partido HTC. Ban p'e kambio paso huntu ku bo nos por logra hopi. Dia seis di desèmber binti 24 Vota konsiente, vota HTC paso ros te kos. Ban p'e. Danki señor Webb di partido HTC. Nos ta kontinuá ku partido LPR, señor Ryson Santos do Nascimento ku su closing statement. Bo tin un minuut. Ora ku nos a wak e problemanan di e pais aki, lokual ta kosto di bida, lokual ta e problematika ku nos penshonadonan, Hopi di e problemanan aki ta nase for di e manera kon nos a goberná e pais aki desde diesnuebe 86. E falta di e norma i balornan, e falta di profeshonalismo, planifikashon i mantenshon, e falta di un perspektiva di largo plaso, e falta di un perspektiva pa bienestar general. Esaki ta rekerí kambionan profundo den nos sosiedat, e ta rekerí kambionan struktural. Anto esei solamente por bin pa medio di reforma. P'esei, dia seis di desèmber, vota Lucha pa Reforma. Danki, señor Ryson Santos do Nascimento. Nos ta kontinuá ku lider di partido mas, señora Marisol Tromp, ku su closing statement. Bo tin un minuut. Danki. Awe nochi, banda di tur e diskushonnan ku nos tur por a hiba huntu i ku pueblo por a mira, sigur pa Partido mas tin dos aspekto hopi importante mirando futuro ku mi no a haña chèns pa bai profundo riba dje, pero mi ta kere pa henter komunidat, henter Aruba ta importante pa Aruba fiha un pais riba kapasidat di karga, fiha un posishon riba carrying capacity. Nos ta papia bibia di turismo, pero nos tin ku pensa ki efekto tambe esaki tin riba nos i kon nos ta prepará pa kuida loke nos tin. I tambe e maneho di atmishon. Esaki tin un efekto direkto riba tur e tópikonan ku nos ta trata awe i nos no diskutí riba dje. Esei no ta kita ku Partido Mas den su programa lo presentá Ku akshon, no solamente palabra, kiko nos mester hasi pa enfrentá e retonan aki? I bo por tin konfiansa ku nos lo perkurá pa bin ku plannan konkreto ku por ehekutá a base di eksperiensia i tambe pensamentonan nobo. Danki, señora Tromp di Partido mas. Nos ta kontinuá pa lider di Partido mep, señora Evelyn Wever-Croes, ku un closing statement, un minuut. Mi ta kere ku awe ta un bon debate kaminda ku tur lider polítiko por a trese nan vishon, nan plan padilanti. Mi ke gradisí Kámara di Komèrsio pa esaki. Den hopi kaso e plan i vishonnan ta similar. Aruba ta progresando. Nos a crea espacio financiero y awor aki nos por duna back, nos por duna alivio, nos por inverti y nos por paga nos debenan back. Esaki danki na un maneho y liderazgo responsabel y cu curason pa Aruba. Cu nos ta cla? No, nos no ta cla. Tin hopi trabou pa haci ainda. Y ami ta compromete mi mes pa sigui guia e gobierno di Aruba den tur integridad y cu transparencia riba caminda di stabilidad pa tur ciudadano di nos pais. E hoben, e adulto, e mama soltero, e adulto mayor, nos mascotanan, nos flora y fauna, sin excepcion. Pa nos tin un pais cu ta bay riba caminda di stabilidad, pa nos prosperidad y pa bo felicidad. Danki, señora Wever Croes di partido MEP. Nos ta continua pa partido PPA cu su lider, señor Otmar Oduber, cu un closing statement, un minuut. Danki un biaha mas pa e oportunidad pa bien na bosonan tambe. Mi no ke bay sin pone e luz ariba San Nicolas como catalisador di e diversificacion economico. Lamentablemente nos no a papia riba dje. Continua di crea ciudad turistico na San Nicolas a base di su cultura, su herencia y naturalmente plannan manera cu nos tin poni den nos programa tambe pa loke ta trata e waf di carga pariba, pero tambe pone un luz awe ariba e oportunidad y e speransa cu nos ke duna n'e hobennan, n'e entrepreneursnan cu cambionan cu nos ke introduci. Introduci, por ehempel, pagonan electronico. Nos no a papia riba dje awe, bitcoins, pa loke ta trata pago di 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 cryptocurrency y tur e tipo di metodonan di cu ta fomenta e-commerce na Aruba. Institui un ministerio cu ta bay atende y elimina red tapes pa loke ta trata permisologia akinan na Aruba y habri naturalmente mercado di banconan akinan na Aruba. Mi ta kere eleccion aki ta uno caminda cu bo tin cu vota pa sinceridad, pa proposicionnan real y pa experiencia y maneho cu por ehecuta e plannan aki. Danki, señor Oduber di partido PPA. Nos ta continua pa lider di partido Raiz, señor Ursell Arends, cu su closing statement. Un minuut. Raiz ta cumpli. Nos a bin ta diversifica nos economia, pero tambe nos a diversifica politica. Despues di e ultimo eleccion, nos a asumi e tareanan mas dificil. Raiz a zorg pa pone e tema di RWZI den plan di gobernacion pa cu a wordo ignora pa mas di 40 aña. Nos a atende cu e dump di Parkietenbos cu a wordo ignora pa mas di 70 aña. Nos a cera e dump y awor akinan nos ta bay pa e dumpnan ilegal. Nos a rescata Saba, nos ta rescata Arubus y nos ta rescata Serlimar. Raiz a pone e adulto mayor riba plan di programa di tur e partidonan politico awe. Raiz ta e bos di naturalesa awe, nan tur ta papia di naturalesa. 2024 nos a pone e tema di cambio climatico riba mesa. Raiz a bin ta diversifica politica, Raiz ta cumpli y nos ta keda e unico alternativa politico. Danki, señor Arends di partido Raiz. Nos ta clausura nos parti di closing statement cu señor Ricardo Croes di partido Red. Un minuut. Nos realidad ta cu costo di bida ta altisimo, impagabel. Vivienda impagabel. Salarionan abou cu no ta yega. Impuesto ariba tur cos cu ta insoportabel. Un criminalidad creciendo. Hobennan cu no tin un idea kico ta spera nan den futuro. Nos ta tende un prome minister papia di un surplus despues cu a bati e pais aki cu belasting pa un situacion, anto despues cinco di carta bin gaba nos tin un surplus por a usa e placa aki pa dune bek na pueblo. E ta inacceptabel, e ta imposibel pa goberna un pais sin vision. Nos ta tende cu tin diversificacion di economia, pero ta mes un pilar economico turismo so tin. Pa Red Democratico e ta indispensabel pa crea un pilar economico nobo a base di, entre otro, legalisacion di cannabis, sector primario y energia alternativo. Bo voto ta un arma poderoso. Por fabor, usa e voto aki sabi, us'ele consciente, vota Partido Red Democratico. Masha danki mes, señor Ricardo Croes di partido Red, kende awe ta clausura nos seccion di closing statement. Awor cu nos a yega na final di e debate, nos kier gradici tur e lidernan politico cu ta hunto cu nos den e tanda aki, pero tambe sigur esnan cu tabata cu nos den tanda numero 2, pues e candidatonan pa ta presente awe pa asina aki comparti nan pensamento cu nos. Nos ke gradici tambe nos televidentenan cu a mira nos via di television, esnan cu a mira nos for di otro plataformanan digital y tambe un grandi danki na Universidad di Aruba, Setar, Telaruba y tambe e team di Camara di Comercio cu a traha pa hinca e debate aki den otro. Awe, nos a tuma hopi tempo pa por scucha diferente puntonan di bista. I mi ta spera ku awenochi e informashon aki lo yuda tur hende pa forma su propio opinion. Awor e desishon ta den man di nos pueblo. Ta importante pa kada un di boso hasi boso uso di boso derecho demokratiko pa vota dia seis di desèmber. No laga otro hende tuma desishon pa bo. Hasi bo mes un investigashon. Pensa loke ta importante pa bo, bo famia i tambe nos futuro komo Aruba. Vota konsiente. Nos futuro ta den nos man i kada voto ta konta. Despues di nos break, Telaruba lo kontinuá ku un programa speshal na unda ku lo bai kombersá un tiki ku kada un di e lidernan polítiko pa mira kon nan eksperiencia tabata ta awe den e debate Desishon 2024. Un bia mas danki pa boso sintonia. Mi nòmber ta Mark Benson Dens, pa mi ta un plaser deseando boso un felis anochi. Ay mi Dios, duna mi sabiduria. Ma ta unda mi ta bai un security pa cuida mi lugar? Ken mi por confia? Ken por duna mi bendito trankilidat? Ay, berdad! Ta con ya mi bai na Hunter Security. Nan ta profesional y mi por conta cu nan. Sea pa un evento, fiesta, concierto, hotel of sea servicio di bodyguard. Ay, ta Hunter Security mes mi tin cu bai. Hunter Security, keeping you safe. Here at the University of Aruba, we are incredibly diverse. Aruba has a rich mix of ethnic backgrounds and cultures. This university highlights it in the best way. At the university, we have lecturers from different partnering universities and students from different cultures and customs. We are one community, one university. When we walk out, out of the doors of this university, we walk out better, stronger, and richer. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y nos soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Ey berdad Casper ta subi lista? Caya ta papia cu tin partido nobo. Ay bo ta gaña. Bo no sa ken pa confia cu bo voto? Wel ami, Casper, como lider di e partido nobo, Partido Smart, ta anuncia cu mi ta entrega awe e lista victorioso. Nos ta bay p'e! Nos pakete Smart su lista viktorioso ta inkluí un sistema di alarma touchscreen unda ku bo por kontrolá bo lus. Laga mi mustra bo, bo no pèrdè muchu tempu. Bo ta kontrolá bo lus, sende, paga bo lus, sistema di doorbell, bo ta kontrol'é kámara, airco, asta e zonido di volum di muzik den bo kas bo por kontrolá. Tur esaki via un app ku Smart System ta instalá pa bo unda ku anywhere ku bo bai biaha, Bo tin control semper riba bo cas y ora e alarma trigger, nos patrolnan ta bin controla na bo cas. Y sin lubida e bonus, bo no mester tin wifi ni liña di telefon pa tin comunicacion cu central, pasobra e sistema aki ta bini cu un comunicacion riba su mes directo cu Smart System, unda cu esaki ta bira un di esunnan di mas safe riba e isla di Aruba. Vota Smart! Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, seitar aportando nos Aruba dushi. futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. A business in Aruba? The Chamber of Commerce is one of your first stops. From registering your company to navigating legal requirements, we're here to simplify the process. Let us help turn your business dreams into reality. Visit our website arubachamber.com to start your journey today. Pa varios decada, Post Aruba ta hunga un rol grandi den nos proceso democratico electoral. Un tradicion di confiansa, responsabilidad y colaboracion. Percurando semper pa haci e trabou aki cu hopi amor y dedicacion. Trabou tin. Ta nos deber pa bay tur skina di nos isla y entrega bo tarheta di voto na tempo di un forma responsabel. Percura pa bo mailbox ta accesibel y visibel. Asina bo ta yuda nos tur crea un Aruba mas fuerte cu cada entrega. Post Aruba, entregando cu experiencia. Televidente felis anochi, bon bini na e parti special aki caminda cu despues di e debate nos ta bay hiba un entrevista cortico cu tur e lidernan cu a participa sigur na e debate Decision 2024 organisa pa Camara di Comercio, Universidad di Aruba, Setar NV como tambe Tele Aruba. Hunto cu mi na e momentonan aki mi tin locual ta trata lider di partido Accion 21 señor Miguel Mansur. Señor Mansur felis anochi, contami en corto con pa bo persona mes un debate ta yuda e plataforma ku bo ta representá. Felis anochi, felis anochi tur hende sintonisando. E ta un oportunidat pa ami i e otro lidernan polítiko trese nan plan di partido dilanti. Dus kiko nos ponensianan ta riba diferente tópiko. Obviamente debate ta pasa lihé, dus nos no a kubri tur tópiko. Dus sigur mi ke invitá tur hende bishitá akshonbintiun dòt kòm, lesa nos plan di partido, nos solushonnan. Nos ta un partido di akshon. E último tres aña i mei den parlamento Nos a kibra record den eficacia di Parlamento, cu mas iniciativa di ley, mas pregunta na minister, cantidad di amienda y mocion, y no solamente pa e zittingsperiodo aki, pero pa historia di nos pais. Dus nos logronan den Parlamento ta excepcional y nos ta spera esaki ta un oportunidad pa mi den un debate, trece esaki dilanti, trece nos solucionnan pa e proximo periodo di gobernacion y pidi mas hende join Accion 21, realmente pa nos cambia e pais pa tur hende por biba miho. Esaki ta un momento di reflexion y pa e partidonan trece nan vision dilanti. Mas cu claro e oportunidad pa trece un otro candidato tambe cu a participa den e tanda number dos. Como persona mes ta sinti cu esey a bay? Esey a bay hopi bon. Mi ta hopi orguyoso di nos candidata Zoe. Semper mi tin duda si si e pueblo mes ke wak esey of nan ke wak mas tempo di e lidernan. Pasobra ora e debate caba nos no cubri tur topico. Pero mi ta hopi orguyoso di nos candidata Zoe cu ta echt un dje un santo. Dus e ta hopi. El a lanta Luna Foundation, e ta lucha tur dia i traha mardugá te anochi lat pa duna nos animalnan un mihó bida i mi ta hopi orguyoso ku el a join mi awenochi den e debate. Mi ta kere el a hasi un trabou ehemplar, estupendo. Dus e ta ta un bunita oportunidat pa pueblo konosé otro kandidatonan di Akshon Midió. Tres siman pa elekshon, e mensahe ku kier trese pa e pueblo. Pueblo, e destino di nos pais ta den boso man. Puntra boso mes kon boso eksperensia di e ultimo shete aña i mei bou un asignatura ta, boso a progresá, boso a bai dilanti? I si e kontesta di esei ta no, kis algu diferente. Akshon 21 ta bisa nos tin un ekonomia di riba shete bion pa un poblashon di shen 7000. No tin pakiko pa yun hende pasa den nesesidat. Nos plan di partido ta nos solushonnan pa tur hende na pais Aruba biba mihó. Join nos pa nos skibi un kapitulo nobo. Sigur esaki ta ta lider di partido Accion 21 señor Miguel Mansur. Hopi danki pa e entrevista corto aki. Sigur siguientemente nos ta bay tin lider di partido PPA tambe cu ta hunto cu nos señor Otmar Oduber cu ta bay duna nos cual ta su punto di bista tambe en cuanto dje debate cu a tuma lugar awe nochi aki mes na Hyatt Place. Señor Oduber feliz anochi. Mas cu claro den e tanda number un E comunidad ta bisa tambe cu na momento cu e haya oportunidad di haci pregunta, algun a bin dirigi na bo persona. Como mes ta sinti cu bo a contesta e preguntanan dirigi na bo persona? Hopi bon, hopi bon mes. Mi ta sumamente contento cu e preguntanan a bin dilanti. Mi ta kere ta crea un plataforma adicional den e debate pa bo por trece algun opinion padilanti. Mi tin cu felicita cada un di mi coleganan awe. Mi ta kere na final di dia esaki ta democracia, nos ta traha pa democracia, pa percura pa trece informacion. Mi ke gradici Tele Aruba y Camara di Comercio. M'a mak mei tres debate, mi ta kere esaki tabata un di esunnan cu m'a haya cu a logra di trece mas informacion pa nos comunidad. Y na final di dia esey ta loke nos ta purbando. Partido PPA a percura pa un programa cu nos a traha riba djele no djawe, nos a cuminsa cu un plataforma pais for di cuminsamento dje aña aki, reuni cu gremionan, prepara nos mes y manera mi a bisa den e debate, no solamente identifica e dolor y e problemanan den nos comunidad, pero percura tambe pa nos tin e solucionnan, pero solucionnan cu ta real, cu di berdad bo por ta tangible y cu bo por ehecuta pa e comunidad di Aruba. Como lider di partido PPA, kico ta e mensahe cu bo lo ke bisa e pueblo di Aruba? Kisas nos por wak riba medionan social hopi ta bisa Otmar a sali for di avp, despues bai por y awor aki ta PPA. Kico ta haci Otmar diferente awor aki cu PPA? Bon, mi ta kere ora bo wak berdad cu Otmar pa su principio hopi biaha a para. Nunca Otmar no a wordo saca di ningun partido. Mi persona a a move on, manera nan ta bisa, den e arena politico. Otmar ta un persona cu semper ta traha y ehecuta loke e ta bisa cu e ta bay haci y esey ta loke m'a inculca den mi coleganan tambe den partido PPA y esey ta loke nos ke bay ehecuta awor aki nan. Na comunidad di Aruba mi kier a invita nan pa forma parti, no keda sin bota. E eleccion aki ta uno sumamente importante. Bo ta wak e ta diferente na tur otro eleccion, bo ta wak e riba caya, bo ta wak e den e sentimento di e comunidad. Vota naturalmente pa e plannan, pa e visionnan cu tin pa e proximo 25 aña na manera cu nos ta presenta den nos programa. Bai lesele, mira cu bo ta sinti bo mes identifica den djele y un cos bo por ta sigur, nos ta ey pa cumpli cu e pueblo di Aruba, paso PPA ta ey y e orange vibe ta on. Sigur, exito pa eleccion dia seis di december, tur clase di exito Masha y masha sigur danki. pa pueblo votador Keep up the good tambe. job, nos ta topa riba camino, un par di Nos ta camina. topa riba Pero, camino. Sigur danki. masha danki, esaki ta ta lider di partido PPA, señor Otmar Oduber. Siguientemente mi ta bay tin hunto cu mi tambe cual ta lider di partido. Locual ta trata futuro, señora Gerlin Cruz, cu tambe ta presente hunto cu nos y sigur feliz anochi Gerlin, conta nos e debate awe, na final bo a duna un statement toch cu un bes mas ta mira kico e atakenan aki y ultimo tempo nos por a mira cu bo ta vocifera esaki hopi bes. Feliz anochi. Un bonochi y feliz anochi sigur na comunidad di Aruba. En berdad mi ta sinti pa hopi aña caba tin un falta di sinti como ciudadano cu bo ta wordo representa dignamente door di politiconan. Parti di esey ta mi inspiracion tambe pa drenta den politica. Na cierto momento ora cu bo wak e desaroyonan den locual cu ta nos parlamento bo ta cuminsa realisa cu Aruba no por continua na e forma aki. Y cada bes den cada forum, den cada debate E ta bolbe ripití su mes. Aruba kier sa unda e ta pará pa aki sinku, dies aña. E no kier sa mas òf e no kier pa e tipo di diskushonnan aki sigui òf kontinuá pasobra nan no ta duna Aruba nada. Nan no ta, di momento aki demasiado kulpabilidat, instigashon, ken ta mas korupto ku otro. Aruba na e momento aki ta na un krusada asina importante, desishonnan asina grandi mester wòrdu hasí. Desaroyo ekonómiko na Aruba a tuma eigenlijk sin límite, a tuma lugá sin límite e último dékadanan. Anto nos a lubidá e fundeshi di e sosiedat, e invershon den nos hendenan, e kapasitashon di nos hendenan, e enseñansa, duna nan segundo oportunidat den nan bida. Anto sierto momento e desbalansa a bira asina grandi, pasobra ekonómikamente bèrdat bo ta wak presupuestonan ta wòrdu presentá ku sifranan ku si entrada di Aruba ta bon, pero e entrada aki en bèrdat na e momento aki ta yega Seka e komunidat, di bèrdat nos ta hasiendo invershonnan debido, anto e balansa ei mester wòrdu kreá. I pa bo yega na e balansa ei ora nos ta papia di bibienda, kosto di bida, un simpel echo ku nos tin ya kaba kuater aña ta paga un tipo di buta renta na Hulanda pasobra gobièrnu no kier ta transparente, gobièrnu no kier entregá un jaarrekening, mi ta kere ta inaseptabel. Awor aki nan nos ta na un krusada ku mi ta bisa Aruba no mester pèrdè speransa, Aruba mester por sa ku por wòrdu liderá ku onestidat i p'esei mi ta bisa tambe mi ta skucha asina hopi promesa atrobe durante kampaña siendo ku nos sa ku Aruba tin un situashon prekario i nos tin ku bai duna prioridat na lokual ku sí por i lokual no por. Nos tur sa ku tin un nesesidat grandi pa un sosten finansiero na Aruba pero nos mester bai krea un espasio p'e. Nos tin ku bai krea un espasio finansiero p'e. Esei lo nifiká ku nos tin ku hasi un ehersisio den e presupuesto sí Pero tambe nos tin ku redestiná lokual ku nos tin na surplus e momento aki. Nos tin ku bai Hulanda, nos tin ku bai negoshá, purba refinansiá lokual ku nos tin, por ehèmpel na debenan di e PPP proyektonan kual ta e, ya, e debenan ku a wòrdu hasí pa proyektonan di infrastruktura. I asina mi por keda menshoná. Sigur. Debí na tempo corto, nos kier a gradici bo tambe pa participa na e debate djawe. Sigur treciendo e mensahe pa e comunidad di Aruba y sa tambe ken ta e plataforma partido Futuro den e caso aki. Bon, pa nos tambe nos ta sumamente agradecido cu cada bes nos ta haya e oportunidad aki y e tipo di evenementonan aki ta wordo organisa. Pasobra ta hopi importante pa pueblo ta educa y informa prome cu tuma su decision dia seis di december. Locual cu Partido Futuro a bin ta haci Ya pa basta tempu kaba ta parti di esaki, bishitá komunidat, informá i hiba un polítika basá riba honestidat i kiko ta realístiko pa pueblo. I sigur ofresé un tim, un ekipo di persona nobo, un ekipo di persona kapasitá ku tin e konosementu i profeshonal i hopi bes Aruba bisa ku nan kier un grupo nobo di polítika, nan kier algu fresh, esaki ta e oportunidat i ohalá ku E etapa nobo cu Futuro a inicia aki ta bay bira un etapa nobo pa Aruba completo. Sigur tur clase di exito seis di december awor aki y sigur tin tres siman caminda cu e pueblo por sigui loke ta trata e e politica di loke ta trata Sigur sigur. Masha masha danki na Aruba pa e recepcion asina positivo. Esaki ta djis un inicio di un aire fresco den politica pa Aruba. Masha danki. Danki. Masha danki. Sigur den e caso aki tambe nos ta yama dilanti cual ta trata lider di partido Plataforma Raiz, kende ta señor Ursel Arends ku tambe ta huntu ku nos ku a partisipá awe n'e debate Desishon binti 24. Sigur pa Plataforma Raiz pa forma parti di awe di e debate Desishon binti 24, kiko ta lokual ta hiba ku esaki? Andrew, na promé lugá bo nochi i danki pa e spasio tambe. Mi ta kere ku loke Raiz a bin trese dilanti awe den e debate ta ku e último tres aña i medio ku nos a logra forma parti di e gabinete aki, Nos a asumí e tareanan mas difísil ku tabata tin, temanan ku pa añas, dékadas a wòrdu ignorá. Nos a trese solushon pa e RWZI, nos a sera e dump di Parkietenbos i awor kinan nos ta bai tras di e dumpnan ilegal. Nos a trese e tema di naturalesa riba plataforma polítiko i awe bo ta wak tur partido ta papia di e tema aki. Nos a trese e tema di nos adultonan mayor riba e plataforma polítika i riba plataforma nashonal. Awe Rais ta e bos di naturalesa i kambio klimátiko, Rais ta e sirbidó di nos adultonan mayor i nos tin un track record, nos a kumpli loke nos a primintí pueblo, nos a kumpli, nos a logra reskatá Selimar, reskatá Arubus, reskatá Saba, ta ta kompanianan estatal ku debenan di 33 miyon, debenan di 21 miyon, nos a krea. E espasio pa reskatá e kompanianan aki, pa reskatá e kupo di trabounan aki i awor ki nos ta sigui traha riba e fundeshi ku nos a krea pa sigui implementá nos vishon i garantisá e pueblo di Aruba un bida digno. Manera nos plan di gobernashon, plan di kampaña ta biba bisa biba bon, biba kontento. Pa bo nos por logra esaki, nos tin ku garantisá e komunidat un bida digno i mi ta kere awe den e debate esaki ta e mensahe ku nos a logra trese dilanti. Nos ta kumpli, Rais ta kumpli i nos ta kla pa sigui traha na e benestar di henter e komunidat di Aruba i loke nos a bisa semper, Rais komo plataforma nos ta e keda, nos ta i nos ta keda e alternativa politiko pa henter e komunidat di Aruba. Tres siman pa elekshon, kiko ta e mensahe ku Plataforma Raiz tin p'e komunidat di Aruba ku seis di desèmber gran parti di nos pais semper ta sali i depositá nan voto. Dia seis di desèmber ta dia ku nos ta selebrá demokrasia. Kada un di nos tin oportunidat pa depositá nos voto den e personanan ku nos ta kere ta kapasitá pa dirigí nos pais. Raiz a demostrá kaba ku nos ta kapasitá. Nos tin un tim di eksperto i kla pa sirbi e komunidat di Aruba i nos ta spera di por konta ku e konfiansa di e komunidat di Aruba pa asina ki nos por sigui desplegá e trabounan aki. Sigur tur klas di éksito pa seis di desèmber i den e tres simannan ku ta bini tambe pa e siguiente kampaña. Hopi danki Andrew. Un felis anochi. Masha danki, felis anochi tambe na señor Ursel Arends, lider di Plataforma Raiz. Huntu ku mi tambe siguientemente mi tin lider di partido Curpa, kual ta señor Eric Ras ku tambe a haya su oportunidat awe durante debate Desishon binti 24 pa trese dilanti lokual ta e punto ku Curpa ta para p'e. Sigur felis anochi señor Ras. Un partido ku su norma i balor ta hopi halto. A logra trese puntonan aki dilanti awe, bo ta haya? Sí, wenochi nos ta papia hopi di norma i balor. Wak, Aruba lokual ke falta prinsipio. Nos por mira e gobernashonnan ta bai hasta ta bai asina leu di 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 firma protokòlnan i no ta kumpli ku nan. A yega tempu pa nos kumsa para pa prinsipio, ora ku bo duna bo palabra bo kumpli kuné. No ta den un tempu pa hasi wega mas, mi ta kere Aruba mester di nos tur. y nos mester traha na bienestar di e lugar aki. Ta tempo pa lo nos haci locual cu nos ta bisa y no nos bisa den pro den tempo di politica cu un programa bunita pero ora di gobernacion ta totalmente otro cos. Sigur na binti 26 Aruba ta 40 aña di status aparte. Con bo ta sinti cu Aruba mes a pasa durante añanan ei? Wak, e tempo bai relativamente hopi lihé i mi ta bisa ku ku e último 20 añanan aki Aruba no a wòrdu goberná manera mester ta. Aruba a haya hopi plaka, pero e plaka a bai den un sako kibrá paso e plaka a desaparesé. Ta tempo pa pa nos tur komo yu di e tera aki traha na bienestar di nos pais. Si nos ke mira un kambio, anto mester bin un kambio di mentalidat, un kambio den e polítika. Papia y haci. No papia y no haci nada. Esey ta nos problema. Principio, norma y balornan. Hala corupcion banda, ban traha na bienestar dje isla aki. Si nos realidad ta stima Aruba, nos tin ki traha na bienestar di Aruba. Djawo pa 6 di december ta tres siman, aceptacion dje pueblo di Aruba ta locual ta desea pa por drenta den Parlamento di Aruba. Sigur cu si, nos nos ta kere cu e biaha akinan tin cosnan hopi Straño ta tumando lugar den politica y dia 6 di december bo ta curpa. Si bo ke para bo un principio, norma y balor, bo ke mira un cambio, un speransa pa nos isla aki, curpa ta e alternativa den e proximo eleccion. Sigur, masha danki señor Ras. Pasa un feliz anochi. Mas cu claro ta lider di partido Curpa na e ocasion aki, señor Eric Ras. Siguientemente mi tin lider di partido mas cual ta señora Marisol Tromp cu tambe awe tabata presente hunto cu nos aki den e debate Decision 2024 y na e ocasion aki sigur awe un momento den e tanda number uno sigur señor señora Tromp a sinti cu den e parti caminda cu por haci pregunta na bo persona hopi di nan a bin den bo area tambe algun bes. Con bo mes a haya ke debate djawe nochi a bay? Bon, na prome luga bo nochi. Mi tin cu bisa cu ya, depende e opstelling di e hendenan, ki constelacion boso pone hunto pa bay contra otro, pasobra e no ta den nos man. Esey ta algo cu ta e debate ta dicidi riba dje. Mi tin cu bisa cu e diferente topiconan cu nos haña awe nochi ta interesante, sinembargo tin varios topico grandi cu no a wordo getouch, manera entre otro e problematica aki na Aruba pa loke ta Migrashon, migrantenan i permisonan ta un tópiko hopi grandi i importante ku ta definí e rumbo tambe di e parti laboral. Nos no a tocha esaki den e debate i tambe e parti di kapasidat di karga di nos pais, carrying capacity, ku ta definí tur kos pa Aruba. Pero mi ta kere ta bai tin mas oportunidat pa esakinan. Sinembargo, loke nos ta trata awe, mi a trata di trese padilanti a base di e preguntanan, kiko ta e punto di bista, uno, di nos partido mas, pero tambe a base di práktika, Kiko nos ta wak ku ta issues? Mane por ehèmpel e tópiko di e kontrakt di Eagle LNG. Mi a hasi pregunta spesífiko di esaki na nos Prome Minister di pais Aruba i na momento ku e no duna un kontesta satisfaktorio, den mi opinion komo miembro di Parlamento, mi a trese padilanti ku nos ta desidido pa bin ku un parlementaire ankète, kual ta un, bo por bisa, un un método hopi fuerte ku Parlamento por usa, un instrumento na momento ku bo ta kere ku un mandatario no ta papia e bèrdat. I esaki ora no ta dependé di su kontestashonnan riba preguntanan, pero di investigashon ku Parlamento lo hasi den dokumentonan ku lo semper trese e bèrdat ariba. Pa loke ta trata e siguiente tres siman pa partido mas, kiko ta lokual ta bai buta enfoke riba dje despues di un debate manera awe, awor aki e tres simannan ku ta bin nos dilanti? Lastimamente di parti Kamara di Komersio komo tampoco Tel Aruba no ta bai tin un debate den e mesun kalidat aki di di e esena. Kiko ta lokual despues djawe ta desea pa e pueblo mira di parti partido mas mes? Bon, aparte di e bishitanan di kas, nos ta bai tin mas debate, nos tin programanan na radio, televishon, etcetera, ku nos ta wòrdu invitá p'e i ku nos ta wòrdu kobrá p'e tambe. Pero en todo kaso, sí, en todo kaso mi ke bisa ku pa nos ta hopi importante pa e mensahe yega den ogarnan. Nos ta bezig ta saka nos programa di partido awor aki. Pakiko? Pasobra ku nos a traha riba dje den un forma hunto. Nos a traha den un forma ku tur e miembronan di partido ta partisipá aden i ku ta sinti nan mes rekonosí aden ku e tópikonan ku berdaderamente ta reto pa pais Aruba. I manera mi a bisa, kiko mas tin den esaki, nos lo perkurá ku nos mensahe yega den tur hogar. Un di e partinan hopi importante ta, por ehèmpel, e retonan kaminda ku tur hende ta papia di stimulá ekonomia, bin ku reforma, etcetera, pero tambe otro banda tur toma di desishon kaminda ku esaki ta afektá Loke ta loke nos mester cuida, nos naturalesa, loke nos ta orguyoso di dje, nos cultura, loke ta di nos. Esakinan ta tópikonan kisas ku no ta tei spesífikamente riba agenda, pero ku pueblo ta ekspresá den investigashonnan kaminda ku nan ta wak sentimentonan di nos komunidat. Nos tin ku keda enfoká riba e hende. Nos a bai resientemente un un bo bisa un foro tambe riba e parti di por ehèmpel San Nicolas, kiko nos ta pensa di esaki i den tur e diskushon aki loke no a sali sufisientemente fuerte padilanti i awe no ful tampoko ainda ta e parti di impakto riba nos hendenan, kiko ta loke nos hendenan realmente kier. Anto esei ta loke nos ta bay wak seis di december proximo a base di tur e programanan y nos ta kere cu Partido Mas sigur tin diferente puntonan fuerte padilanti cu nos ta bay trece padilanti y nos ta kere tambe cu despues di e fecha aki cu ora nos ta bay pa un eleccion di Parlamento di Aruba. Hopi bia nos ta papia di kico bo ke bay haci goberna pero goberna ta bin despues cu pueblo vota dus ta den bo man con bo ta bay vota pa ken ta bin den Staten den Parlamento representa bo anto djey Lo sali un gobierno. Sigur pa Partido Mas di parti nos di Telaruba como tambe team completo nos ke desea Partido Mas tur clase exito pa e siguiente tres simana. Ultimo parti di campaña segun aña electoral cu a bin di repente riba nos pero toch e ultimo tres simanan sigur pa sigui trece contenido di dilanti pa e comunidad di Aruba esnan cu tin cu vota dia seis di december. Si, di parti di Mas en todo caso bo por spera cu e accionnan cu ta worde poni den nos programa Ta basá riba loke realmente Aruba mester y tambe basá riba experiencia den gobernacion y den parlamento cu loke nos ta wak cu ta factibel pa pais Aruba. Sigur masha danki. Danki no, danki na bo. Masha danki, sigur esaki tabata lider di partido mas, señora Marisol Tromp, cu den e caso aki tambe trece su punto di bista pa loke ta trata e debate Decision binti 24. Hunto cu mi den e momentonan aki mi tin lider di partido Red Democratico, señor Ricardo Croes. Señor Cruz feliz anochi. Un punto fuerte cu a bin dilanti di parti bo persona sigur ta e area tambe caminda cu ta papia di e parti di cannabis. E explicacion pa esaki pa ke pueblo di Aruba tambe. Mi no a scucha ultimo pida di bo. E cannabis ta sigur un dje partinan importante cu señor Cruz a trece dilanti awe durante dje debate. Bon, loke mi a haci awe durante e debate tabata purba cu e pueblo realisa cu Partido Red Democratico a wordo gaña. No solamente Partido Red Democratico sino full pueblo a wordo gaña for di 2017 caba cu legalisacion di cannabis entre otro pa e partidonan di coalicion mep y por e tempo eynan. Bo tin 11 parlamentario cu ta forma gobierno, nos tabata 12. Ke men di sin mi bo por a cumpli cu e acuerdo di gobernacion. Ora na 2021 bo ta bolbe core un campaña pero achteraf bo ta bisa cu banconan a bisa cu bo no por legalisa. Pero bo a kore un kampaña tòg kuné na 2021 despues ku banko a hasi deklarashon ki na bo persona. Bo no a bin bisa e pueblo nada di esei, bo a kore kampaña huntu ku Raiz. I awor ki nos ta den debate pa elekshon 2024 i nèt nèt nada a sosodé den e shete añanan ei ku e partidonan aki a primintí legalisashon. Señora Maduro a bin parlamento presentá Legalisashon di cannabis medicinal pa economia, casi 500 miyon. No ta un chance cos ta. Aruba no ta e prome ni unico pais cu ta pensa den legalisashon pa economia. Manera mi a bisa den e debate ta mitad mundo a legalisa caba, pero ta aki na Aruba so banconan tin e power pa dicidi cu nos no por legalisa. Anto señor Rafini ta duna como motibo cu si cu leynan di Di banconan intermediario pa cu evita e labamento di placa, terorismo, narcotrafico. Señores, wak. Na Colombia mes, cu ta un pais cu ta conoci pa narcotrafico, legalisacion a tuma lugar y tur placa ta bay banco. Bo ta bin bisa mi cu na Hulanda for di decada 70 tin coffee shops, y manera mi a menciona, na 2010 ta minister di Finanzas ta manda bisa Tweede Kamer, ku bankonan mester bin ku un zakelijke rekening pa e doñonan di coffee shops. I e aña aki Gerechtshof di Arnhem-Leeuwarden a tuma e desishon 26 di mart ku niun banko por nenga un hende ku tin un coffee shop pa bende cannabis òf pa dun'el un kuenta di banko. Anto bo ta bin splika mi Ku aki na Aruba nos no por? Esaki no ta bèrdat no. Esaki ta kompletamente ekiboká i manera mi a bisa, vota pa Partido Red Demokratiko pa nos mustra e pueblo aki kon nos si ta goberná e pais aki, kon nos si ta legalisá i kon nos si ta krea un di dos pilar ekonómiko den e pais aki. Mensahe di konklushon pa esnan ku ta vota dia seis. Bo voto ta un arma poderoso. Us'é bon, us'é sabí, us'é konsiente. Vota Partido Red Democratico 6 di december venidero. Masha danki señor Cruz. Sigur tur clase exito den e campaña electoral cu ta sigui na caminda awor aki te dia 6 di december. Caminda nos tur ta bay urna electoral y asina tambe deposita nos voto pa e politico Cu a trece e plan concreto cu bo persona ta mirando n'e ocasion aki? Sigur hunto cu mi, mi tin lider di partido LPR, señor Ryson Santos do Nascimento. Señor do Nascimento, sigur bo prome debate como lider di un partido. Kico e debate aki ta hiba na dje pa yuda e partido LPR mes n'e ocasion aki? Bo sa, e ta duna un plataforma pa nos trece un otro pensamento y bo ta wak atrobe. Hopi partido ta papia di planesnan, pero nan no ta papia di e fundeshi di e kas. Si nos wak e problemanan grandi di nos pais, dos kos ku ta resaltá ta e mal maneho finansiero ku nos tabata tin desde diesnuebe ochenta i seis. Awor bo ta kuminsá wak otro partidonan kuminsá pick up e realisashon aki. Otro kos ta e manera kon nos mester kombatí korupshon. E no por ta un pensamentu. Ami ta íntegro òf nos mester skohe hendenan íntegro pasobra e ora? No. Anos ta pekador. Esei ta e punto di salida. Anto ora ku bo tin e pensamentu ei, e ora bo ta bai kambia e strukturanan, e prosesonan, e poder di e minister, bo ta bai perkurá pa tin mas kontrol, pa asina bo evitá ku e baka ta hoga. Ora ku bo Ministerio Públiko ta kai aden, ya e maldat ta tuma lugá kaba. Nos mester evitá esei. Bo naturalmente bo mester tin tambe hustisia mester hasi su trabou i mester tin kastigunan mas pisá, pero nos mester perkurá ku e partinan struktural ta wòrdu atendí. Si nos hasi esei, nos tin un mihó pais. Pa konkluí, señor Santos, sigur riba medionan sosial nos ta sigui esaki tambe. Hopi bes nan ta menshoná kiko kiko señor Don Nascimento lo bisa e komunidat di Aruba ku ta bisa ku partido LPR ta huntu ku partido mep djawo kaba. Bo sa, ami ta splika lokual ta pasando. Por ehèmpel, bo tin un bloke ku a baha baha Minister Endy. Nan a baha Minister Endy ku ayudo di Benny. Esei ta e realidat. Ke men Benny nan a hals'é komo si fuera e ta e gran defensor di integridat, komo si fuera e ta e gran kombatiente kontra korupshon. Mi ke men bon por ta serio komo partido, kual tur e partidonan ei nan a traha hunto, anto era ami no ta partisipá di e politika ei. Esei ta mi kontesta na tur hende. Mep tambe tin investigashonnan penal, pero a tuma otro postura. E postura ta, esun ku ta hasi malu mester sinta riba su blat. Esei ta un posishon ku bo por tin futuro kuné, pero e e postura di bai forma un bloke, anto buska bo mesun interes polítiko, esei no tin futuro kuné. Seis di desèmber próksimo e mensahe pa e komunidat di Aruba ku ta na e momento aki ta bai urna elektoral. Wak. Na e pais aki nos mester di cambionan profundo. Esei ta rekeri un reforma, reforma den manera di pensa, reforma den manera di traha. P'esei, si bo kier cambionan aki cu ta bay percura pa un miho un miho pais, e ora vota Lucha pa Reforma dia seis di december. Sigur masha danki señor Ryson Santos do Nascimento pa awe ta hunto cu nos tambe den e debate Decision binti binticuatro. Siguientemente hunto cu mi mi ta bay tin lider di partido HTC cual ta señor Gilbert Webb cu tambe a participa awe nochi. Sigur esaki no ta su prome debate cu e ta participa, tres aña y mei pasa Señor Webb tambe a forma parti dje debate, formando parti hunto cu e partido HTC cu ta e partido cu ta lider di dje. Feliz anochi señor Webb. Conta nos di bo mesun experiencia tres aña y mei pasa e debate di KVK y un bes mas awe participa na esaki. Kico ta locual bo mesun persona ta hiba cune y como tambe p'e partido mes kico esaki ta representa? Si, esaki ta tremendo, locual cu nos a experiencia ta na unda cu e por ta informativo pa e pueblo di Aruba, esaki ta locual cu nos a mira esaki como algo positivo pa e pueblo di Aruba por vota consciente y tambe percura cu no solamente ta mira di locual ta e promesanan cu locual e partidonan ta ta bin kuné, pero tambe ariba lokual manera HTC a bin ta hasi, a hasi e pregunta na e prome minister, eigenlijk kier a hasi e pregunta na tres diferente persona i kere mi lo e no ta nada fácil pregunta pa nan pasobra e preguntanan aki ta konkretamente riba lokual ku ta pasando aktualmente ku ta hopi preokupante manera unda nan ta ser teishi di lokual e mas di shen shen mil yarda ku a bai mi kier sa si esaki ta El a drenta den kar di gobierno si of no. Bo tin tambe e practicamente Celimar tambe cu lo tin cu bay paga 400.000 florin. Pa luna si acaso cu e minister aki acepta pa por bay laga e perso dus e compania aki firma e contract cu tur eseynan. Dus e ta hopi preocupante bo tin tambe Marisol na unda cu mi kier haci pregunta pa tocante di espirito pasobra el a haña e oportunidad pero den parlamento cu ta e organo mas halto Kiko bo a hasi pa perkurá pa kore ku e supuestamente spiritu? Ke men, i ya, e parti na unda e presupuesto mi no a haña e kontesta na e prome minister, esei tabata algu hopi importante pasobra e ta un responsabilidat sumamente importante ku ora bo ta tuma un ròl asina pa goberná un pais bo mester por ta serio tambe den bo parti finansiero. E mensahe ku boso a trese awe dilanti ta e mensahe ku bo ta deseá pa e pueblo, esnan ku bo ta deseá pa vota pa bo partido a skucha? Sí. Hopi persona a ricibi e mensahe, e mensahe positivo cu locual nos nos deseo ta p'e hende chikito progresa, esaki ta tuma stapnan y curashi y tambe para den Parlamento pa percura cu e pueblo di Aruba su voz ta wordo scucha den Parlamento y p'esey nos ta recomenda pa cada persona dia seis di december ban hunto haci e diferencia vota consciente y nos ta bay haci e cambio hunto cu bo pasobra esaki ta tuma curashi hende cu lo para pa bo den Parlamento y percura pa Puntra, dus hasi e preguntanan konkreto ku na final ta na bo bienestar komo pueblo di Aruba. Sigur señor Webb tur klase di éksito pa Hopi danki. elekshon aki seis di desèmber Danki. próksimo. Sigur nos lo sigui mira riba retnan sosial i Korekto. komo tambe kon e kampaña ta Sí, bayendo e pa lucha ta sigui Masha te na danki final. señor Well, thank you. sigur señor Webb huntu ku nos señor Gilbert Webb lider di partido HTC ku awe nochi tabata parti di e debate Decision binti binti kuatro hunto cu mi mi tin lider di partido mep señora Evelyn Wever Croes cu sigur durante di e prome tanda tabata un di nan cu a haya mas hopi pregunta cual ta dirigi na su persona. Feliz anochi señora Wever Croes con ta sinti cu e debate mes a bay awe? Wel un bonochi na bo y na tur radio oyentenan. Mi ta kere cu tabata un bon debate. Mi a bisa esey na final tambe. Nos kada un a haya oportunidat di trese nos vishon, nos planesnan, nos deseonan padilanti. Hopi di nan ta similar si, no? Si bo wak bon, esei ta bon, pasobra e ta wòrdu kargá e ora, e tin un breed draagvlak i mi ta mi ta di opinion ku si si bo kier goberná e pais ki manera ami kier sigui goberná e pais, bo tin ku skucha di tur hende. Pues awe ta ta hopi, hopi informativo pa mi tambe i komprondé e posishonnan mas mihó di kada un partido. Tin bon ideanan ku ta importante pa ehekutá i bunita pa mira ku mas partido ta karga e mesun idea. Ke men, talves nan no ta tur ta logra drenta parlamento, pero e idea ta wòrdu kargá i e lo wòrdu ehekutá. Esei ta bunita. Sigur durante e añanan kaminda ku Aruba tin status aparte, nunka no a wak un gobernashon sigui despues di e segundo bes. Ta mira un oportunidat den e okashon aki ku Aruba por mira un gabinete Wever-Croes tres? Apesar ku tur lokual historia ta bisa nos kaba? Wèl, bèrdat, manera bo ta bisa e ta e ta históriko. Nos despues di salsa parti ta máksimo dos biaha un gobièrnu a sinta i kinan nos ta bolbe pidi pueblo pa nos tuma un paso históriko i permití nos kaba ku e trabou. Bèrdat ta tambe ku Eigenlijk e pandemia a kita hopi aña ku bo por a ehekutá bo planesnan. Bo no por erase, el a pasa, pero el a stroba si den ehekushon di hopi planes. Nos mester a ègt kumsa bèk from scratch despues di e pandemia. I pues p'esei e petishon pa permití nos finalisá e trabou. I mi sa ku ta históriko, pero enkuestanan ta mustra awor ku nan ku Partido Movimento Elektoral di Pueblo lo ta e partido mas grandi un biaha mas den e siguiente elekshon. I esei nos ta hopi hopi kontento, orguyoso i apresiativo p'e sosten. I nos ta spera e ora ku pueblo duna un mandato kla kiko ta loke pueblo kier, un koalishon òf no, i si ta un koalishon, kua koalishon. So esei ta importante. Ta sinti ku e detenshon òf e investigashon kontra eks minister Glenbert Croes por hasi un diferensia den e elekshon aki pa mep? Ah, definitivamente. Esei ta un sla duro pa nos tur, tantu na nivel personal komo na nivel di partido komo na nivel di gobièrnu. Algo asina ta ta afecta nos hopi, nos cada un. E den e caso aki nan mi a bisa si ke forma con Glenbert Croes mes a atende ke asunto a hacié tog a mustra su grandesa, a mustra e manera ke el a bisa nos e ta convenci di su inocencia, loke ke kier ta espacio pa defende su mes, e no kier niun mancha ni riba partido ni riba gobierno. mientras que ta defendiendo su mes y el a entrega su retiro inmediatamente como minister, el a entrega su retiro como miembro di partido, e no a participa na siguiente eleccion, siendo que esey lo tabata por legalmente, no? Tin otro parlamentario of minister sospechoso, manera den e caso di Benny Sievinger den pasado, el a subi lista, bo por hacié teoreticamente, pero no sin reglanan interno basta severo y e bo ta weita cu. Ya, el a mustra su grandesa, no? Dus, pero e ta algo dal nos duro, definitivamente dal nos duro. No ta un cos cu bo ke lanta mainta haya bo den dje, sigur no asina cerca dilanti porta di eleccion. Pero ami ta kere, y esey ta loke nos hendenan ta aprecia den nos, no ta kico ta pasa so ta conta, sino con bo ta reacciona. Den nos caso, nos no ta sconde corupcion bou tapijt. Nos ta investiga, nos ta atende y e tin consecuencia. Anto esey ta locual ta e aprecio cu nos ta sinti den comunidad toch y nos ta duna Glenbert su espacio pa e defende su mes y manera nos a bisa ora e keda cla cu esey cu brasa habri nos ta spera e bek. Como lider di partido mep, e ocasion aki pa e comunidad di Aruba sigur seis di december deposita nan voto. Wel, mi kier a gradici na prome lugar tur hende pa e sosten, pa e bon e mensahenan, e oracionnan, e consehonan cu nos a haya awe durante di e debate, tanto mi colega Xiomara como ami. Mi ta kere Xiomara a haci un tremendo papel tambe representando Partido Movimento Electoral di Pueblo y cu esaki nos ta spera cu nos a haci boso aun un poco mas orguyoso di nos y cu nos por conta cu e sosten. Awe nos a scucha varios, manera mi bisa, plan, vision, ideanan hopi similar. Pero importante ta ken por ehekutá nan. Ken abo ta konfia na timon di bo pais? Ken abo lo konfia guiando e pais aki ora ku e pais aki mester pasa den retonan atrobe? Pasobra retonan lo bin, pero ken abo ta konfia pa guia e pais? I den tur humildat mi ta di opinion ku nos a hasi un hopi bon trabou durante bon tempu, hopi bon trabou durante mal tempu i nos ta kla i kapasitá pa sigui ku e kompromiso pa sigui guia e gobièrnu, sigui guia e pais den integridat, den stabilidat pa tur hende ku ta biba akinan, sea ku bo a nase akinan òf no, adultonan, muchanan, hóbennan, adultonan mayor, nos maskotanan, nos flora i nos fauna, pa nos guia pais kinanan sigui gui'é den kaminda di stabilidat ku ta trese prosperidat i ku ta garantisá bo felisidat. Masha danki. Sigur masha danki. Felis anochi tambe i tur klase éksito pa e kampaña ku ta sigui den e siguiente tres semana i elekshon tambe dia seis. Masha masha danki. Masha danki i asina tambe televidente nos ta yegando na konklushon di loke ta trata e transmishon awe ku nos a inisiá desde shete ora di anochi pa loke ta trata e debate desishon binti 24 sigur konhuntamente ku Kamara di Komersio nos tabata huntu ku Universidat di Aruba Setar NV como tambe e Telaruba. Mas cu claro nos kier a gradici e board membersnan, e team completo di KVK, e team completo di Telaruba, Setar como tambe tur esnan di Universidad di Aruba, tur esnan cu tambe a laga nos haci un entrevista cu nan persona pa nan duna un opinion y ser pasa awe riba canal nacional pa asina tur hende por sa locual e comunidad di Aruba ta pensa. Di parti nos di Telaruba masha danki p'e sintonia. Keda den sintonia di Telaruba p'e mihor programacion. Mañan Telenoticia. Sigur lo ta bay tin hopi mas informacion tambe pa cual ta trata e personahenan cu a representa e partido politico den e segunda tanda. Tues sintonisa Telenoticia mañan anochi pa ocho or. Di nos parti ami ta Andrew Vrolijk. Pasa un feliz anochi te na un otro ocasion.